Taraflava o David Tua le nei, o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa, tasi lima i watolu a mō. Samoa i amanuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Malosi o te alofa lava i a te oe. O le i o lo papaia, ma lo olo, ma lo whaola. O lo utua, o lo papa o te whaatua i a te ia. O lo taritā, ma le nifo o lo tanga, o lo olo, ma walunga. Mua mea umar nei Taeao, o na mātua whape atu lo mātua tua ia vi ia lava oe le nei Taeao sing-singi. Ua mātua muri mawina, ua tele lo walofa, mātua sapi au whaamurianga le nei Taeao fau. Oi ea mātua te maua i le ola ua na o lava. Ua mātua le whale ai ma le loto Fiafia i o lo toa, mātua pese o vi inga lo mātua tua langa ina lo manu malo. La nei Taeao o mātua wifo i o luma mātua whape atu e pa ia lava oe le atua ma Malu. Oe o le atua ma mana, siri ese ma le matau tia e le ai lava, ma se tusa ma oe. E fo ia te oe o mea umana e whaia. Pule au oe mea umalava. Oe o le a lefa ma le o meka o le amatanga ma ngata anga o le mbua ma le mbuli. O le atua lava oe o atua e soifua ma le vavau e o le whaavavau.
O le tua malia I mana o I mene lei umalava. E le li liu e tu mau lo walofa ma lo wha maoni ma lo wanga le lei. E o ngata anga o mea umalava. O le tua lava oela e le vi ingon ma malo le tua o e pulipulu le matang o fie. Ta maa whafte tere lava. Lau mea lofa lo la fau o mātu maua nei Taeao. Whafte lo walofa o le fau o tuta madu. Whainga malo longa sa tō whawhaiu tangata o e whapopol nia sa fau. I lo lato se fua mo le mātu ne yola o mātu o liele ni yaso o fua. Lua se fulu ma le lua ia yaso se tema. I o le mātu o launga o le lua fe lua se fulu ma le lima. Se alofa lava I nā tele. O le walofa lo mātu o tua. Whasa fua mo le atu mo le mātu ne yola. Mātou malangora ne yaso fau lo mātu o tua. Ua mātu tu inati o ao wha mone se e tau tai mai. E le launga o whai nei. Awari tia whaiva, ngai mara tunu le amatangara nei vai aso o mātou iai, ma le wha moe moe, ia na mau se lātou mālo longa le leile whai ungara na vai aso o tuana iatu. Mātou talo mo lātunu pele I Samoa, wha moria I te tai o le tunu, le whionga I le malo le malo manan masiofo, le whionga le di palmia, ia ma le whainga malo o tula mai, ia wha pena te tai umo le atunu o lo mātu o tuana I o mātu tangata, na ia mātu ainga ia le manuia o oelo mātu tama. Whapena fo ia lala man pāpa awai. Na ia mātu tangata Samoa I so se tafora nei kia lope. Ia mātu talo fo I whamnia le nea tunu New Zealand. O lo mātu nofo mama wai. Ia whapena tunu umale nei la langi. Mātu maratua I lātou fia aima fia feinu. So se vāngora nei kia lope. Le aise mea e mativai le whātua I ante oelo mātu. Tua le mātu te talo. Ia te pae o lātou mata ma lātou I loa o loo soi fua oio le tua. E te alofa mfua I mai o mea oma tusa o le mātou manao. Mātou te talo o fuai. Wa inu ma mea ai o loo manao mia mo I lātou. I loo lava alofa lo mātou te mā. Ia, le tu malu muli panga ma le tāpo inga na ia mātou mātua tu asensina. Le tu nuu I malu ma o te malaora ne yaso. E mana tua pēi lātou le mātou te talo yaso oma. Te tolu aina la tau le mawhana o lo wala ne yaso. Te tolu aina ai I la tau ma ia whaafoisia pera la tau se fua laule le tino siri lava I le anganga. O me umala whana mātou whaia le nea sa whaua e mai. Mātou whaia lava ina I fo iatu le vi inga I ante. Oe, ta mā, whaa manuia mai. E le tau tua rede Samoa ne yaso. Toa ua mātou ole mātou wala au I ne mea malawai ala swafa manu malo Yesu ke riso. Lo mātou ri mora mātou wha aula. Amen.
tama alofa au maile manuia ole being ole tua langina alofa pesel o tatbo de kadesia fa abrotonga Yesu i Samoa mai fangatongo America Samoa tua mo re Samoa for lima eva todo amo tatodo le tu lai ono. In this update, Australia, Canada and the UK are the latest to formally recognise a Palestinian state. British Prime Minister Keir Starmer says it keeps alive the possibility of peace and insists the UK will keep fighting to bring home Israeli hostages. But Israel's foreign ministry says recognition is nothing but a reward for jihadist Hamas. Severe weather's easing in most parts of the country. Wellington Lines crews worked into the night to restore a major power outage affecting Johnsonville and surrounding suburbs. Met Service meteorologist John Law says conditions have improved in Wellington and Wairarapa. However, orange rain warnings remain in effect for Mount Taranaki, the Tararua Range, the Richmond and Bryant Ranges and the Rye Valley. Good news is we've seen those winds easing off through Canterbury, but I think we are still looking at some wet and windy weather. The announcement of the new Reserve Bank governor is imminent. A decision's already been made on who will lead the central bank after the new OCR review on October 8. Several candidates have put their name forward, including interim governor Christian Hawkesby. Donald Trump and JD Vance are set to address a memorial service for conservative activist Charlie Kirk. More than 100,000 people are expected to turn out for the service at State Farm Stadium in Glendale, Arizona. Astronomers will be hoping for clear skies this morning for the partial solar eclipse. The sun will appear as a crescent when it rises about 7 a.m, with the moon slowly moving across the sun and blocking more of its light over the next hour. We're among just a few countries, including a few Pacific nations, that'll be able to see it. Astronomer Ian Griffin says special eclipse viewing glasses are needed. He says it can be dangerous to look at and you shouldn't use a telescope or camera unless you know what you're doing. That's news. In sport, Liam Lawson has claimed a career-best Formula One result with fifth at the Azerbaijan Grand Prix. The pace disadvantage of Lawson's Racing Bulls car told after starting third on the grid. Red Bull's Max Verstappen won, Mercedes' George Russell was second, and Williams' Carlos Sainz third. The result sees Lawson bank 10 further points in the Drivers' Championship and move from 15th to 13th. New Zealand have won the first netball test 77-51 against South Africa in Auckland. And Penrith's NRL ambition to win 5 consecutive premierships remains alive. They've beaten Canterbury 46-26 to set up a semi-final with host Brisbane on Sunday. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe ilangungana fitu aso le vai aso. Momon fa talo fam fa felo ai fa tu limo le tele man fa lo sa mola tinu pel hel pa ia mal malo lo fa fo anga nei Taeao fo malo la bal sui fo man wia malo fo le tinu fo lau ta tu par patia le anga le lei o ta ta sili le langi o boli malo tu sui fo man ma tu malosi e o ta ro sit fa manunga le mala nei fo Taeao fo e le ta tunga sa awri tieme o malaba e le fa unga na pa yaso ua tu na yatu ta ro fa tai le tu le o ta tu amatari le so fo mala tanga ni pa yaso o ta tu yai alofa le tua tau te mai tāra whalau ngara nei fo yaso ia matatu whalau le lalo na alofa o tātu ia nei fo yaso ngā fua wa lua se fulu mana doi e yaso se tembo ni tāra whalau ngā o le lua awhea lua se fulu mana lima usi maila pa whaunga le porakala me maro le Taeao Radio Samoa for lima eva toru amo na whionga ngana mana tāsha ba e lua so mai insini o tātu Facebook mara YouTube o Radio Samoa se roa tasi pātia mara whionga pe Taeao chelo le sio mato ona nei te vai meni tautu aina ai se mai le tula iwa i le Taeao nei maro se fumria mana nei Taeao Lange mama lau susunga la o savai fafta ya langa leo le tua ya wa le fo ile ya fo Samoa le tino pele malo le soi fo manuia alo manuia mele weekend manuia fafta ile lo fo le tua tal tun sa fa pena fo ile weekend lau sunga la o pisi ala weekend amanga ya pisi au nga ma pisi le le mo jare tula ono le tino ila mai mo mala fa fo ma le Taeao o le tau o le aso
Lui tau mō le aso. Whaaolatanga e a mata mai lou a inga. Salvation begins at home. Luka i lona mata upu e valu, a o lona foi upu e tolu se fulu maleiva. I nā fo ia tuia oe i lou a inga. Ma ia whaamatala atu i ai mea te tele. Ua whaia e lea tua i a te oe. O na alu ai lea o ia, ua tā lai le a ai uma. I mea te tele na whaia e Yesu i a te ia. Whaaolatanga e a mata mai lou a inga. Salvation begins at home. O le tangata ua fia tausanga. O uru tino ina e te moni. Ua le ofu, e nofo i le mea i ai tuunga mau, e fōlinga mai, pe a i le ono afe, a nganga le anga o i totonu o si nei tama. Na whaaola ina e Yesu, ma tutuli ese te moni, whai mai le tala luka, ua nofo i lalo o vae o Yesu, ua la ei mama, ua ofu, ua poto mata mai, i afionga le atua, ina ua whaalongolongo, i upu a Yesu. Peitai, ua fia muli muli le tangata le nei, i a Yesu. Ua fia avea o ia, maso o Yesu. Ua fia alu e tālai, mea le lei ua whaia e le atua, i lona o langa. Ai whai mai le tari e Yesu, le ai. Toe fo ia oe i lou a inga. Ma whaamatala i lou a inga. Mea te tele ua whaia e le atua, i lou o langa. A uma lou a inga. Whaasolo ane i lou nuu. A uma lou nuu. Whaasolo ane i lou atu nuu. Samoa e. Ua tele a inga ma lepe i nei aso. Ua tele a inga ua le toe whetau tala ai, le tua ngane ma le tua whawhine. Toa tele a inga ua o i le whaamasinonga, e maua mai ai, le file mu ma le whealo whani. Toa tele fo i a inga, ua ola whe vai ai, ua ola whe fuli tua ai, ma le ola taui masui. O le fina ngalo Yesu, o lana whaaola tanga, ia a mata mai to tonu o lou a inga. A le lei a inga Samoa, ua manuia le whainga malo. A le lei a inga Samoa, ua manuia le ekalesia. A le lei a inga Samoa, ua manuia nuu ma afio anga. Whai mai Yesu, foi i lou a inga. Whaamatala, mea te tele ua whaia e lea tua i a te oe. Samoa e, se toi sila i nei o tātou a inga. A mata mai to tonu o tātou a inga. Whaisau mea le lei mō lou a inga. Whaisau mea le lei mō lau whanau. Whaisau mea le lei. E tuu ai lou a inga. I le fatu o lea tua. Pe a wha nofo Yesu i to tonu o lou a inga. Whai mai le pese a tamaiti. A iai Yesu i le a inga. Ose a inga fiafia. Samoa e. A manuia o tātou a inga. Ua manuia le malo. Ua manuia le ekalesia. Ua manuia le si o manga. Tātou tatalo. Le atua mamanai. A o mai ia i mātou. Ia a mata i tonu o mātou a inga. Mea le lei mātou te whaatino ina. Anga le lei mai le nei aso ia mātou fe au mga luenga e tonu ma le lei ai mea umma.
Lou lava suafa i Iesu lo mātou ali I ma le whaaola. Ua mātou tatalo atua I nei. Amene. Figa mo se
Loa lofa matautia amazing love. You know what's a full of maleono le watia anele tulaiono to tomo re Samoa's filima hiba tolu amo. Na minute yana fanga solo pono tara musika o Taeao Fiafia o fa maro si au fo le tino ele ala usu tu manga ngara matanga ole ne fo ba yaso wata to yai to kwata fitu ile Taeao nei fa avano mai so taimi mo de tara boklabe reto o ola tato malu Taeao fa ngana na matanga ne fa so ta to yai. Today in history tara ba vai parmena tupula so los full September tele to sang ba ale China fitu ile Taeao nei ba wa fa po telefon ngal po jania pa tar fitu boklabe amatai ele tato Taeao. O mua, tato li pote mai lunga wala. Hatalo fai tatou avta vale nei taimi o le Taeao. Malo lava le fa malo lo silunga tatou awala. Mai tau atu ia o lea lava foi o lo o file mu mai le tatou awala. Ele ai se fa lave lave tau ta vale. Ele ai foi se vaenga e ono fa apole nai tatou. Po o se poloka ele nei foi taimi ia avta vale tau tua na lava foi o le fatua amata le tatou Taeao. Ia saunga le mu ma ia tau sisia uma vaenga. Ia e te ono saunga le mu ai lunga o ala te tele. O le tatou li poti mua lale na mo lunga la tele mani e tele nei Taeao avta vale. Se fulu fitu minute ua te aile tulai ono. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Mai ngā mata talo tawara nei fo I Taeao fo mana matanga rawe aso wa tātou iai. Tama ki makaura wa o kilani no whanga whasalonga Radio Samoa for limora il Malu lure nei vanga o le Taeao. Winga wha mawino tau le so le whasora na awa o le tau. Wa utimu nisho vanga o kilani whasora fo na langi le lei. Initial taimi ele taimi maro sila tijel savini mai ma tu sa e se fu marvano mo no maro e fa mo mo au kilani ole nei fo ia so fu o tato ia is fu tolu lona ma wala lo Taeao pe au lia wala fa so na awa pa utimu ele telo vaenga au kilani tu sa lele maro e nei ma Taeao fu valu lona ma lunga vaenga on tuatu la so lulu wala fa so na awa fo pa utimu telo vaenga au kilani fa so na awa pa utimu la so tofi. Pena polas for Raile, ola te babayatu las to na imala sala langi leil tau. Ya ole tu langarana yai ile babayatu ne bayaso ole wa por ngamai ola tau filolo malu lu was full varu neis full varu Taeao full wi bala so lu oka. Kwa manga ye foi. Ina fa solo to for fa ma wa lu full ola sa ya baka ko dien na o fa ma mongo manala mai tau tu mai le nei foi Taeao fo. Tulanga masani a whanga solo phone programe maru le Taeao le Samoa ala foi fontara ba al tulanga ile tau jolo si vai ngori sila fa pena po tau Samoa ya mani sa vai nga ole kilopes por mara iba o te ane le tulai ono RSA pesmasenga su I faith lo yo le Taeao tara ina fa fianga le Samoa le foi Taeao fo atu no ga juta manga le ngori Taeao fa mo bona mo se maru longa le nei ele fa ngora vai aso ya le wa ko back to reality foi kako o ia fai ba on en here so for pesele boy. Whaapofonga Samoa o a o imoa o le toa ua lepa e ua o tia I sema o sia umea ula a ufa amo imoi e to fatu I toni e ole a o oe tofa oe la dia ole ama vai le tatua zoe lili ulo ma pau pau sa ili se tasi e taua la pau ole a se ulo uba ai anga ile au. Ainga ile tai male uru moenga e malingi loi mata e tangi olo uanganga ile tu malo ame ile
le palapala Maamanga lo ita O se tangata ileanga Oe topa Oe la utia Ole ama vai Leta ua So elili ulo ma pau pau Sa ili se tasi e tau wana pau Ole a se uro ua ai anga ile au Se ainga a ole nei wa ese sole na ia fainga le pinga nga lo ole atu ele o se topinga se me ala va fainga ta ole fainga va e moe le poronga ole loto ala ile tinga Io o ile vare a pulo le sua vai vai so vai va ai ale ai e uala ula ole mativa Mana tua ina sepaato anono Na o alua e tarusu e oni pa imani popo E tau mawhaia o se suavai E talo ai o lo umusu i lau tamapuna ne ifia ai Se me alava a fainga ta ole fainga E poi le polonga ole loto ala ile tinga E o ile vave a pulo ule sua vai fai so fai va ai ale ai E uala ula ole mativa Hey ho Losu fala ho tele tu lai Ma lo si fola tino fa fa tele la mai pa ngal tana ba kala mai ya do tana fa sit 5 ma fe lo le nei tai on phone lo fa mala ngal le tana ma tai lu on Facebook ma YouTube ad Radio Samoa mo tu lo pepa good morning ma lo si fo maria mi we fa mosa ma lo si fo pa li singa limbs le pa li ma lo si fo maria le nei tai ao ale ki kurene uso ka rene la fa tu nei tai ao ma li fa ba nei so fa tel fa tana fo ma nei tai ao Joyce Sue ma lo si fo fa tai nei tai ao Ferretti a bei fa tili alo fa tai nei pa ga ia fa fo mai o Melbourne Australia Christina Tarvasa alo la si fo maria e se ko ar po so ne ya sa pe fa ki era fa o Melbourne Christina o na ma to telo tan pa nga fa fele mai fa fo wina tan yelu vai tino papa good morning ma lo fa tai ma ya ba Simone Talia ma lo si fo maria ele nei fo itai fo talo le tau ngal mal banalen ave nei tai wa fa fo mela tino
o le titilo tuai le o sero le ia le tau le telo vaenga o tātou iau kirani. O te loa le vaenga foi nao le telo vaenga o New Zealand foi. Whamanatu mo le tino le matanga le vas. Ia, o le tūlanga le nao lo o iei tawai o lo tū mau pēr nisi foi o lapta inga mō munga mamafa ma munga malolosi. Mai se lava la i le vaenga i le South Island foi peila o na iei Tararua Range o Tarana ki Maunga, Richmond and Byron Ranges. O nisi nao vaenga o isi o vaenga o le foi o lo tū mau i matangi malolosi o lapta inga la na o matangi i na i le vaenga le na Melbourne Sounds, Wellington e ia whapena foi wairarapa. E ui lava la o la ua toe whafo isia foi le pawa i le tele o nisi o fale Wellington e ona o tūlanga whaale tonu sa iai ana nafi ia o lea e fōlinga mai o le na ua toe whafo isia foi le pawa lo ngā lue pēr foi i lātou o i lātou e ngā lue le tise ina ia whafo isia le pawa i mauta malawa malawa whapena foi Canterbury sa iai foi tūlanga lea sa iai le lanu mumu la lātou foi lapta inga ana nafi pita iane la o la foi una tūla i mai foi le tūlanga le lei ana nafi ai o loo whaatu mawina pēr ia nisi lava o lapta inga nei ia mō nisi o vaenga uma o New Zealand nei o le tau foi leo le whaima longo puili le tunu ina vaenga ia langa le ele o longa ana matua i ato to mali tau even though le tatu ia i le spring season ia ai matawina la peila o le aso le mana tua po le aso le vai aso le sole ke fa ko le melo suru suru male la and neka minute ia Allah se sa sa vidi mar kimwa ia I mean winga fa le tonu na tau lo fenga i mata tau ia le leile watu pe mor sil fia la tonu ia tulango ia le ngatel tele vai ngon motu saute ia a fia foi manisho tatou ia kilani wala ke vai a taimi foi fa impa utim ia ia mo tatou nei ia kilani a mesol nei vai aso ele tala yo le taule na fa la nei le te o le ono ba ba atu ka ma wasinga langi le lei o la so ko nga ma nga ia vai fia la ka polo yo le malai ia mala sa ia nge vai aso ia ka kiri lo si o le tawa mai le tu mo tatou le aso ka ko ko dia mar fa tai ia ai fo fanga ma o le malo le o fa lo mai minsta o se fo malo ina Simeon Brown o jelo bainga le lei lango le tele ina so te ia fo mai to si mai ia malato o fenga fa ma ona tulanga fa le tonu o jelo ke le ku pelo wa fa se ngam malo e mo fa le o tele fa mai tonu o ke la ni mani sila mai tawa tu pe mal se lau miliona le tupe lea ua whaamtu mai fo im whaala wiloa mai ele minista o le a whaale lei ai nisio vaenga whaatsau lava lai whaale mai pe amale lua se fulutasi ia local projects o lea ua whaataatia o le a whaaonga ina ia le se lau miliona ta la le pe ilau nisi lava vaenga o mai tau atu i ele taimile nei o le vaenga fo ila lea mo clinical space i tonu o emergency departments o lo mana amia le whaale lei o nisio vaenga o transit lounge o na winga. O le vaenga fo ilele e taunu watu iai ngase i ona mawhailea o ngā sifi aku i leisi potu ai mai se fo i o le pito mo i lato o e mo mia le sosoani whaapito ma le sosoani mo mua o nisi na vaenga o le fo ilai mai tau watu i tonu fo i o vaenga sue po potu sue laboratory refurbishments o lo mana o mia le koe whaale leia o lau o lo whaongaina o mea whainga luenga ese o lo whaongaina o nisi na vaenga o le fo i o le ngata lai le na lo sunga la le foi meta watu o le afia i maka park sa ye tsono o vaenga ye tsono fale mai o le la o le afia uma i le seleni le o famtuina mo vaenga lai lo nge ele o tau fia ai na o se luas futasi fo ila ia fale mai po ni sono fanga le o lo targetinga i le nei fo so te le o le ai a maselanta to nei Maluka o le Maluka Health Park lo ti lo antu a new oncology infusion centers le fa lo tele ina ia vaenga o treatment capacity if been for on fa le atili access to cancer care for the county's Maluka community which le tele le tu langa fo ia pe ona ia o le na ni so swangi fo ia au mai ina ia mauti no tonu e anga i tonu lava i vaenga o lo osilio na tele le mana o mi ai e wa ai ele so swangi au mai pe fies fulu afe ave anga i leisi vaenga e fa le o mana o mi tele ai o le leila le pe afa pe o le o sanga kongu le target ale vaenga
ngai ia ai moni lava la o le la ai le o au mai ala fo le tulanga e pe na sol te so ai nai fo mai ile understaff ia wa kinga ngai fo mai ia ai pe o le wa amata ona fa la wilo ni si vai ngola fa le ia e mana ia fo ia e mana ia pe a fa o popo mangai fo mai Sawa. Ia so o nei vai ngana le ua fa so mai le malo ia mo le na vai nga tupe sala miliona tala ke le nga ku pe ka sia ia le leila ngol tasia le vai ngo au na ngai le ia ko ko nga le mo ta to New Zealand vai so lenta tu nei ngan man na fa lo al tu lang fa le tono to ma ai New Zealand 0.9% ia fa le tono GDP le sa ta no il proclame le foi pa ia so o lo titulo atu te lea se ngalo nga tauna fai le minsta tu pe New Zealand e tu langa le iai fo mai fina ngalo nisi sa minsta tu pe mo fenga malo tu nai o taun fa ma vai ale fo mai fina ngalo station le fo sa minsta tu pe ele taun fa ma vai e taun fai ona tu te il tu langa de tau ona to e ba vai ini awale fa le ati le tama o New Zealand so no le sunga ia Sir Roger Douglas o ia la le o le na te na te langa ile manatu waka nga fa ma vai ia le minista o ia nei Nicholas Willis pe ta ia Ruth Richardson o ia lava foi o sasi fo o minista mtanga rengo tupe sa ia mo o lona ia manatu la le pe na sa no le sunga ile au e ka nga kilo foi le inisi swinga ia manatu a fai wale work lazy plan wa ka nga ia lazy plan wa a fa pe ngila I resign o lona winga o le ato e foi to square one go e fili sa isi minista tupe ia matoi a mata mai fo wa ki len kwai manatua o lenga mai to tonu le coalition male fainga malo male polo misi o le a maku ayati na ina New Zealand isi tulanga le lei peita al taimile nei mai ta wina nisi wa pe ya wa ki le enga ko solo muli ko wa al ki solo muli fo ila le ya a o le fo tulanga ile tulanga a lena ye nei ile tala tupe lava ye ia e faisi pa u tele fo ile kwata lena te atu nei so tulanga umalaya ia e fili po le fa ma vai ia po le sui faise swinga ina ia se swinga le mo New Zealand ato to lo se follow malvalo minuto lo tora talo le tu la fitcho le fa foga le proclame malo le Taeao re samas folima e batolu a mo fa wo tato fa Fiafia le Taeao more town youth and also for good morning yep
Samoa. Taslima ivatolu. Amo. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, wha a pese tino fōa o le potumalo lo, lau aimano fōa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiafiai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, 5 o valu se lau, lua, 5 O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo I ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea I ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane I emisia le tātou polo kalame. Ia fiafi o aso lua ta itasi le itu la e valu I lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai moanga, ma lau whaasaunga Samoa. Patalo whaasaunga ia baseman la whaafong mai o ta funa Amerika Samoa. Alo whaatul nei tae fau malo la walasi fua manuia. Papa Smith, missionary, malo la walasi fua manuia nei Taeao. Sua se mau to'o. Meki, malo si fua la whaafong mai Dunedin. Lene sia, malo la walasi fua manuia. I pa angal tara pokalame whaam whaela whaatasi mai. I le nei vaenga le Taeao. Toi lua se fulu ma le tasi minuta lo tore talo le tu la fitu. Leo te mana batu lo leo tanto malu ta fa de nganga reto leola te pena bale sunga ya pasta la fa de copa te le lope ni simon mawina I ni sio vangan fa langa ina le afi ni sio vangan o Central Auckland pe te lo Epsom pena foi ni market ngaman mana o le tulanga na ai Epsom pe ama le te o le 5 I le vaveao ia ai fa pena fo le new market I le te ai te la vale fitu o le la o moli ai se tasi tosu ono tau sanga le o moli I le fai fo o nei tulanga fa pe nei I le amatainga fo ia po le fau e faile nei afi fa pe nei fa le ngai nei fo la nisi o nai pisinisi ia ma o le la fo o mai tau te le taimile nei o le vaenga fo na fa le ngai na I le vaenga le new markets vaenga fo ina o lava o pepe matulanga fa pe na ia o leisi fo vaenga paule mena fa fetai o la lava fo ina mafai ia ona toi tinei ia fo afi leisi soi fo na ma wai ia wa nei taimi o le vaveao o kai mi o la e moni la fo ia pa uangi o le Taeao fo la sapati moni le o tele nisi nga luenga ia ai fa fetai ona o le tulanga fo le leisi soi fo na ma o le fesili ai se a fo le mafo anga I lona mafau nga ia nga ia fo ia faile nei tulanga o le susunu o nei fale pisingisi fa pe o se tulanga la le o le atato tulmata ia fo ia pe afa pe mai ala wa le la o sauni o le atula I fo I fa msinonga nei va ia so Italia na molia tanto ia never time your local elections filifilingo polenu le ngate au kilania fa pena fo I el tele isi vai nganu sila va tu sa ia bano sa no ai le ben polenu au kilani Wayne Brown ia fa pena fo I estasio tamoe ia fia mo sa bano polenu ai mau kilani Leoni Karen Leoni te lo le sa mo le abano tar bo kalam fo tara Karen Leoni le sta o se tulanga le tele le e mai se la va fo I sonu o vaenga ta itasio ni usila pe ia ni fa alawi lo fa apea o le a fa tala no ina ia na sui tau va o wa le o mai tau atu ia na pau fo ile o le sui ta mai tai o le o tau va nei le palo tele nei ia ile tulanga le o lo ia fo ile sunga ya Wayne Brown po le tulanga le mea mo au kilani ni sila pe amale lata fo le tolu se lau I la tau sa ia ile tu fatsi ile nei fo I fatsinga ma fa fonga I fo ile mamalo I la tau sa ia io la o fo I manatu o ni ala avata anavata ai mai se o tai ala lea ua whaata atitia mo le taimile nei ma nei a whetalitalia inga ia o fesili mai le mamalu o le atunu sa awai ia ma whapena fo ina tali mai lava fo I la ua I tali e te tau lava fo I o na whaafonga I le atunu ai ia tau lava ia
e ngai le vaenga lena wa le tamaita wat o le tele o vaenga fo ia o ata fata atia le tamaita I fo ia lioni o lena fala wilo ona o tu atu la lava no I le sunga fo ia Wayne Brown ia na pau lava le tu fo le na mafuli ela ni tau talanga o le fala wilo ina o vaenga ia matau mafainga o le o mafai na achieve ai pita o lo manga o kanga ia tali fesili mo le si fo pale inga pe a fa pe tu lai mai ia ai tatou tuli mata ia fo ile anga e mana ia telefoi awa o le o ia se sweet over ia ai mai se fo ia le tamaita ia o ia fo ia se tamaita I maoli a o lona ia no ta inga o le kua le makwa inga ngau ia lo na loto o le tu tau le housing ai mai se o rates lava fo il time nei I pa se ia o lo fa nga ina fo ilunga public transport ni sina vaenga o lo tama fai lava fo ia le nei fo ia tamaita ina ia fa pena ona mauti noa o le mafuli ia fo ia la nei fo ita inga pe ava pe la tu lai mai e avea mamea I le mai ai o le fainga palo tau mana fa na tu la tu no ta o telan fai la palo ta fa mole lo te maum salpe mo va so nei va so fo wa mai ale no fai la palota ya fai la palota le ngata por no wa pe na for your members or local boards ya lo fain tu na tu no Fiafia all the time good morning Sinai pubai malu se inuane ai chama ole nu simba makinye samo Fiafia ile teine betua inia o pusa chafai male au angelu ilunga ai popole no nocho ona inana ne ilo chuma ai ali na o chuma simba mai que Samoa yo ayuli mai kama Samoa sawia ole Malu wow la au ilo uanganga si au limalia ifa alele mai ile matang ele anga sunga watu ai mai oleva afi awe se ifa mai sau ayuli mai kasa betua ini mala Petua imanu Sau fungala upele Sau masinai pubai malu Se inuane ai Sama olenu Tasilimo ivo tu amo
Tātou toi asi atu I lunga o le ala tele le nei taimi ave ta vale lo mai tau atu ia e le o tele ni suinga ua iai tātou le taimi le nei se e vanga nā lava fo I le vale takanini anga I mai nei manuero I sasae paule le vaenga lo mai tau atu lunga tātou State Highway 1 faisi pisi le taimi le nei anga I atu fo I anga I atu le taulanga I lunga tātou State Highway 1 Southern Motorway o lo so longa le lei lunga tātou State Highway se fulu maleono na paule vaenga Morningside on State Highway su maleono le olo mai tau atu paule nao si vaenga le nā fo ia ua taulanu mumu mai lunga o tātou whaafanua anga I atu lunga State Highway 1 le anga I atu fo I le tu atu I mātu ia olo so lunga le lei lava tātou taimi le nei nei si wha lava tau ta avale ia tau tu anā tau si sia le saunga le mulunga o le ala tele so e se fulu tolu minute o na tā leo le tu lai fitu Alofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Malo le soifua manuia, le tātou Paul Kalame o le areto le ola, I le ne yaso o te Fiafia I whaafeila I ati oe, I le suafa manu malo tātou ali I whaola o Yesu. O le tusi le amatai o e 25 a le whai upa 04 e whaapea. E whaapei o le tangata foi, wana alu malanga, ua wala au I ana au auna, o na tui natu ai lea e ia o ana mea ia te ilatou. A le upu o le ne yaso e whaapea, tā pena mo le toia fio mai o Yesu. Wailoa e tele tangata na latou valo ia le whaataunuina o le nei folanga lo tātua li I whaola o Yesu. E toia fio mai o ia. O nisi ua latou tā ua soo ia mavalo ia le ia aso e fio mai a Yesu I le lalolangi, I le tala whaasolo pito le lalolangi. O le tele o tangata na tūla I mai. Malato valo ia le aso tonu lava ma le masina ma le tausanga e whaatau nuu ai lea folanga a Yesu. Nisi foi ua lato to e whetu na I aso ua o I le aso nga lato fola e whaatau nuu ai le sau o Yesu. Ai ke ua le tau nuu ia efe mai la ia. Ngā fio mai lava Yesu. Ai ngā fio e lisi pito le langi. Whaata pena ai longa sau mo ilo I le laro langi. Ia o tele tangata e whaia folanga whapena. Olo e folanga lea po le vai aso ele nei. O le aso luas fultolu lona wingo le. Po le aso lea o le aso Taeao. Ia le fo i folanga o tele tangata olo whetufa ia I lunga o le Facebook. Whapea. O le aso lea e a fio mo I mai a Yesu. Ia lea ua kele ngā vevesi a isi tangata ma whesirisiri le tele o tangata. Peita ia ai sa ola vai I tala I le tusia matai o le mta upe luas furu lima e winga I whetalainga Yesu I lona toia fio mai. E le o le whama mafa a Yesu o lo tatu I loa tonu o le aso e a fio mai ai o ia. O lona whama mafa, po lana whama mafa o ta penanga a le tangata I le taimi ma le aso e a fio mai ai o ia. A wafo I laon whai mai Yesu, e o le aso e le iloa se tasi, e le sila fia fo I le alo, na olo uta maa o le langi, na te sila fia le aso. So e le oso tātou mtafa yoila, pe vai le mata upi e luas fulfa, il mata upi luas ful lima tusia mata yo. E le oso tātou mtafa yoi, o lo tātou tau mawhai, e su e ina, le aso tonu e a fio mai ai Yesu. Ai ole mafua anga lea na ia au mai ai a tala I le mta upe luas fulima le iei tala I le matai na alu. Efe mai ua whatusa le koe fio mau Yesu I le matai na alu. E tuu ia taleni I ana au auna la tau te ngalu e ina. E 5 le si au auna, 2 le si au auna, e tasi le si au auna. O le winga le tala a Yesu. E le o le aso e tā ua e a fio mai ai. Ai o le tāua o le mea e whaia le tangata mō le matai a o whaatalitali o ia
ilona toi fio mai so le sona ta wala mo oil ne yaso o isi tangata ua le aingi fe au mangi mea o koe fai ai ua na le nofo ma fai mai ai le ise nga koe ngalu le ale asa u Yesu il me fa pena na tupu le kalesia le Tesalonia ua alu ai le tala inga o le a fio mai Yesu ale mela fai ngata ua tupu ua tele na le ngalu e tangata au o le ngofo ma fa kali koe fio mai o Yesu o le upula mo o le aso le nei ua tatou vaaia e moni ua latalata le fio mai o Yesu e tele failonga na whamatala e Yesu e fesotai malona toia fio mai peitai ia a tili ai o na tuuina atu o tatou taimi mo tatou volanga tatou te ngalulue ai i se me mawhai ona kakou whaia e whaatalitali atu ai le fio mai o Yesu lona winga ma ai foi lai tangata fu ia na whaatalitali taleni 5 ma taleni 3 o le benga la kou whaia la tu tele iwa ai le aso kasi ale mena whaia la uri inga o le ngalue ina o taleni na tu watu ele matai ia te ilatou e whaatali ai le fio mai o lo latou matai so o le ala le lotu kerisiano e lotu ai whautuanga mo oe ia whamaoni ai ngā ma e ngalue a tiri whamalosi ai ileli ma whaatuatua ia Yesu ia ma whaatalitali ai lona toe fio mai ai le o le alu lo taimi e kausa ili po o le a le aso tonu e a fio mai ai Yesu e tua whaafitai ma tu iloa e moni ma whamaoni au folanga e te toe fio mai ai le o le maku whaamamafa o le maku ai po a fea ai le matu whaamamafa e a tili ai o na matu ngā lulue mo oe ia wau matu iloa e te toe fio mai whaafitai Yesu amen. Brother
sa Samoa pangalia to fio mai ina mo to mino jolo jolo talo le to life fit to le so lo se fulu male luo se temo ari mena tupure nei aso tau sanga wa mavai. So sanga tisiva baluono ila so ia natulanga tutusai ia initia ia whapena fo ia Australia au kirikiti isa la test match sa whaatau nuina I Madras. Tasiva iwa whaile so whaalawi loai fo ilunga le NPC se tasi fo io ata whaasolo pol kalame whaasolo le friends e pei fo I ona mai moaina I aso matau sanga woma vai tasiva iwa fitu ila so whaalawi loai ia le pesena whatuina whaapitoa le sunga Elton John Candle in the Wind ia e whaapena foi ona moli ai mo ngā lofa I le tamaitai foi ia po o le tamaitai le na ia Princess of Wales ia le sunga ia Diana e pei ona ia le whaalave sa tūlai mai nisina vainga mena tupule nei foi ia so I tau sanga o mawai. When you shake a radio Samoa loa mai washishi mai Radio Samoa Radio Samoa O mana umie oe po se siolo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pe o le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia I mata upu na o atu le tribunal, pa apili le minister. Tanga iane le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Le Mangere Dental Centre, le whale whainifo whaamoemoina mo oe malau aina. A whaiu whaale tonu o loa, vige le Mangere Dental Centre, mo se whaataltala noanga. E te mawai le au whaingaluenga lau whafonga Fiafia, e psosoani mo oe. Tau mo fia tonga fitika, la tau te tāpena ina quotes ala wins ma le ACC. Whaia fua whaatala noanga, mo le whanau la iti, anga e is full value tau sanga. Vile mai loa le Mangere Dental Centre, o iwa, lua fitu lima, fitu lima wha. O iwa, lua fitu lima, fitu lima wha. Besa suane tutono le Mangere Town Centre, ile tua le McDonald's. Beta Drive Doctors, ile tau longa whaatau I Mangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui o le whana witi, o tupui la COVID is fluiva, mo I la tau is fuluan tau sanga malunga atu. Whaapea matupui o le flu. Wala au telefoni, lua lima fitu, valu lima, iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I Mangele, I taftafane o le McDonald. A manrewa, I taftafane o le Whaletusi, po le Public Library. Beta Drive Doctors, Clinics. Hey! Oh! In this update, New Zealand investor confidence has dropped to its lowest level since COVID. ASB's latest survey shows sentiment is weakest in the lower North Island and among those over 60, with under 40s being more optimistic about their situation. Senior wealth economist Chris Tennant-Brown says global uncertainty and the weak housing market have made the last 6 months challenging. He says it's not quite as bad as during the depths of despair during the pandemic. We have to go back to 2020 to see confidence at these low levels. It's bon voyage for some Kiwis as cruise season kicks off today, but the industry's future remains shaky. The first ship arrives in Auckland today before more start docking countrywide next month through until May. The number of port calls have dropped rapidly, down from more than 900 last season to 663 this season. An announcement's expected soon on whether New Zealand will formally recognise a Palestinian state. Australia, the UK and Canada are the latest to announce their formal recognition
recognition of Palestine. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu says a Palestinian state will not happen, claiming it would be a huge reward for terrorism. But British Prime Minister Sir Keir Starmer says this is the opposite of what Hamas wants. Hamas is a brutal terror organisation. Our call for a genuine two-state solution is the exact opposite of their hateful vision. Astronomers will be hoping for clear skies this morning for the partial solar eclipse. The sun will appear as a crescent when it rises about now, and the moon slowly moving across the sun, blocking more of its light over the next hour. We're among just a few countries, including a few Pacific nations, that'll get to see it. Astronomer Ian Griffin says special eclipse viewing glasses are needed. This kind of eclipse can be quite dangerous, and you certainly don't want to point either your eyes or cameras or telescopes at the sun unless you really know what you're doing. That's news. In sport, Formula One driver Liam Lawson has claimed a career-best fifth at the Azerbaijan Grand Prix. Max Verstappen won the race. Penrith's NRL ambition to win 5 consecutive premierships remains alive after beating Canterbury 46-26 to set up a semi-final with host Brisbane on Sunday. Silver Ferns interim coach Yvette McCausland-Jury is crediting an all-round team effort with their 77-51 victory over South Africa in the opening netball test at Auckland. Golfer Ryan Fox has finished tied for 14th on 7 under par at the European Tour's French Open, 9 strokes adrift of winner Michael Kim. The Black Foils have finished 8th at the latest Sail GP event in Geneva and slipped to 3rd overall with 2 rounds remaining. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungana fitua so le vai aso. Nai vaenga o lewa mai tau atu a faisi feo lolo manga ia tu mamafa lungo tatu State Highway 1 le vaenga le ama tatu I Penrose faso solo atu ai lava anga ia tu o leisi o vaenga leo lo mai tau atu fo I Ellerslie ia o le fo I lo mai tau atu vaenga na lungo tatu State Highway 1 le lo faisi pisi mai taimile nei Goodwood Heights lo mai tau atu taimile nei fai lava si pisi whapena fo I Green Lane on Great South Road o leo lo mai tau atu taimile nei nai vaenga na o lo pisi mai o lunga o le ala tele o nisi a vaenga uma tatou awala o lo tu maulava I le feololo le leifo I le isfara lava tau ta avale taimile nei ia atonu ia ona o le vai aso watu ua o ngā nai tamaiti ia ai tau tua nā pia abe ta avale tau sisi a pia lo saunga le mūlunga le ala o whami nute se ai le tu lai fit Radio Samoa Tasilima I Batolu Amo Radio Samoa. Tasilima I Batolu Amo. O le tala le tau I aso taitasi uma whai ona awina atu ona o le langolango mai le whale whai nifo o le All Dentures. Bai ngā lata mai le nei le tala o le tau nei fo I taia fo le antatu amata mai Samoa ma vai atu le mana I langi le ma le tau Samoa nei taima le taia wa tia le valu I Samoa lua se fulu o le ilma whana I le nei bai ngā le Taeao winga wha ma wina o le tau I Samoa mo le amatanga nei vai aso o tatu ia o la whasolo na langi le nei awa oa ei la fo inisio vai ngā o Samoa pa ua I timu Luas from Malaiba degrees Celsius mo lunga le vevela le Samoa fa mawina mo le asunga fua luas from Tolu I lona mawalalo ya no te mafoi on taro so tai foi le Samoa le sui o taro ready Samoa pia mana tu marba tanga vai tipi tanga vai ona mai foi le telengo ni so melo tupu Samoa lam tanga le vai aso ya male tala la mai ale amai tau panga o malapa le taro bangala me so se vai ngo Samoa fa pena foi America Samoa lo taro ma futal nei Taeao malo la le soi forma real se mal talo tau New Zealand nei I le vava ia tu le motu saute langi le lei Alexandras fu valu mo ngor malu le air Blenheim a lo tu mau ne yai lapta inga mo le tulango 18 munga fa pena fo sabili so rain warning orange warning and wind warning orange o manga nalo I mo tato Blenheim ala fa solo langi le lei le tau los fu mo ngor ma fana ia ai mantuane lo ia lapta inga pe ona fa mawina mo nei fo Taeao fo in me ka go la fa solo na awa pa timu le song kai kora le se vai ngolo ia lapta inga mo timunga mo matangi a lanu moli rain warning fa pena fo wind warning alangi le lei le tau fu mo ngor ma lo le ea
o Nelson o lo ilap ta inga mo timunga orange rain warning langi le lei fa solo ina pa timu ni so taimi o se bang o mai Queenstown o lo tu mau fo ona yai lap ta inga mo timunga malolosis fu fa mo lunga malulu timu langi le lei mal baba atu Dunedin ole afa solo ina langi le lei for the tau kala stete malosi fo mo ria le Taeao langi le lei tau mo tau ele nei fo yaso los fu mo lunga ma fa solo ma yeri ma fa o ko wori I kala ske ke ele baba atu motu matu pi tola por ngor motu matu kai taia ala fa solo awa pa timu ni so times for balu mo lunga malu le fa mo wina mo nei fo yaso ele la mo Wellington e malo la for mo ria good morning Baba tolo ia ilap ta inga mo timunga rain warning lanu moli fa pena fo wind warning lanu moli fo mo tanto I Wellington ola fa sono pa timu o sa vile fa sono nangi malosi mai le tulangi le I matu se lau 2 km le tulai ni so tiny sfuli mal malu malu fa mawina mo Wellington le so tauranga la fa sono awa pa timu ni so tiny taupo fa sono awa pa timu su fa malu malu lu roto ruo awa pa timu ni so times for farm malu malu le so Palmerston North la tena awa pa timu for malu malu le e and Plymouth olo yai e lapta inga mo timunga rain warning la no moli fa solo pa timu mamafa timunga malo silang marsavili mai matu asfuli malu fa mawina mo New Plymouth le so lang le tau Napier Masterton olo yai lapta inga mo timunga fa pena fo savili malo losi awa pa timu mo tau ni fo yaso fitu mo lunga malu lu il tele baanga le vin ola ta ia fo tulanga e timunga mo tau il so Hastings lang le tau mo tau Gisborne fa so na awa lang le kiri lo Hamilton awa tau pa timu ni so time is for fitu ola mo lunga malu lu fa mo wina mo Hamilton le so tamaki makora wo kilani lo fanga fa salanga radio Samoa for lima o ile malu lu ne vanga ta pe o ko ia ngala mala marka ya to mawinga le tau le soi awa pa timu ni fa solo atu le awa uli mala Fiafia na nei e ange malosi marsavili mai matu sa ai ni so time is football mo lunga na malu le fa mawinga mo akilani le so Taeao pe audio le apa u fo timu kan telo bang akilani tu salen malu lu ne Taeao football lu no mo lunga pa timu le so lulu kana wala stofia sporele lang le leila sto nai male aso sa Mai kana ye fa mabonga la bai tau ile nei foi taimi ole Taeao. A whaia mo mia neu tai ni fufa pi ole tali ole o dentures. E fa pitola matau au nanga I so se tu ai ngani fufa pi. E a fiaile plastic ma le metal dentures. Talia wins quotes ma le afterpay. E le aise tutong yo fa tal noanga. Bala au mai loa le o dentures I o tahu. O iva, lua li maiva fa tas tasi. Papato toi le o iva, lua fitu, lua tol, po pemioa I le o iva, lima lua fitu lima. Alo fa tele tuno la mai mo la fa fonga e le foi taimo le Taeao se furu le wati ale tula fitu, porka la me malo le Taeao reda samos for lima e tolu amo nisi fto a. Ma fa ona pia mo mai fa te smal tar porka la me Taeao malo la verso fu mo via. Mas ka ko pima nga yo so o school holiday ka mai kilo fa nga solo mo tato nei. Ini sila Ya, makua I fa kumule ulo ko paila ko ye pepese ka mai kila so ako. Yo, wotata no fo I ta ma fa mo alam fa no. Ola mali ya ese la fo ta mai tima me ai fo. O fo ye na o fa pe. Ai anga ko ko le sa fo I Fiafia ye le sa ngi. Ale na o mai ta wina fo ya e ta mai ole Fiafia ye le swala isa. Le ese koko ai na ole swala isa ole ma ko ke fa ya kula ile halu le aula ki mo ba ai fo le ya o vai taula fa pene kamalele ya nga yo e swala isa le sia so koko ala isa mai le sia so ya e uma ngela so ye le fo se tinga le ulo tamam tina wa ola e kumule le ulo la to asa ole ole vai temi pisine nei ole o amatanta pena ta mai timo le lota mai so te lo pa ya so pisila banei ya ila fa ngal fa le tua ma senga fa ya nga sa ya wa la tu temi nei ole la fa nga solo ya nga pese o items that are for le la tu talafatino ya mole loto to mo jole to sanga ya le le so soni ta to ma tu mo mole to mo ti yo la to nga
pese ma items na o lo fight e wa ale le ya foi no practice na tama til nei time e o for kai me fa king o ya la to pese ma items me o mo lo kama ki mo ka Fiafia ma tu ya le e ma nei foi pe so ani ta to ma tu e o pe pa kama ki lang e keling fa sa mo ya o kama ki foi le o le ke le tu lang o ye le wa ya la to fa sa mo ya a o tama ti o il kai mio anga pese ma bang fa pena e o le anga fam fa ya o sa ya o sau fa yang so sang fa le ta to ma tu mo fa penga ka ko venga ma mai ya ele ngatala so swani fo ile o ina fo yo tauloto ya ma pispise ngana tamait ya manga ya fo na mo ta to ma tu ayo to fa tawol to spa ya wa ele ki mai mala to mau fo yo to spa ya mana ya fo na to fa la utele ya to fa mana tu ai ya nai mau to spa ya mana ya tele talo sa fa solo il fa un veryaso te lo talo ngana fa po netball ma ya mo ya so ka lo nga New Zealand ma Afrika ya mangai wa fa inga fo la kapila ko e ka wi mai le au netball Ai si fa le tono le weekend ali na ya tato au talo ya ai wa makoi manga ya wa le sa ve vesi fo na mana tua ina was stood down for ya le coach for a sa ya le ale silver ferns ya pisa tau mate la fo talo ngale ya al makwa manga fitu le masutas mana ya man mano ol toi fa au le NRL le toi semifinals la fa solo fa un verso nei la utilo e pe e lua au top 4 lua au bottom 4 le usau lunga semifinal pe au te lo le Storm le Broncos o au na le top 4 le na malo lo fa kali mai mo semifinals al bottom 4 la le la kia kuia le Sharks Cronulla Sharks ma le Fiafia so le fa ko le au le Fiafia makanga mo le season so le kelo fo ya inga ri fa pe ai longa o lunga ri le usa wala ko o fo ya di ya le lei e host la el mato au le Broncos ia Fiafia ele fa ngon baso I host the Storm Cronulla Sharks mana ya kalo fa ya o tu langa na ia so ko fa la au le toy ya mo lo fo ia semifinal le fa ngon baso ya ka ki no po le lua le la last le final ai sa ya le lei pe ngo ba ku ka longa ka ko au ye lua counties manu ka ma o ki langi malo ya counties NBC le lei ya o ka alo o ka wa bisa malo alesio ai vai se fasu iva ai le lusu valo ai sale ai mana ye telefone la sole o ba tu tal Fiafia le ba ngo afele ki lo langi le fai o ya pani ele ka masamo le alo samo le tso ba tu le na pine apa me mai ele tulango ya ele magai so ya I think Alex Rose la titilo ti ai magai ke kon fenga le alo samo so ko asia lau paseng manai so tulanga na ya la papa ya tule mo ka ko pinge apa me ya wa foi a lo me yo ka lo ngalangi e mo ko ai la Fengkanga mos ka ko pinge ala mo ko ai mangai for ko ngi le fo ya lo samo discus kama vole le ma for fola fa ki fala kama ya malo so congratulations it's Rose alo la bal fa ya tunu ai e winga le o le ki fo ka ko mang samo so le fa ko au ya jile so le nga pingi mar ka ko mang samo so le e to tasil al talonga e lo mal mangale to tasil talonga wala de pe ang kukusa el fai ongor vayaso alongo vinga la ko fai le sila ko ka alongo fai ongor vaso ngel au malo mai o ko meki anga le world cup le host Australia lo afelo fitu ya me silinga mo le abono ya tarusia e sole ya la ngala ya o le tulanga na ya ma ai ngiso ka longo ko misia ko ya pe ya tatu talonga o ka ko o sorry sem ka mai ya le talonga na sa fanga solo ile fai ungol vayaso o le polo lang le bango tama tai fai ina New Zealand ya Canada fai inga falangi ya Engelani semifinals e final la Engelani ma Canada ya talo New Zealand ma falani ile ngol tulang top ya mo le puna la langi to tobo already Samoa's for me tola mo se fulu ono mala fo channel to la fitu mai afa fianga mai le Tatiana band
So I'm whaponga mata leva ya so le porkalame ngal volta nia think a minute on tarap so ta ele Samoa. Tarap ta no no tu Samoa. Ya pe ona masania ya matanga wa yaso te tasi. Porkalame Malu Taeao. Greater Samoa's fully by Toro Amo. Alola por si for good morning. So familiar. Fuala au sa teu teu isia uma farfau. Ole le ualia ina uami ole toelau. Le ai se fai lo tau apa una mane tua au. Wa malo le moa fanua sola itai le moa folau. Satu tala noa safa amoe moe atu ni fonga noa. Ole nei ua leo o usue wo wo foa. Ne moli nai a moli maula ua emo mai fa anoa noa. Ola uma atai mane ua avea fo ise fai koloa. Tani e uangi ua lola ua pea ua le sani. Ua pa ule fetu le la satu i le mai lua mai o matani. A o ai fo i le la ua tu i le au le sami ma e lani. O la u pele la uma amora fo la ua tu i le taita fola. Sia uluku e sili de la lelei. E se fo ia na tifina io na ponei. Ai te le fa ae ina oe. Ua lairo ufa a benei. Ele rosa a fai de amor sei. Falava, I'm Annie Pulitiwatua and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. The president of a large company made a surprising statement. He said when he hires a man, he looks mostly at that man's relationship with his father. He said that if a man feels loved by his dad and respects his authority, then that man is likely to be a good worker. The company president says he will not hire a man who is bitter and rebellious against his dad, since he'll likely also have problems with his boss at the company. You know, the power a father has in the lives of his children is amazing. That's why it's said, tie a boy to the right man, and he almost never goes wrong. But when a father is not close and involved with his children, it creates an empty hunger and hurt in their hearts that lasts for years, even their whole lifetime. Remember, it's much easier to build strong sons than to repair broken men. A son needs his father for all of his years he's growing up. But there are two specific times in a son's life that he especially needs his father's close involvement and influence to help him start understanding the man he's born to be. One of those times is the teenage years, when a boy desperately needs his father's example, love, and teaching, while his son is going through such major changes in his body and emotions as he becomes a man. Another very important time a son needs his father close and involved in his life is when he's little, between the ages of 3 and 5. This is when boys start forming their own male personality and identity. So during these early years, a little boy greatly needs attention and time from his father.
Remember, no man stands so tall as when he stoops to help a boy. So won't you ask Jesus to forgive you for your past wrongs and not being the father you know you should? Then ask him to help you start changing and become the father your son needs, so you'll love him and show him by your daily example what a real man is. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Most tolu lo chale to life to ngal manau fatas me foi le fiongale alo li il suel tanto radio Samoa pia taru tatan ronga foi lam tangora ni va sok tatu ye Fatalo fatile ngang Fiafia le nei fo ia so fo malo le soi fo maua malelange malo fionga le lo li. Ya, soi fo mun be ya te sala va pe fo sunga ya te vai. Malos to maua. Tatu fa te yam pat tira no por tanto te sidi tanto pero po ima. Mafuta pa longo ku po ile. Mana ia mai ole si ufonga fo ole ya o ia fa pera o fionga te sala. Kai fa ya ai morning le saunoanga analyse no la vale lo fo le mo fo ne am no ta do so tai ya mas fo si fo le le am tangal le va so am man ya o tu la na ka ke pa kia le no fo le o me sidi ya ka ko wa ida ngai o o desse crime o vai sa le ala tanto amata ele nei vai so mata watu le ngava so mavai sa il taimi fa le fontanga fa bitoa le fionga le palemia o minister o kapineta ma fa lulunga mtanga wenga te lo vai ngolo o silsile mamau ye le palemia ina ia on board mangalu dua fatasi uma fa lulunga mtanga wenga ma lo ala mo ye sa mo lumana ya ya ole ai te ro se vai ngata ua le ole amatalia ko yo pa inga lima te sanga le fainga malo mal pal bene mo yende ole felo inga le te cha yo malo mal fainga ro nga wa le te pomo le fu imena stupu da o ba el palo te le lu orotas uru fale atu ia le fainga malo mo al fatu to le tu sa mo otas il te inga le mai ta i fo i pal bia sa ye mate ke le fa fita uli malu itau sa fe ngai mal fainga malo ina ole ba no foi ale male o fainga ro ngai de tanga mo fainga ro malo o misio o tanga fainga ro ngai me se ina tu ole u mia tu langa ho ile sini ai ro tanga ro ngam pala toga ya pela ole o to tu te tau ile to pale atu le fainga malo al fa tu ile tu sa mo utas ia o lea ua whairoa i ma awe fo i aile tu alalo ma le whautua ile mana o mia leo ngā lua whatasi ma le whainga malo ia wae o lea tātou te loa ma sila fia fo i lea te lo te lo tau sana sa tu la i me ere wae ngā puipuia ia tau tangata le tau wei na le pulenga le malo a tonu tasi ngā wala o lea mafua mai ai ia le tūlanga i te tātou langono nisi tangata whainga lua nei le ua sui atu ia se vai ngā whai e tau wei na le pulenga le te lo ia tonu lewa mai al maftanga ko isa feiro ia le pale mio minister ma papeneta minister o lango ia mai la to fa u em tanga lo fa la tonga mai la to u mia tu langa sinia ia ma fola ia ile tu langa fo ole e sin sida ma mau ia le balo ina i to longa le ia ile tu langa panga yo le balo ile tu langa van no foi ma le ofenga lo ia tonu se vai na ta u le awa te sida fio ho ta vai ole i uru fale atu le whainga malo o i nei na ua mai a le whainga palota ma ua iloa le vanga wha upawhai ua maualu mela fusia o na fua lima su tase pale e te re fo inisi manatu sa wawa ai i nunga o pena te whai lam i tu langa vo wa pea a uru fale atu le whainga malo fau le a wha malo lo pai mala whai mai na to ia ai o tātou, ia whapena ranga la iei tū la whono e whaatonton wai, fo iwa whaaton fula wai ngā runga le malo e den whain sa ona
ko ia fo se fa mo fa pena le malo o ko de ono la ye tu la fono e fa pena ona fa tonu fo la wa nga wa ngal mana pe ye le ba ngal sona ngal fe ngal palmian o ma wa fa pe a ye se fa lu ngom tangal wenga ele fia ngal lu fa tasi mal malo to sila i ona tiute ma to vai po o ato to le leila na fa tino ona ngal wenga pa te tau te fo le ba e tau ma la ho tu sa ye a fa ye se tu la fa pena ia no fo le o fa lo fa o fa ngala e tau la na e fa se tu anga male ya foi tele ngona tele uste ia ma tele muy ia foi nga fa vai foi ia foi nga malo o colet ia todo tele foi ngo fielna ia na solo muri le vai se o danga tautuai male Lo mai tau atu se tasi foi o tātou tala noanga le nei Taeao. O leo sila le malo foi le whaongaina o le whanua i Amerika Samoa. Ia awa foi ia se whausia leo se no whanga mo i lātou. Ia o whainga renga whaavai taimia mesi foi po i lātou le ngā lulu le Starkist. E whaiona whaalau tele mai e laua whionga le foi vai. Ia atonu o le sila na le malo man whainga malo fau. I tātou whaafisuia i ngā whanua wale, a ver whanua nei tau me sina e. Le mo se fuanga fo i se ofisa o le. Whai ngā malo suira manua le tātou utino o. Ia la hua mai whanua na ina i tāwhuna e tātou te whaonga. Le la whatoa maua tu nei le whina ngalo le pāne mia e whina inga mtu stala le lamaias. Lau i el tātou whanua e li whaonga ina. Tasira le raenga o le sida iai. E vea ina e whauese no fuanga tu tonu mo tātou tangata o alala ma ngā lua fo i tutuina ma manu. Ia whau e meni whare wa le pise plan, ho ina le mamau a tonu e tala whenga i whausi e o ni whale, ho ina e whamautu i ai o tātou tangata i ngā lulu e le whale tu apaia. Ia wa temine la o tu la whamautu i nisi o ainga e whawhitau i la whenga i marato. A le lau a mai whina ngā lulu e palemia. A foi e fausia ni no foi a pena a tanua ya. Ya a tongi pesa renta a tonu e fingo e tongo fie. Ya a so ni fu ina yo tatu tangata ono le no fu tau ma ai ngai e nei tu Samoa. Ya ma so ni tu langa fu i la tu pe mo mai ngalo ngalo ngalo. Ya tonu fu fu ngale le. Ya ma nei le lei so le si foi la tu le matawa to la foi la si sila America Samoa la to le fanga ina fo la to fa no le pe le so no nei ta ngaban ia ole fainga malo le te wai ale ko bana sai ai balan tau pulena le na fatwa amatai na te penal fa no le ito mesina le mawa ma fatani malo le tau mesina ale de so o fo nga sai e fainga malo na tu tuile fo si ai la to no fo tono le malo al temil nei umana te urpa nua mapa ia ele i faia la se ngā runga fo se pale a tono le ia i fainga malo fo hua tu suila ma manu al nei teimi a tono lo sila ia i walena fio mai de koba na sili ho i mani sio tai e fainga malo i sai i tātou whātou tonga le sa ma welfelo inga malpane mia ia a tono la e sila fo i lato ia i failo se ngā runga i whanua le wa watu Alo fafte tele mo le tulanga ye le famani nei nei vanga ia o tele lope na mai tampo inga la tino ua o tam falta to manu sa mo la le atu se lista to no mo le polo langi do felo fitua galman mana ia o le sa mai boy no tatu tino i to ko ye fan service ia ta longa le matide wa ta longa ye wa lo ta longa le ta longa le fai mo le vai aso ia mo ta longa le fai mo va se nei o le la fo dinga mai tatu ta longa no sa foi assim malo cheiro sa foi tire le afa mo wa tal malo longa la valu ta to ai musu lima ai o tile wow ai fa tai o le na tino u alta to au ho le afa mo muli tu dia mo le ai to sulu afa la vela skole na mo to sulu ana ovale ta te malo le to su fai le to sulu ia peita ia was como muriale mo lo maltano ia ai ele manuele ai le to ia tatu tu sai do matire to sulu te lo te vai la ci si lo fio foi mal fa fo la tu
Tasirea tunu ese le talong soka. Sa ka ko wa ye o saule ngo tile talong le kopi. Ya le utato wa wa ya tune. Ele ai la mo kwa malo se le o tile le kopi wa le matua pa de tonu ya tato la sona. Ya tadera to talong le tas. Wa talong le mtile le sa foi America na Utah. Arta longa fa ingol vaso le la fa o ikile ia o ke le rola ia wala tumulta po inga natlu sawa ala tato fa tarim tapo ato no le afiki se la ia tato malo ia no winga mo tino tato anga wa sa wa tu li polo lange lu olo fi asa le ia le ole abatu le bano se e fa ilo le tunu o tapenanga ia mo tala mata mai sa mo le tala valu nel tai ha fa mo le o leo fatu lango le sulimo le masin fo oktoba da matatango fiai el fam silonga tangi valu o modiango sol tu la fono el palo de tele o fa uru atu yai o fa mo tu le lango le te tai o le malo iso tango Samoa ma le malo Israelu o leo ko te oto atu le fa for tu o foi pule le lumana i tu le apple te ingol va ngo fa foi puia ya te o tangata wa fo ele au le kapi por klapu le kapi le Brisbane Broncos mai Australia disi fo yo toninga ma olo ta longa mo le kolisi o sile fo le ula ya ma wa fo ile tau fainga le stasio alo ta tu tunu le dia Alex Rose ile tongina o le ipusala fo la fo le na mo wera na pine apa ma me i ta longa afeleche le langi se inga simpini ya o tala matai o le vai aso fo te vai mal te sala Falo fafte tele falo tele taru tala mana pa tala valu ta nei wa fo fa fonga le no ya o mai le tau sa mo la mtanga nei vai aso ele ia se fa tuanga mbo ni la te ingo fo yo fa malo sia yo le tau le te nei ai o wingo le tau mo le so o avo sa video le tua lo o fiti ai pe Samoa mai o mai au matai timo ya fiero tatu tunu inisio temi o le vai ngai le tau mo ponu mo sava i le so e ufitia se vai ngore langi au ma timo ia inisio vai ya tala le pupu o le tau mo le ia so Malo fafte tele mo le tau mai tatu ngaruenga la matanga nei vai aso tatu iai fa mo lo sui fua ya fa pena fo sui fua la de la tino la tatu tre silfa e le aso lulu ya ai maria fa va mato le vai aso ya va pena fo i te vai mo tu sala tatu fero e pe pa te lava le fionga ngamla mana tu marba tanga vai tipi tanga vai sui ol tatu radio Samoa pia ma le fa lo tele ino nei vai ngana ya pe fa fo le tino na fo va tu tala la fa lo tele e tala mato le foi vaso pe tale tu la palu e le town il to mo radio Samoa sfriba e va toru amo fa mo ngos fa ora nei Taeao Nangos fara wala so fora nei lua se forma de noia yaso se tema o matala telefoni mo oe pe a e fia bala mai e mo morin famlia o se tasio fa manatu na so fa na de nei yaso tolu fitu tasi lima i tolu a wala fo se me alofa wala bala fa mania ngara nei Taeao le se tupe aluai o mo fo le no ele tanto i meli on air at radiosamoa.co.nz look on Facebook mari YouTube or Samoa pule oe po feo vainga na wala wala mana o me la famlia ngas fa na ni fo Taeao fo o tele no po se famlia na la pitoa kamal mana ele ia se fa manuanga te vai o tonu mai o kafe le aso dos fulu o se te ma kafe se va vai atu e pe ia la fo nga mai le aso dos fulu o se te mai e sao e sao e pe ia se aso e sao ko sao le ai se ta telefoni le se famlia nga lungo email outside ava pere foi mas famlia nga lungo ta Facebook ma le YouTube or sa ele ai la o ka ko langa fa ka se ko si ki kasia i fo asia ka ko wa mi le fa mon okay le ka ko nga
ai a fa peo e fa fo ba nei Taeao a o lo wa so fa na o le se vi mai fa mo ya tu ya o ke pole e lo fa Yesu ya oi ya ma te lof tel fo ya te oi fa mo ya tu ta po klame peselea hallelujah worship team fa mo ya to wa so fa na o le so mangu ya kele yeah happy as fana ya to asifwa la ngala to dos putolu la bat
Amo Radio Samoa. Takanini on State Highway 1 on the southbound lo mai tawatu o faisima mafala traffic. Western Springs on State Highway suma Leono lo mai tawatu foi ia wa fapena foi on the faisi pisi le taimile nei. Wilkinson Road i Ellerslie City bound o lea wa mai tawatu lo mafala traffic le vaenga le na. Claymore Drive i Mount Wellington southbound lo mai tawatu foi fapena on the faisi pisi le taimile nei. Kane Road i Nai Penrose on the southbound faisi pisi le taimile nei. Point Chevalier on State Highway suma Leono City bound ia ilanga ia tuitono le taulanga o le na lo faisi pisi taimi le nei. Oneva Road on the city bound faisi tele poloka le na lo ia I le taimi le nei. Fapena foi le mai tawatu on the northbound State Highway 1 Twin Coast Discovery Highway faisi pisi o le vaenga le na o le ala tele nisina o swinga o lunga o le ala tele tavale le o yes fa lava tau tavale ia tau tuana tau si CIP le saunga le mu le na ina uato es fulfito minute o natale o le tulavalo. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Talofa Samoa. Ima whaina fisosoani atu Dr. Chen pe a whaiate a fiele mai suka. Toto mawalunga le maua se whanau. Mai sela fatungao ti ngā le ua po tuli. Whaalusile tino puta kānesa ma le tino mangeso. Maua fo I le kulimi fulunifo mo nifo ti ngā. Ma toi whaafilesi ai lau manawa. Tele nisi o loa e fisosoani lo soifua maloloina. A fio ane loa e ai Dr. Chen I le tuatusi lua ono Great South Road Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numero lua. Mana tua e pālota malipoto. O lo suita vale o manochku maa, mai le whae tua mangele mo o tāhuhu. O le sunga e manochku maa, na i se whea mai tangata e toa se funu male ono, mai le pasina mbule masina o me o le tausinga nei. O stangata e toa le loto maa lofa I tangata. Pālota malipoto, pālota mo manochku maa, mai le whae tua mangele mo o tāhuhu I le pālota le local board si au ki lani. O le nei whasala launga ua whatanga ina mai le susunga e a manochku maa, tuatu si se funu valu Masters Place Favona. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava I te fio mai ai I le Shine Dental. Ai ia inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 575 Great South Road, Manukau pe wala au le lua fitu ono whawha. Lua fitu ono whawha mo le Shine Dental. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Down the river flows, down the Vicingano, oh where my darling goes. Oh down the Vicingano, down the river flows, down the Vicingano, oh kiss but never tell. So we are oil pele, me solo to famaoni, idei maolo taso o se io o ileoti. I fefesi o loto ne io mao oli oli. Iane wale taulau, fola vale follow oli. Oh, down the Vicingano, down the river flows, down the Vicingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vicingano, down the river flows, down the Vicingano, oh kiss but never tell. E tinga lava, se ala naoa, o se lave mai. Se lotoa, ai ua le mawhai e le manuel sopa, e tau o solava I le mea pokisa. Oh, down the Vicingano, down the river flows, down the Vicingano, oh where my darling goes. Oh, down the Vicingano, down the river flows, down the Vicingano, oh kiss but never tell.
tinga lava se ala ngawa po se love mai o se lotoa ai ua le mawhai e le manu e o sopa e tau o so lava i le mea pōngisa oh down the Vaisingano down the river flows down the Vaisingano oh where my darling goes oh down the Vaisingano down the river flows down the Vaisingano oh kiss but never tell oh down the Vaisingano down the river flows down the Vaisingano oh where my darling goes oh down the Vaisingano down the river flows down the Vaisingano oh kiss but never tell down the Vaisingano down the river Fiafia o Taeao, whanana Jerome Gray, down the Vaisingano, hino o Joseph Malu, mino tolo tōre talo le tu live valu, o tala mai Samoa le matangara nei veaso pēr tala valu, e le Taeao nei, vaiaso tuanga nei whanau, le aonga, ua mapu e fwoi manai mātua, le ala pō ta pena ta maiti ma mori le aonga, ia mo nei mātua o loo whaingaruenga pēr i la tau, ia mai fwoi e whainau atu vai ta maiti matu fwora sango le mo ta maiti. E le whale vai taimi o malolonga o ngata sile vaenga o lo te walanga mtangaruenga leo leo ina i utangi e mātua. Tūlanga lea tauana sawa le muna i whana tono whale ia vai taimi o malolonga. Sao le lei lava le saunoanga lawa le sunga le awa ia o le tā ua lava fo'i o le mauti noa o lo o malu pui pui ana i alo manai whanau. Ai o ata la fo'i le tūlanga le na e sauno e tawai o mapuna i mātua i le ala pupo. A o le maali e la o le au la iki. Kusa a o yaso onga o le mako i kuai anga fiala. Ai a o yaso walengi a onga o le kaunga ala poponga o kama. Kua whikai e la maku. Kua movo si kai a oi moe umia e. Ea le lei a mantua fo'i o tiu tio tātou mātua o le vai le lei o nei whanau. Ea mauti no mo tātou lo o whaingaruenga pēr vai taimile nei. Ea vai po ai whaina vai nei whanau mantua fo'i tu la whora le malo lo i nei. At least e elita mai titis futwhātau sanga le matua. E sila tu fo'i futwhātau sanga ai lo i eise vaenga fwere le whaiona pa i tamaiti. Lo winga la saunga le mua tamaiti. Ea lo vai se tanga sesi tangata matua. Na bate vai tamaiti le vai taimi malolonga nei whanau. Ea pisi foi nei whanau mo aonga tala ma pese lo tamaiti. Ia, o le taimi tā ua foi neo tu sanga o tātu iai. Le whaunga aina nei whanau i mori le whenangalo le tātu tua. Ea le lato pesenga. Ia o tala whatino foi. Ia ma action songs ma inga whapena. Ma nei mo i alpo kalame le malo leo o titilo tia i e whaingoa ina le project fitu. O le ma nei e lau tilo tilo. O le toe whawhangu ma le toe awa o ina. O nā tau fwere e whainga renga i whātoanga. Ina ia toe la langa la lātu si le fia literacy, numeracy and digital skills, which o se mkua e lumana i le tele lea. Ia mo la tau nei o ngā rului. I ngā ruenga i o whātoanga. Io e tawai. E pei ona mai tau iei le tūlanga le nā. E iei nisi o i lātou ua whai ngā ruenga. Ai le i mawhai ona maua ni awa noa fo i e a o ngā ai. Pe a mawhai ei ona o ina i Polytechnic. Ia pe au atu fo i le universite. A o le tā ua la o le nei fo i polo kalame. Ia o le whaalau te le ina la nā o le lātou fo i si la fia maleiloa ina ia mawhai. Ona si tia le tūlanga langa fo ile le ava noa fainga luenga e maua ia wai le tutusa ma fo ia ava noa fainga luenga ia mamana onga taitasi ai afa apea la o le ai o lato qualifications nei ile taimile nei mo nisi o ngaluenga ia o se tulanga sili lea ona lelei ia e pe ona moli mawina lava fo e nisi ua mawhai ona wha amanua ina mai ile project le na ua whaingoa ina o le projects fitu peila o se tasi fo i lo whai lolo na ia Fiafia langona whainga e tia le sunga ia sa le si kava o ia o se tama ia o le ua whainga luenga ma o le foila sa iai se vaenga o le polo kalamele nei ia o le ua ia wha mauti noa mai le tā ua ia male le lei o le nei polo kalame mo le si itia a wa si itia loa la lava ngoa whainga luenga ia o si itia fo le tongi maltupe ma wefsa soani le ai o le o te mantua o i o le a li liu ai le taimi ma to e sui le si chapter le sui fuanga langa o tātou ia fuanga i matua o nei o tātou matua no mai tele to sanga mai o te tono o factory se tele ni whainga luenga
ai lau titilo lumana il proklame le o le amatua ili liwa ile taimi matua titilo se silumana ile le ai awal to telo tato le fanga ngai factories fa ngau si me fo ie ya po fatu anga fo kwa manga ye mo ia proklame le lau titilo fo le ia fo le to e fang ia matua la langa le simtala langa fo o le atamai ia mole lumana ia mo tato ina ia fa le ia la ia le ngataila ia wone i to mo ngata le silfia i ngalwenga fa ngau si me factories ya si tia ni si fo ia to mai e ngalwenga le teleng fa ngalwenga le titi lo to tele tutor sa o lo afini si mai o kilani ia mo le fo va ngoni si la fo le ia ai o ina yo tatu tangata Samoa tonga matu walu so kwa mai mo ia pokala la wo kiki o le sei tu o lo fata o telefo il pokala me le tu fo ile tau i lo ile fati no ino ngalwenga tau computer be o le silava le o vai ngo lo fata o tele ia ma fa pena on ave il fa mo ina ia fe so ani tele mo ila tau fo o lo fa ngalwenga awa o le sile to mai ma le sile anga vai ese fo ile mo mia ile taimi le nei ia ile fati no ina o so o sengalwenga o le finangalo se tasi o tamaita enia Bartley ma the Council of Trade Unions Committee Pacifica course ne la so sani for episode ta ela wala la papa a bridge education gaps o lo ya wa pela pen tata no for nel Taeao yo tulanga na ine ya tatu matu fo le vana malanga mai Samoa pe o tono fale ngau si mesa tele ngalu o ila le la so la wala la papa ina ele ko ngata le malama ingalwenga ngalu e tono i al si tia si stepu siliatu kwa manga kele amal pokala mele ya wa tal si to teleni sila to te fanga ina pokala project for 2 masalpo lo o maru lo titilo le la material pokala mele ya tele o tutors le for ngai lo fanga ina tu ya la to ne o kilan ya mai fo iba nga pe na ya le karsia karsia sol talo sia ya fanga vano vano tau vano le au mau pe fa le mai to sa no fo i fret lo atu mai le hanga aro rau o le tau le nei fo vano mo le tu tau i le atina ina le tu tau teknolosi mai se fo i o swing o le nei tau fo mo i lato mo e lo ngalu re mo mi so swani fa pe so le tulanga na ia kwa mana ye telia wa por kala mo nei fa tu pe umar malo so le kwa le tele tulanga le ia talo sial tau whengal tātou manu Samoa le sa tātou talo no nei Samoa fwene le o jele matamata le talong a le la pe fwene mai na mo wala manoa tau te malo ai so le ola ukala o atunu nei a jile Uruguay kalangoa ya tunu nei kalangoa ngat soka so le a ke whakore sawa laka pile sa ngai Spain o le makoa makao ki ale mele wo mai tunu nei ya walanga o le leo le atina ino laka pi i tono nei tunu ia Malaysia mea o la ta alo tama lai loa lai kele kupela maua e support ai nei o lantu wai a talo faina yalo le tunu o lo tong fail ta tu manu Samoa ia o le fatua la ta alo ai ia langa ile ri for fako ko ngil pili o kamakimba ma faka we me ai lai Pakoi fo. Yes, sa ole le lau sa no ngata fa. Taro sia o lata mai se taimi. Se mo ko isi tiel la kapi ma ai le ia tamata alo sia tatu tunu. Ia le ngata ta alo fatu e fa mo mono na tunu. Ala fo e mo ia support financially. Ia mo na tu mana la tu wai. So tu e tol pulo nei nei alo sa mo lo ave la tu fa mo. Il tu lango il tatu manu Samoa. Ia ai ka si fo e mangu yalla ko alonga le songe wa pe ke lo ko kasi ka alonga le to fa ngor vai aso maloi e o pukla to no mo le work lua fe lo fitu le host of skadi ia le maloi ia alonga nga ko kam foi mai fo ba vai pe ko solla tam fai atilpe e o sola la le lo fo le tu ia a le la o ka ko i le world cup ele ko yo sola ka yo ya karsia karsia le cara fa kam fa na ya fo yo tanto tu no le yo la fantato fa malo stino se ya lo fa se ave kam ki lo school holiday ave fa sababat sa olele o malo tanto fa malo stino so mo talo mai sa bola mo tanga le ya so ta cho ya Malele, ole kapili, malele pe, ole pe, ole pe,
Hangai au tafa. Ia. Aya. Lesi pizzo. Lesi pizzo. Luma. Luma. Aya. Luma au tafa. Yo. Aya. Lesi pizzo. Yes, abali Luma. Iya, ano nga Luma? Iya. Iya, mana ya? Malu. Yo. Aya. Das. Dua. Luma. Kasih. Dua. Luma. Kasih. Dua. Lalu. Sebalik. Das. Yo. Lalu. Luma. Kasih. Dua. Altafa. Kasih. Dua. Lalu. Das. Dua. Lalu. Sebalik. Dua. Luma. Kasih. Tolu. Ayah. Kosoi Luma. Tolu. Luma. Dua. Tolu. Kasih. Dua. Tolu. Ayah. Lunga. Dua. Tolu. Pulse konne. Se mali. Ya vaina kamaiki. Ui. Manu ya tele le ya songa fua. Se fa sei fua. Mawhai ona awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai le ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tolu iwa, lua o, whaselau. O te whatalo whero tātu o tunu i rea amatanga o le vai o sa fou. Le ngā ruenga whai pēu si mai alau whaafonga. Tala taulo ngolongo mai lo tātu o tunu. O le masina fou o ke tō paile aso se furu lima o whaatu langa. E whafonga ina ai mo le wala unga mua po o le First Mention. Tangi e varu o whauru atu i whaamsinonga e mafua mai. Ini ai e ingo le tūna whono o whainga palonta le tūsanga rua hawhes furu iwa. Wa solia e sui na tau vāma manu malo mai le pano te tele. E to tolu min star le kāpeneta, o le whafonga whitalai o le pāle mene ma se min star le ngolango, o lo mori ai. O i tū malo e valu o lo a fia ia tangi o ainga le tai, fale ali li tasi, safata tasi, whaasale le anga lima, whaasale le anga tolu, mu whaasale le anga lua, o fale ali li lua ma vai maunga lua. E whātangi o whauruatu e sui na tau vāmo le fua, a le vaenga whaupufai e pui a ia te tau o tangata, tolu tangi o whauru e sui na tau vāmo le pāti whaupufai, o le whātua i le atua sa mo o tasi, ma le tangi o whauru le sui tau vātama e ta ina tau vāwhatu to tasi, mo le nofoa le tū malo o fale ali li lua. O le fionga ia muripola le a tau o le sā le a tau o le tā wā laki, o ia mō lia le sui na manu malo, i le whiriwhiringa a inga i le tai le tō whāia au a paau muripola alo i tafua muripola. O tu iloma tusa lani se lota la meko, o ia mō lia le sui na manu malo, le fionga ia to e lupe mau i au tele pou murinuku o ne semo, mai fale ali li lua. O le fionga le a ana Roni Muritalo Posini, na tau vai de whainga whiriwhiringa sāwhata tasi, o ia mō lia le sui whaipule te mātai, le fionga ia seve anapu te i fui mono. O le fionga ia pestawa i fau te vanga ena, o ia mō lia le sui whaipule o se e nei le no foa,
o whaasale le anga lima, le fionga ia vui I inga sione I inga. O le fionga tama le tātai Mang Jensen, o ia molia le sui whaipure o toi whiriwhiri o vai maunga lua, le tō whale na tai Victor whaafo I ta mapua, sunga papali I li o lo I pola te o masipau, o ia molia le sui na manu malo mo ua se eide no foa, o le tu malo whaasale le anga tolu, le tō whanamu lau ulu papali I leota sami leota, o le fionga ia mangele se kati fiaui, o ia molia le sui na manu malo I le whiriwhiringa, a whaasale le anga lua ua vea nei mawhaipule, le tō whawa ai lua centenary sa mau, ma le fionga ia fui mono Maria tuatanga lua Meredith, o ia molia le sui ua toe manu malo I le tofi whaipule, o whale a lili lua, le fionga fui mono ma iava tito a safo. O ia tangi e valu na whauruina uma I le whaamsinonga I le asfarade na tenei, le ana mai aide se fulu aso, na amata whaitau mai le aso le whai unga alo I o le palo te tele, e whaato a iai ni tāno sanga po ni tangi, ini tua ingo sori tu la fono na tutupu I le teimi o le whainga palo Taeao, alo tātou o tino. E lima aso wa tu uavano ai le whaamasinonga ia I la tau wa molia, e ta pena atu aisa na fo I tangi po se counter petition, pe a whaia iai ni tua inga whaasanga I le sui wana mua whaato ai le mata upu le whaamasinonga. Wa mai a foi ona whaailoa I le fionga I le whaamasinosiri, le fionga sa tiu si mativa perese, le taiala ua saunia le whaamsinonga e te pena atu ai tangi, a o le I whafongaina mo le vala aunga mua. O le lima tausanga wa amata savalia o le whainga malo o whiriwhiria wa veaire sui whaipule o ngā ngai whamaunga tonu, ma taitai o le malo I le tau veina o le tofi pāle mia, o le asanga mausali ai le langolango Samoa, I le malo o Israelu. O whailo e le fionga I le pāle mia, sa sunga la auli le mali atoa, le ua tea polata I Valfosi Schmidt, I le whailo inga matu stala, o lona la e ina o se tasi o vaenga tāua o tūwha Israelu le aso o le whaatautonga, o le whailonga leo le tāua ia te ia o le whaavai o Samoa I le atua o Israelu. O le tātou teritonunga whaavai I le atua Samoa, o le tātou teritonunga na whai o tātou matua, e tasi le atua teritonu I le atunu, o le itua o Israelu. Mai o le teritonunga na o lo maule tuspa ia, ma le whea ngainga mai le amatanga. Whape ai, e whaamanuia le atua I tangata e tatalo mo lona nu. E whaamanuia le atua I ailatou e pui lona nu. E whaamaleia le atua. I ailatou e whaamaleia lo nu. Mai o Israelu o le pupil, o le I oi mata o le atua o te mini. O le teritonunga na whaaltuspa ia. O lo teritonunga le teimi nei o taua vea I le atunu uma mea uma. E tātou te tutūru me o lo I whaavai o le tātou atunu, o le whaavai. O le atua o Israelu. O le atua o Apelamu, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo, o le wha o tātou atua iei. O le lalolangi leo o tātou iei. O le lalolangi o tangata. O le malo o tangata. O whaiunga e whai e tangata. A o le mea le te tau I le mua le ala I lo teritonunga whakerisiano ma le tātou teritonunga ni tātou sawai. Wa umana saini e whea ngainga a Samoa ma Israelu. E lango e Samoa, Israelu e lango Israelu Samoa. Wa umana saini. So diplomatically, religiously, culturally, tātou rewa tō whātasi ma Israelu. E ini si taimi na nofo I Samoa I lungo leo pā. E wa ini si taimi na pāloka te I tātou mele. O lo teimi whapare mia, o te tiklea I le mele I leo ese Samoa, ma le langolango ino le nuko le atua. O lo una teritonunga e tātou te mawai manuia, o mana whai, o eise se mwhainto e tusi tuspai. Who can rewrite the Bible or interpret the Bible in his no new imagination or his no new way of life? Le ai. O man whatatia. Mai e tofu umata tau ma tātou teritonunga. A tātou wolo e maile me manui e le atunu. That's loudly. I stand for Israel and o le tua. Pele Fiafia in tangata lalangi pure la tau. Le te tai o le malo le fionga I le pandemia, sunga la uli le mali atoa le ua tea polata I vao Fosi Schmidt.
O le tausanga nei wa atoa i eile 5 tausanga, talu o na wha mautu so tanga wha wao malo Samoa ma Israelu, tanu mai le masina o meo le tausanga ya whiwi se lau fiturua, na saini ai e malo e lua ia so tanga wha wao malo. I le lua o whainga palo Taeao so o Samoa, wa le toi whidiwhidi ele vaenga wha upu whai e pui pui a ia te taua tangata, e avea ma whainga malo. O le wha aua upea po o le wha se e tua ngalu o le sui whai pule o le pā, mai le tūlanga o le teitai o le pāti wha upu whai. O se mata upo le ala walunga i se fono o rumala i nei a le wha wharetui. O le whailo inga tu stale le vai aso umawai ma le teitai o le pāti wha upu whai, le sunga atui la epa lupe sori aisa i le maria le ngaoi. Na fesiringi ai e se tu sitala wha ata tau le tofinga teitai, ma fua ngai le anga i lumo le vaenga wha upu whai. Na manino le tali atui la epa i ngangana peretania, e le wha mawae, ai ua ia wha lia o se mata upo le atati atu i le wha wharetui. Tulepa, what is the HRPP up to now? What are you doing? Obviously the caucus is outside. What's the party up to now? We are still working as a very strong opposition. We continue to debate what we are going to do. Besides, we haven't finished. We still have a suit to go through the court. So we are still meeting and plan our strategies for the future, immediate and medium term. And do you have any plans of resigning or stepping down as leader of the HRPP? That is the policy of the party. You know, the policy of the party is that we meet twice during every 5 years in a beginning to decide on who will lead the party and who will become the deputy. We have not yet met. We intend to meet shortly. And then at the end of the term, we meet again to select a party leader to take the party into the general election. So twice we elect our party leaders in every term. And everyone knows when the party decides, it goes out happily because it is the party policy. So everybody that comes in and holds this position knows that he may be replaced anytime. So, are you saying that you are possibly stepping down as a leader? That's the party decision. Walua sfulfitu tausanga tanu mai le tausanga ya whiu se lau I vavanu, o tusi au pea le pāti e pui pui a ia te taua tangata, I le whaipule o le itu malo le pā, le sunga atu I le epa lupe sori aisa I le maria le ngaoi, na te tau ave le te inga o le vaenga wha upu whai. O le avea ai o aula ka pili ki a li I matama I tai e lalo le sfuru valu tausanga le mātutua, I le kolisi o wesi lei fa le ula ma siampini o lea mātutua, po le under 18 division, wa whetau I le leima le mea lofa ala I se foai, mai le kalapula ka piliki lau I loa le Brisbane Broncos I Australia. O le utau au le kolisi ni ato e wha o ngai whanau e avei mea onga, wha pea tōninga la ka piliki manisi o loa mo le atina e o tā longa, I to tonu o lea kolisi mawalunga, a le kalesia me to tisi. Sa wha au wala mai lea foai, I le pule o por kalame mo tangata lau tele le kalapula ka piliki o le Brisbane Broncos, ai o le fionga ia to le paiali I Ronnie Mareko, na ia whaia le foa I eve ai masui o lea kalapula ka piliki I tonu Australia. Whalia le kalapu I se pepa o whaamtalanga, o le autua le foa I ia whesoa swani I whanau tala vau le ati na e o tā longa wāno lātou lumana I manuia. O le manuia fo I le sā I ringa awanoa le manu Samoa I le ipo le lalurangi o le tausanga lua orua fitu, ina ua tutusa I le taitolus fulua ai le tā longa male au a Chile, e pēna sā mai mo ina le Taeao le sāna nafi lo tātou tino.
O leo wato e sa uni leisi ta alonga ma le au lava tire le whai unga le vai aso nei e wha mautu ai. Pe maua se awa no le tātou au le kapi le impul langi. E tā le malo o longa lo ai siria tire le luas furulima ai valu ai o le manu Samoa. Ma o le awha muri le tā alonga na matua tino wai le tātou au le fia maua leo le manu malo. Pe tai, e uina le au sia lea tu langa na mana o mia, ai na tutusa ai o le tā alonga i le whai unga. Ua whaamawina nei tala whaasoro pito le sa ilingo le siampini o tā longa awheleti le rolangi po le World Athletics Championship, le ana whaia i apani le whaai unga o le vai aso le manu malo ai. O se urua i tangata o le Pasifika a o se tama whanau Samoa. I le pine apa me mea i le tā longa o le tongiina leo le ipu sa la falafa po le discus. O le rio Alex Rose na ia ausia le mamao, e ono sfuru ono tesi ma le iwa ono mita le mamao le na tongi. Wa ave ai le wha malo le pelestene le wha laptonga o tā longa le atunuu po le Cessnock, i le tau mawhainga lea alo Samoa, wa ia si i maa walunga le atunuu i tā longa awheleti sa ili siampini le langi. Whalia le pelestene le fionga tu au pepe Jerry Warwick, i lunga le upenga te wha ilangi mo tā longa awheleti atunuu o le Oceania. Congratulations Alex Rose, what a fantastic performance history in the making. Malo le tawiwi, malo le lotonuu, fo i le vi inga i le atua. Outstanding. O le tautua le nā mo le aso ngafua le amatanga o le nei vai aso mai lo tātu watunuu wheilo i pea, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lamb. Talofa lava, o a Lapi Marina. Mau pelo li tio. I le radio Samoa, tasi lima iwa tolu amo. O le ipoti mai lunga o le alatele, ua awina atu on o le langolango mai o le ofisa malanga a le A-Dash Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. O iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Mai ngana tamane nei lunga o le awala nei taimara Taeao, e le se whaalewa lave o titilo atu o mai le waka kotahi nei taimara Taeao. Ai iai vaenga lo o mumu ma whaisipisi nei vaenga o le Taeao se i o wawai atu i o le afo i Tātolo lunga State Highway 1. State Highway 1. So kikilo aku e afo i a matatu lava i le tulanga o lo iai se wawai atu life load i leia le malanga mai Drury, Papakura, Takanini Manu rewa on-ramp a mata na poloka mai le nei vanga Taeao whaasoro mai Manukau flow le leilwa Manukau anga i te irirangi le nei vanga Taeao so kikina ko baku le map le mo se fira tino so le tau te i le highway 1 state highway 1 city bound o lo kako i vanga le wai amata mai i vanga to mo le pasi mai o Istamaki on ramp anga i Highbrook tip top corner whaasoro ko i Mount Wellington Ellerslie Penrose o vanga poloka na nei vanga Taeao o isi vanga mora wala titilo atu ia o lo o tu mauan saunga le muni se vanga highway se furuono ia le spoi vanga whaisipisi nei vanga Taeao highway se furuono feo ia i lai flow le mai ala saunga o West Kate ai whaasolo atu West Point Sevelia mai si vanga o ma vanga poloka nama Western Springs ia o le highway lo se fulu lai manai le highway lo se fulu temine nei afka ko poloka ia pasi mai Lambie Drive on ramp fasolo Rainbow's End ale yo le link lo se fulu anga i le State Highway 1 southbound ia o vanga na la poloka nei vanga o Taeao so ole tulanga na ma le tala mai ale waka kotahi ilunga la wala afta vale malon sa nei taimara Taeao sanga le mo te malanga ingon nei foi asonga fu Fo sa malanga mo Samoa ma le Pasifika a fio ane loi le la lao le R-Dash Traveler i le tasi Malu lima Great South Road i Manirua po o le fitu lua o Shaughnessy Street i Papakura ma wa pase se pa u wala au loa le R-Dash Traveler i le o lua whāmalu o po o le o iwa tolu iwa lua o wha o le R-Dash Traveler Tasilima iwa tolu amo Radio Samoa.
O le tala le tau I aso taitasi mawhai o na awina atu ona o le lango mai le fale whainifo o le All Dentures. Vai ngala tapale nei le talo le tau ni foi taimi o le Taeao vavai atu I Samoa lua se fulu ma le tolu anga losu fa degrees wa iai le vevela le vai ngala Taeao te le vai Samoa le taimi o le Taeao tu maui ngala tau le so awa lang le le taimi pa wa jimu ni so vai ngala Samoa e nei aso lua se fulu fitu anga losu fulu valu degrees Celsius mo ngala vevela le Samoa le aso ngafua lua se fulu ma le fa I lona mawalalo Whaftai pa angal tara pakalame Amerika Samoa o lena update mai lai mana I sulu le lai Amerika Samoa o le tūlanga rana o iai ia le tūlanga I le tau Samoa whapena po I Amerika Samoa ma loro se fua maria pa anga umala pala tara pakalame Amerika Samoa whapena po I le tunu pele Samoa ma loro se fua o le pātu le nei po I Taeao fau taro whawai le tūlanga I le tau I Australia whataro whai pa anga umala pam ana maru le Taeao so se vanga Australia ma loro se fua maria Ele nei taimi o le Taeao fitola I le Malulu o le laumua I Canberra ua whai ingana kako Raiders ka le whae awa pa utimu le sos fulfitu o runga le Malulu wha mawina moranea songa fua Malulu I o le ea o le tau I Hobart futolu mo runga le Malulu awa pa utimu I niso taimi o lo te wawa iatu whai isi Malulu me le pone oka sole ia lai South Storm la la hostinga le si semi-final tole awa pa utimu sifut whare mo runga le Malulu Maruru lai titia Adelaide fulvalu morunga maru awa tau oisi vaenga manel mafana vevela fo telo oisi vaenga sini Australia malo se fu awa pa timu los fulua morunga mafana fa mawina mo tau Brisbane Australia los fuluiva morunga vevela susul matango fila la mo tau le so Perth Australia los fitu morunga vevela susul matango fia foi la ne yaso e le baba atu awa pa timu telo vaenga o Darwin tols farm Maurunga vevela o vaenga se mana Australia mal tulaga o ia le tau mora nei foi aso fua se mal talo tau no fanga fasalanga radio Samoa lima Malulu nei vanga Taeao pa va tu le awa mal Taeao mana le stimu awa mai na le stimu pa o le nei vanga Taeao o winga na tau le so la fasona awa pa o timu inisio taimi tangi malo se mal savidi me matu se sifo inisio taimi o le so sfulu valu o le marunga o le malu le mo tatou le ia sos futfalo na mawalalo tai pe audio la fasona na awa pa timul telo vaenga o kilani tusale malu le mata os futfalo na mawalunga o vai go on to ate pa timul so lulu awa pa timul la stoffi awa pa timul la sporele lang de leile sto nai male asosa fa bogo bana tu na mai la vai tau nei taimi le tai au la tunu la papa au ni se vaenga o kelope e le tunu lo mo ia le tau mo tau ele nei asa fo tatou au lia. A whaia mo o mia neu tai ni whawhapi o le tali o le All Dentures. E whapitola mātou au nanga I so se tu ai ngā ni whawhapi e a whiai le plastic ma le metal dentures, talia wind quotes ma le afterpay e le aise tutongi o whaatal noanga. Wala au mai loa le All Dentures I o tahu. O iwa, lua li maiva whaafatas tasi. Papatoi le o iwa, lua fitu fitu, lua tol, po pemioa I le o iwa, lima lua fitu, fitu lima. Lo se molta sila wachale tu lai valu tato talame Samoa pena whafonga le tino nei foi Taeao mana matanga nei vai aso tu whaasala wina mo e pea tale tu lai se fulu male dole o le so male fitu le po ana nei o le si whaponga talame Samoa nei vai aso le tala valu e le Taeao e whafonga wo whalongolongo wo e se le fia wo lo mena le patia mai Samoa ele nei foi taimi o le Taeao o te loa le a whamasinonga o le whainga palota le loma nei ma le filifilinga whaipule a le HRPP pe le ua te tau ona tu le maise tasi e tau veina le suite tai o te loa New Zealand lo malamanga le iai whainga malole iai nei e lua tasi pe lua whainga palota e le manuia lava le tau whainga te tai e tu lai mai ai o le si fono e so ai al koka se le al patile na o le sui lato te tai na happen la le national sui ingo lato pa lato te tai na iai e fa solo mai ai al swinga len sui ai Christopher Luxon le opana mi nei ai le whainga balota lua fe lua tolu I think o le swinga na le na mano le national le leipa so o I mean o le wingo le whamtalanga foi le nei o vaenga I e masani e pati le titilo
ele successful o le te inga a le na tau veina le party ele whainga palota ma le palota so a tatu wola effects ia po o tulanga o mea moni lua whainga palota so nei o tula e whare tonu ale HRPP tulanga i whainga palota so tele o loa la i lau Fiafia ai lau tiltilo e mana il vaenga le o langa nei te mire nei wa le lei o sui fai pule fo le HRPP lo tu le mai ai me no tilo ai no mo fenga palota o le lei o sui fo lo tu le mai te mine nei o la fo e sui tu ai o le party ai le te mine tu la mai sui fo le HRPP le mo fenga palota le tu nei na o loa one of them lo taltunga ma fai ona tau veina le HRPP mo le sfenga palota le so nei so o le filinga na pe fa fonga tu te tai sunga tu le epa lo pe sore ai sa le malila ngoi o le filinga na fai le party so la tatu fa tali ya po la tu lango el filinga le HRPP ya mo la tu te tai tau tele tatu talo mo le tino o to fa fonga mo fa longo ngalo le fionga le lipa le mil songa la ori le mali toa le watea polata i vau fosi schmidt tulanga yele vau Samoa ma Israelu o tulanga na yai o titilo felo ile pale mio fiti ma Israelu ele fatu ina o la ampasa fiti tono Israelu ia o le lato le so tanga ma le nu o le tua ia na auto fa fonga mo fa longo fina ngalo fo na le fionga le palmia il tato fo i ba mala lata ia bal tato so tanga bale nu o le tua ia tato taloia le tua Israelu, le tua Samoa, ma le tua lolangi ina ia lofa le tātou malo Samoa, ma le whafoina le malo mo le sili matu sango no mana. I tau tuan reida Samoa sifalima i vitola molu sufa. Ua te aile tu la e valu ismaila whafonga tātou mau wha Samoa la matanga nei vai aso o tātou ia. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mafi leo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Se ua tawhia whale ali li fua. Whabel tala sasa ili e mali e toa se tasi e langaina lo na to i lalo i lo la vā ma le toa o fune fe ai. O na alua i leo le li i le whale punawa, le mautau i tu au malantaua i whale alili. E whaatau i ailo na manao i a manu Samoa. Na manuia tau mawhainga i le manu Samoa o na whaapea lea o mali e toa. Whaafetai manu Samoa, se ua tawhia whalea lilifua. O upu e whai e se tangata ua mita. O na oni mea lelei ua whaia e se tasi. O na langona lea o le fia a wai i lea tau mawhainga. Ua whamalo tau mwhai ma ua tau nuai le upu e whai i le fioanga. O la langafa ma le la nofo. A ua ta fia whalea li fua lava. Manuia lau whaasau saunga.
amalea tu safata a e fiafata mo ala foane sau afa ai so I ala vale fetu I ala e anga foi fanga tama e masani le tu pulanga fa amane ene au ale mino I tele ai te uleta alo malelo to maulano oli oli mali au ale pisa o pato aviri ole tua inga ua malo tupu matamali ia Samoa le pai male mamalu ole afia usile mai moa malalele ia Samoa uasiwa siva le tau pau masiana ata mate unga wa feila ila oka wapa ia lota somana ia e ua matale lale masina ua usoso mai lunga o maunga sulungi ai umalela uelele malesa miula tamama teine ya pepe se masisiva ai ulila na fioma le tau poulela lele yo Samoa wa matala sile mai mua e ua matale lale masina ua usoso mai lunga o maunga sulungi ai umalela uelele malesa miula tamama teine ya pepe se masisiva ai ulila na fioma le tau poulela lele yo Samoa wa matala sile mai mua fa amane ne awane mino I tele ai te uleta alo malelo to maulalo oli oli mali awane pisa o katoa vini ole tua ina ua malo Malu soifua o le siafufonga Samoa Radio Samoa tasilima I vatolu a mo SEP Radio Samoa O le manulula wa i tātou I New Zealand, o le maua lava le lua se lau tala I le sei a le Digicel, e vave eina mawhanawhana I o e Samoa. E se fulu whailonga ta I lua se lau tala, e anga waa I tātou I New Zealand ma Australia, pe halafo se top up luas fulu lima tala pe siliatu, e whaunga ai le ClickX. E te anga waa fo I le sei pe a whaunga le ClickX, e lafo ai lau seleni, I le MyCash a le Digicel I Samoa. O le awha yele sei I Australia te tasi, ma o le ni whabitoa e amante le aso whao o kuso, ai mai e le aso luas male ono se tema e ia inga o le nei whaapitoa seki a Digicel. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tongi ta I vaiaso, lua vaiaso, pe ta I masina. O le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole I se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu I le Taeao, anga I le afo le ono le Fiafia. Tele la lai au kilani I saute, mili mai loa I le o lua tasi fa, fitu lua selau, po le o lua o, fa lima, tasi lima tasi. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu fa fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Wede Samoa lima iwa tolu amo tolu lua se fulu valu mino tolu o jore talo le tula e iwa asongo fua wa iaso de tasi. Ava no already Samoa tera noa tuale mitanga luenga leo.
o le tamali o le tunu le whianga le sa tini tu marabao siki a sure of so mai ia wa fo ile fa iloina o nanga a le matanga wenga lo leo ia wala wal tau sior saunga le mo o e ma umatanto uma so se vainga o kilani so se vainga o sila e vainga lo a fia lo tu su fu mo le mato wala ia lo whianga sa tini tu marabao ia ma lo se fu mo le nei Taeao so fu mo le nei Taeao lo se uta vai ia fa fila tu fo ile lo le tato tunu lo to paia lo to malu mo le nei Taeao tato te mafuta tato por kalame le nei Taeao tato no Samoa le tunu uia se weekend Fiafia ma se weekend mo mas se ata vai malu le Panthers sorry ole Panthers so nga amaka mai le season so ro fai inga le la ka wa ka sau sau we foi on mele le mangu le Panther e kilos solo a fuder que ni so fai que ni ka right time malu Tapi voi fa malo ya non fa na ola tunu o pele tani ni fa pe fo seta to Warriors e mo ia fo le ia ai sa wa le veia me me ai el kiwi ai sa le ia nga paua le me lo te ma fo ia lo fe ngasa tini atu mo ba ese sele aule semi final mo le Panther a pegrifi ya nga o ma ko lunga Brisbane Broncos ele ka riengi vai ia la fai lunga ma ko malai Manga ule vale Bronco tava. Ia te ka ko kilo lega la ia le lei ala ta no le Taeao o lo ta walanga le mtanga wengo le o fai asi to tele la usung fale le nei ia pe afu fo fai ngor so tu marba wa wole asale vai aso ta vai ma tato fale lo mu e au fiai fale no foile tunu o tato kalone la pisi fo ie no fanga la tele o tato fale pasi ia me si o tato company e tele o company te tele ia o lo fai susu ngal tanga luenga leo o no lo va ia fo i ma masalo miele to tele o lo lato fai ele va nga leo suni no fali mo ila to e me si la va tavai o le polling i mai mo wa si soifu ia o le po mo ila va ia o le asale le va ia so pion tata no tavai ia ma fa fita ulia o le fotonga la va ia la tu fa mo a faiete vai atu se fulele mai masalo miolo tam fai e tutu se afi famo mo le longo tanga luenga leo ia por fu mu foi e mai fai se fu fanga ia la tau nei famo mo le tabai le si mai ngole fo wanga e ile se silam tanga luenga leo masini fo ne tala tupe e mana mi ta to leo e tala mai tupe masini ona sanga le mulanga feo so lo au le ngi fai ai vangi fo fa mele tu le Taeao tu mana ba fa te vai sa over ai fa si to telo le tu vole no vai te mino yo la tu fa nga fo le masini pisa mato salato me Fiafia fulele o le saule o le fusi kupe fulele sai fa fo ai mana o te tilo mai le lau tilo la se ka si mai fulele me tu na tua o tele lava io tato masini nei e che lo le ngofo le stanga te tua ma mai tau mo masini nei lo ia la to lo foi au tafo masini nei lo ai stupe ai o le avano le o so fa ia o e tangata nei o le foto nga lava mai se lava tamanti na mat tua fa mo mole a mana tua foi tawai e te tau ona poloka le numero o ona ilo e se tasi lo o mingo numero ina nei se i loa se tasi se i lauka pepa ufo i lauka a pikis tangata a olo ia i la tolu vangana no tala i tupe mai tonu o lau account lua fa mole a e vai a e sila fia lo se tupe tele le la kala e te tau nuo ma se tangata e tu yo au tafa e se te tau o vaenga lea o le telo taimeo atu e company va a skula tifo i e keura kupe ia e fa ilo atu i le tunu o lo ia inma mitanga luenga leo i va ia vaenga ia ona wo yai fu vai nga wo fa ye tato loli nei ona winga la fa mole o tato masini ia tato fa tete ai wa le skanga ele o popole a pe fia ku pipa wa ia fia mo le va no se ai ia ngo se ele leila le se nga le se fu fu kala ai io se fu wa fe che le fa fita o che fi po ya mo le sa mo le tu fa mo te vai se la pesene fa na tu nei Taeao lo fianga santini ma wo le telefon fa ngai no la ma losi tanga luenga le leo ia le fo ile no foto e la tu le tu langa o tato te fa wa tu no le ngana la fa ngai le ka fa vale no la wala e wa ile ma fo fa tu lu sa mo ma fa fo ona wale misi le aso tavai
o lo whaongaina I lava I tangata ia la au malosi e whaafefe mata o is tangata. E mai se lava ve singa nunga la wala road rage a. Pelo vinga no la tala a whaia wa e lo o se se tangata lea. Pawane o le vaenga te whaia o lo wili li poti mtanga luenga leo leo. Ai au te whataua. O le vaenga o lo vaia mtanga luenga leo leo. O le keimea wala au koe lisa kanga ka lisa tangata o no se nunga la wala. Ai whala la mai le whana. Ia awa ke popole pe whanga mo I pe whanga pe pelo. E te lei loa. Te ilonga upa, tunu whafonga la tunu, lona winga, abela whamu lo songa le muma songa le mu lo ainga. Wale asalava le te lo te me tau firm tanga luinga tawali. Ai mau waila au malusi. Al whanu ole polinga tanga luinga nelu, wa mawala au malusi. Ala ua lo le whanga, lona winga. Pa wale ole vaenga nga ombia le moki pawa. Lona winga, ole o sa unia tangatani. Whatupu whala velawe, ia ole whautuanga le atunu whamole mole. A whai e se o lo wainga o e si la fiolo o mia se la o manosi. Pe e tere o mauti noa po i se la I sene pele o te tau ana I whaasota I antanga luenga leo. Ku perkanga ka fo I e se lunga la wala e whaino na se. Vili ntanga luenga leo leo. Ai e whai tete molo o lava saunga le mu whamole. Ma tungo fia whamanatu nei Taeao. Ia, o le sa tau whamanatu le pokalame maru Taeao nei matu. Ba ile leita mai tilanga leo whiangai fo I mano longa. O ka ia manele mai pel fo tuanga mtanga. Wenga whamon mole. Ia, whaataita vai e ei nei vaenga mo le sile fia pete mai tue whamanatu tātou tinu. O le van tau na tāpina tātou mātua o se fuafuanga. Mo le saunga le mupo o iwa ia le whanau. Manatua, na tue whamamala mo le vaenga le sumo le whatau sanga le tele ni talano ai tātou. Wa mawhai e iro wang. Una nofo na o ia I te tono le laua po le mauta. E iai fo le vaenga na whaina wa ai e whanau nei wha ia o lātou so matua whaafine la iti. Peitai. E ono la vela vea I oe le tū la fono. Pe a maua le mtanga luenga. E le o le leina wa ia ta miti nei. A o lo tiu te la wa ia oe le matua. Wha mautino. Mana tua ta vai. Se furu whātou sanga ona wa ia le wha maasinga. Le whakau. A o lo pumoni ata vai. E le whitau. Awa a iai whawhitau le tutu. Ui whanau nei. E le mwhai e sumal whātou sanga nei. Lua. A laku se ngoi po nisi lava I lātou whātou puina whāu lawe. E le mwhai sumal whātou sanga. O lava ia whautuanga whaamole mole mātua. Wai nisi o tātou tau a inga tātou te whaamoe moina. Whātou tuaina. E ave e le whanau. O lo I e por kalame fu I a onga. School holiday program. E leo ni por kalame ave tātou whanau tatia I e tuai. O ai ave whailau ka whao peke ame ke moe. Po sisi vaenga whaamole mole Samoa. Wo uma ona whaatatitia por kalame nei. Mōre saunga le mōre whanau. Ia me se fo I o vaenga I whawhiwhi nei. Lātou e taimo le o le tuwanga le aonga. Ai e leo se vaenga tau ona tuu I le whanau I te mapu I le ai. E sa o e mapu I o e te leo a ia whamauti noa. O le mafuanga. O le avele ia mōre se taime e mafuta I whanau. Mo whainisi o onga te Middle School Program sa. Ia manatua tala noa le whanau loka tātou whale. A misi lau whai te toa ma tātou whamalama. Ono whai si telo tātou au ngā oi markali pe whale le taime nei. Ala vaenga pito silifon tā uta vai. Ia lava mea tau mafa. Lava le vai. I whamauti noa le lei o le lei vaenga o tuu o le whanau. Am whaiona malo o lose se o rua mō le vai aso. Mana ia. E a le whanau. Ai a whaifa o e se popo lenga o rua whamol mōle. Wa tauna sa ili se sif so soane me se mapsanga mō le whanau. Mō le whanau. Ia manuia le school holiday le nei. Mō tuol basa mō mōle nei a. Ia mua I lātou se Fiafia. Ia ma se school holiday fi le mu. O le sile vanga tawai. O le sile taimi alo e lunga sa wanga le whanau. O tātou tu wanga. Wala kuki ngā maraka mau le mase mea e kāpoki. O ngasu le whale o ngā o le makamaka o tamaiti pala sisi vanga. O na vele ma vaenga o no whao lima le whanau. Le o le whautuanga lava ia. Lava pēne on sai ia. Lava fo ia le papali. Ia ono lo whaituanga. Ka uro kuanga ka vai o le malolonga ata vai. O le whanau stuanga file mule lo fo le tuat vai. Malo, whafte tele. Le whianga sa tini mo le nei Taeao. Le tunu ma le whafonga mai. Ma le mai mo mai lunga le Facebook. Ma le YouTube. E iai telefoni am tanga luenga leo. E ao na e wala iai e fuanga de mea. O la tupu. Le taimi a tumarawa. Taila vata vai mo le wha. Mana tō tasi. O le tātou numero le wala awon tanga luenga leo. Se o lava se mata upu o se wha lava whafo se o lo tupu. Le taimi nei. O lo a fia I le saunga le mu wha le angai nei me tō tino e mo se fo I o le soifua.
o le tasi o lima o le tatou numera le valaau le matagaluega le luga o le telefoni pe mafai foʻi ona failau le ipotinoga le o pega tafailangi ae lē o se faaolau faafoseʻi le vaega lea ma le olua tasi iva tasi o valu faiva e leʻi oo mai le palolo tavai miga ua ke valaau mai ae maua ai le fesoasoani mo oi so lava se taimanatua tavai o lau aunaga e lē togia o le numera lea afai ua lē lava le selingi se ngaunga e text mai ia faamolemole valaau atu ono valaau atu leʻi iā te oi ia vai po le a se vaega e manaʻomia ai se fesoasoani e lē gata i laua iā tatau lenei atunuu a o vaega le tulafono ia lava malamalama mai ia no fasilafia le tatou tunuu nei aua neʻi saisaitia e vaega o le tulafono lenei taeao faunia le tui o fai valo filima tavai i lenei aso ma lenei foʻi vai aso ma ua le tatou tunuu se vai aso fiafia se vai aso sauga lemu ma se vai aso manuia le lofo le tua ia faamagalo foʻi ia le atalii pe afai ua i se vaega o le auauaia le faatinoina o le auaunaga le tatou tunuu ae manatua o le kakelefogi tavai ma le fa e ia folafola e laaiga le kuli fafo ae lusu fapea akelefogiga e famalia le atua le tatou tunuu manuia o fai valo filima alofa tele atu le tatou tunuu faapea lusu tavai Tele lo fenga sa tini mo le programa le foi tae fo la to tala no ta fo il programa le va so pa ulia ia malongo aku la ngore ila au fo nga kapo tavai e ke fiulo e val agua un vai aso no ngo vingo vai en me kupu pe malo ya lo riele ya zozo la fenga sa tini tu ma va se ki a shu tala programa me tanga venga no leo nei tae ina o to es fulora bido tolo talo le tula Eva to really Samoa Lima e matoro a monta to uma lava Samorina ia ma ia foi tamai nei Taeao ia pesele mo oi ma le Lima ma lo se qua ma pesele nei u fatu mo oi ai u vai no e via mo da fai la ia la mai pe I say yo pa a pia a tuilea u o tali toni la pa ma ho wa me oi ma wo moni o te yo o te ame te foi le oti a pai wa pia but the smile io ta ma le tu lima o nai te mai Samoa mai New Zealand nai a fatina e se lava te le oina e una motangata a paina ua e pia malama e silia e pea tu mai o leana ua au talitoni lo pa maho ua mea oe ma uomoni o te ioe o te amene foi le oti a pai ua e pia pata smaila ia ta male pe tu lima e mai Samoa mai New Zealand se lava e te le oina e una motanata a paina ua e tia malama e silia pea tu mai o le mama ua o talitoni la pama honi ua mea oe ma uomoni o te ioe o te amene poi le oti a pai ua e pia pata smaila ia tamba o le tu lima o nai te mai Samoa mai New Zealand Radio Samoa tasilima i batolu amo Radio Samoa tasilima i batolu amo
O li poti mai lunga o le ala tele, ua awina atu o le langolango mai ale ofisa malanga ale R-Dash Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. O iwa, tolu iwa, lua o, whaselau. Tātou ripoti whai o mai lunga wala nei fo i Taeao fau, whaisi poloka la i titi lava o le State Highway lose fulu. Te leo i lopo i se whana lava tupu mai i amata mai o i Massey Road on-ramp. Mo whasolo a toa mai. Te kopea lau ki kiro aku i lunga po o i se whana lava i ai o loti titi latu mumu a koa mai ngā southbound. State Highway lose fulu amata mai o i Massey Road. Whasolo mai Puinui Road on-ramp. Lambie Drive on-ramp. Whaka koe free ina wa pasi mai Lambie Drive whasolo ngai o i le tulanga o iai le link o le lose fulu ngai le southbound on State Highway 1. Ki lokua le o le aila le ai pawala la pisiala. So pauna ba o lo ti tula tule mumu mai State Highway 1 city bound. Is Tamaki on ramp. Poloka like Titi Lava flow le lei atu anga i Highbrook. Mount Wellington on ramp anga Ellerslie Penrose on ramp city bound. Te pawana vai nga le mumu mai le vanga le Taeao. O si vai ngoma la wala so longa le leia. Ia mo saunga le mume uma e le nei fo i vaenga o le Taeao. O le tātou li poti whai ure nā mai runga la wala o le nei fo i Taeao. Fau afta vale, whamanatu masane le Samoa, saunga le mua oi o lo whaafoina le Taavale, saunga le mua pasese o lo tono Taavale lo e whaafoina, saunga le mua Taavale uma, i so se vaenga la wala le au e le whaimalanga inga le niaso o loo i iou a ao. A whai o fuafua saungalanga mo Samoa ma le Pasifika, a fio ane loa i le la lao le R-Dash Travel, i le tasi Malu lima Great South Road i Manirua, pa o le fitu lua o Shaughnessy Street i Papakura, ma wa pasese pa u, wala au loa le R-Dash Travel, i le o lua lua whāmalu o, pa o le o iwa, tolu iwa, lua o, wha o, le R-Dash Travel. Radio Samoa's Walima iwa tolu a mo le nei vaenga le Taeao, manatu o maruia mai o le nei Taeao fou i le lofa maleanga le lei o le tātou matai i le langi i le lei o le antatu le pesele mo oi. O whiala boi whaafonga mai nei taimo le Taeao. A lofa tele mo o le pesele a mai o le pesele o tātou whātou whaafo i lea. Mo le nei aso fua mai mo mai. Na tinu na yo tātou matua tu asin sino le tinu lau tāpua inga i maru maata malawa le nei Taeao. Malo le sui fua. Whafte tele le talo mo le tāpua inga. Ia, fita i tungo le tunu i tute mga aluenga a mata rwa yaso, tono kalwhai ngā aluenga, lungo le Facebook, mari YouTube, o Radio Samoa, po tono lo Taavale, o le pesele mo. Samoa, e pe o upu ua wha.
tua ai lo ainga a ole oa pale tuti sa bebesi ai lo ta ainga ele ngano ile anganga saimi ole sauanga o upumatala na lalafo aina iula ba ilu toto wana saa a olo ainga le aise na labe a ita au tangi tu isi a utama matau mawhai e opo atu ita e lo ainga ia toa mamalu pea ole tai o upu matala wala lapo alolofa faamanga lo mai sa o ufi lava faa manungase inane iluta luta ole tai awai auluta fenga vai singa no telefuti ai awa auluta fenga vai singa no telefuti ai tu sabe tinga tu sabe falumaina o tu ainga palalafo umamai aita ai o te tatalo ile atua atonu hei ai se aso Pali eleme amoni ai awa lavai so manao Pali eleme amoni ai awa lavai so manao Se whaia e sera tu sa pētinga. Ia, Samoa la tino pele mai la ilo au matino lima tau whātua whā mora nei fo i Taeao whātua tene lawa lau te talo malau tāpua inga. Tala whaupea tala iwa e le Taeao nei. Mara pakalame Fiafia mani sunga te tia whala tusi te tia wha wau tau tuaro le Samoa mo oi. Mora nei fua sunga fua mora nei taimi. Ona nei tamai meni. So fua. Lama olo uala lea malo usoifua le tapa ue ile langi uale whaapitu manu ya tasi le toto le tama ima moe e tongi o laina ia uma oe lona to e tu manu malo o se tala fa solo pito tula imaya tato muaia mafasa
O se vainga le nei telefou mo ni Taeao mai a te New Zealand ia ua whelong nofo tāpoi mai. Whafunga mai am. Sa pasira va so to na ia pare mene isi swinga vave fa ia tula fono vai tamanga ni Zealand. Ma nga ia toile tula fono to fa ofi. O le toe teu ngo vai tamanga po adoption amendment bill. I fa solonga umma ina wa mai ana fa au popo i le porkala mera malo mata upo teleno ina fa vave i se te mi po se fa ringa. O le whaana tinatu se o penga lea e mawhai ana whaonga na malo, e tope e le whasolonga o tū la fono. E whaatanga ai e sa whainga ume e whai e aso e tala noi nai tū la fono le parlemene. Ma skipi ai vai teime ma sani no manoloa i le vao whaatulanga na SSE o le tala noi no tū la fono to whaofi. E whaatanga ai foi, i le tū la fono to whaofi e skipi ai ni ngā senga i le komiti whirwhiria. I lalo whātununga te usisia le parlemene po le parliament's standing orders. E re taune mā lono whaamatala le mā fuanga le whaungaino le whaanatnati. Ma le māsa ni ana wholosia po atu la whonu tau whaofi. O le a whaia i whela whala fo inga se vaenga o le whātununga. Whaariere te tai o le mota Chris Bishop. Sa e tālasanga ina le whaanatinati. O le tūla whonu tau whaofi o vai tamanga. O ne mana o mia le vave wha solo i luma ina ia vao iai, vai tamanga mai le wha awawina, vai tamanga e lamati ai le saunga le mua tamaiti. Mai ia mautino ai, e le eni tāsanga fōni vai tamanga e toi whato ai, i le vao le fōla se ino le tūla whono, ma le teime seini ai, e le kovan sili. Whaari ele tamatai minister va ai le tūla whono tau wha ofi Nicole McKee. I le teime le whaitaunga mua le tūla whono, e le i lava ini pui puinga o le melea, o riso ta maiti matupuranga maa tua sa vai tama mai e tunu i whafo e uane ne fte iai ma whainga whapalonga ma sa wanga i New Zealand ein. O toi teu ngone nei tu la fono ono niso mata upu sa vai tama mai ta maiti mai Samoa sa i uane ina whapalonga e mātua i New Zealand ein. I le whai ofe au i whale ta ofi mai le ave ia onga ave whawhainga runga i whatoanga ma ave o la tutu tongi. Sa waina, maniso ni mātua New Zealand e iai wha munga o ni alatu soni ngā tū la whono e le i whaia i esi siaki. E iai le maanga o tāru tala o le telo mata upo e awhi eita mai te vai tama mai e tunu i whafo i sa wanga i New Zealand e o ngafa mare mata ngā ruanga o tamaiti o tamaiti e vai tama mai Samoa. Wala pata i e whalabru tonga o tangata e ngāro ngalo i a me New Zealand e po le assignments at New Zealand i ele tunu i se tūlanga matau tio le le lavata pena pena. A whaatulanga ina le sili atu ma le whaalua ina le numera e o i eitanga tae a fia le ngase ngase o le ngaro mea po le dementia i le tausanga i ruafe ma le limas fulu. Wa tāpa ai le tamatai officer Silly, Catherine Hall, i le malo mo le whaia iai o se ngai o inga vave. E tusa ma le vausu tolu afe, tangata e soi fua ma le ngase ngase o le ngaro mea i New Zealand ein. Le ua whaapasenga ina si itia le tusa ma le se lau fits fulu afe i le isi luas fulu lima tausanga. O le ala pata inga o whaia whaatasi ma le whaamatuina o le ripoti, ala rolangi o tangata e a fia le ngaro meo le ruafe ma le lufulu lima, le World Assignments 2025. Le o ta uai, o inivisi meni mo tau tua tue whaafoi o le ola maloloina, po le Rehabilitative Services, i whaalabra o tonga tangata lau tele. Ua manao mia, e whasoso ane tangata o soifua mai, ma lea ngase au noa, ma le whaalongolango isi. Whaari e hō, o nei tau tua ua mai alawa na whaavaina e tōwalatu i se funu ma le fitu o whaalabra tonga tangata e a fia le ngaro mea. A e matua i leanga lava le whaatupaina, toi le lava tangata ngaro luen. A e o tāpaina le whaalabra tonga i le malo, i le mea latu te whaia. O le alo i o le tau o nei tau tua mo le toi whaafoi o le malo si tangata, ina ia ma whaia na soi fua lava i latu e au noa, ma le whaarangolango isi i le omi lava e a fia e le dementia, ma ia whea foi o na whaatupaina i a nei whaalabu tonga e whaatinoa nei tau tua. O whaapasenga ina i e hō, i le tōrs furu afe e silia lea ma le tesi vai tolu, o tangata e soi fua ma le ngaro mea e mo mia so swani. O tāpai foi a la assignments at New Zealand, i le luas fulu miliona tā la whaapopo le tala whaarata o le tupe le malo, o le luafe ma le lufuru ono. Ua whai ele whaiunga i lato e whaamau po ina le whainga o tūmanga nua o ngā maurulunga pero silon te le rolangi. E vai lua ina le whaamue mo ino whanga i lua. Ina i ofi e le whaatupula i o le ola o le whaalinga ini sila. E peo nei loa ai o le ASP Polyfest
e whaia i au kila ni sauti te usang rei tasi, e samia i anga nuat Pasifika. Leo la tali malo ai le malai masanya le Manukau Sports Bowl, ma le nofuanga le Dewdrop Events Center, e Manukau i le tausanga fōu. Sa wholawhala i la tō wha ama voina le wha amoe mga tele, o le vaenga mō le whaalinga o le wafe ma le rufuruono, o le awhaia la sulvalu i le rufutasi o mati, mō whaalinga ni we tonga Samoa le kuki, ma whaalinga isi au Fiafia klup Filoi, ai o le stos furu mati o le solua o Abrila o le whaalinga Māori. E masania o le whaalinga le Polyfest, e whaia le tusama le whaawaso e le malaya le Manukau Sports Bowl, e au fia ino whanga o Fiafia na whanga nuu e lima. O se por kalame so fatasi le var fainga malo mar fara tonga le penina trust e taula i ele si tio le numero o tangata mai nga Pasifika e umi ai fale mautu sa tiliva ina yesi la sanga mawae i le vai aso umavai e fai numero fa mo wina mai kisinga i ngore lo afe ma le futolu sa fai loi o se fulma le ono kisima val pasene o ai nga Pasifika e ona ina fale mautu pe a fa tuso satu i le fasuma le lua tisima le tesu pasene le fa tulanga na lautelo le faita wa fine o le tunu o le penina trust le uai fa labro tonga le Pasifika i New Zealand te imoa i le o foina le o fare mo ainga o ngaru lue malosi mo le tuiti o le vala o le ainga Meredith i mangeri au kinane saute e au fia i ainga Pasifika mua o benefiti mai ai o fa se e tunelo la tu fole fau e fa potumoe sa tu sia ma fausia mo ainga to tele e fa mautu ai sa longo ai le tina ia Maria Meredith i le vaenga tala le televisi tasi New Zealand o le fare mautu o le mo se pui nga malu ma le solonga le lei o lo lato ainga o le fale lato e le tasi le miliona tala le tau o fa tau inatu iai mo le fixu lima fe tala fa fte iai i le foa i le malom o le fasilinga o tupe maua e mau mai ai, o le ama fai e fali tupe o nonoa tupe fa ai talafu, ma tui nā tua i ainga le tere atu o le mautu, ma le malu pui o fa atulangana o i tupe maua, e ai mo ainga. O le ofisa silo le penina trust tupola, rohine le ala el loto, sa e falia, e la tu te mana o mia le suso o le vala o ainga e maua fale fa atau, fale mautu. E la tu te mana o mia fo i fale mautu tongi e nga fatira tongi e betai, e le ma fai whana whangaloina i tanga te le mana nao e no fai pei whare mau tongi o la tuola ngā toa. O te minei, o lo whata mo e le whara tonga i le lua se lau onas fululua i ano whanga, o whali winai whale, e wha mautua i tangata lau tele, leisi suma le valu o no whanga o whare mau tongi, o whata oto e talaina e le vai asonei i o tara. Talonga sa toe fina o mai le manu Samoa mai i au lamo se fai ina matanga le talonga mai au loto to toa le ta alo Chile ma le tusai ai le tai tosu ma le lua le la talonga mo talonga e lo ai le au e qualify mo le ta amsanga ri prolangi le talonga Salt Lake City Utah ya America le va veana nafi a fite ya I ma le fai ina le toe suma le iva minuto de toe le talonga o Abraham Papali fa mo tu frani sa e kolosia le ne skoa mo skoi lua ma tu ina ila na au I se va fa awa mo se ava noi awa ia le ta amar sangori porolangi Australia I le ta alonga I tasi alo to toi fai er fai ngole vasone sa toi skoi e papari ai wa tolu minute talo na maea le teimi fa tulunga ino le talonga a osili ai a Chile tos fulu alu fulfitu o le no merse fulu ale man Samoa Christian Lely Whanong sa iai la mano muri e kiki ale polo le po o skoe malo ai bitai sa re maria ma mai ai le talonga le tuso ai tar marolonga o sili ai o Chile luas fuluri ma le valu o le aue malo mai talonga lua le vani au o le atama o iso la tu wa no mo le tamar sanga ri porolangi Australia le luafe ma le fufitu ai o le aue fai ina e aue ia le tamar sanga au fai ina Dubai I le isi lua masina e fa tumu ina ai le avano e tasi o toyo aue qualify. Aua le toi whaia I eisau miti a wawa uma o le tūlanga le nā wo I le awa tamata I le Black Ferns in New Zealand. Ina o whātua I lalo e kānata I le istalonga I loa I le awe au sil so ngā shampino le tāmara sangori poro langa tamatai I engelani. Mai lava le amatanga o le tālonga le Taeao le sonai. Sa le tuina e kānata I sinava no lai titi lava I New Zealand. E tau mana vai. Se o lava ina erfa ina mulimuli lalo falire tosu farsa mariva ai sa mana malo ai.
wa nga e tunei la kana te fe tawi male rosa mo Engelani il so nga champini il fa ngora vasonei ina wo fatto ilalo Engelani frani la semi final il va vera nafi to sulima suman fitu ai ta alola nei New Zealand frani il pine up mea oni sila fa ono na vema champino ri porangi ri fa ina lava ta mersango su nga champini il tono su matisto sanga ai ole matatia o ta nei fa after ya ili mokanata Aura maro Engelani frani wo fa awo lamba lana matatia o le tōsu ma le lua ta alonga wha wau malo sa so e au noa ma se whai ina tonu mai tau sanga i rua whima le lufu tolu. O le tamata alo lus fo e te le Wallabies Australia Rob Valentini o le alem whai nuna ta alo le ta alonga whai tau lia ma le All Blacks mo le ipo le vao ni silam Australia le Bledsoe Cup i au kila ni nei le stona i le vasa nei o no se manua Valentini e whaarua na malo le pina le John Eales Medal o se tamata alo pitu sili atu nuna le Australia mo le lo tau sanga mo vai. O le asui tulanga ne iele alo Samoa Pete Samu. O le Wallabies o mai alamo na misia leis fo ialo Samoa mata ina le ta alo whātou tino Will Skelton. Ina o toi taliu ilana kalapa le Rochelle e Wharani. O salamiantu mo le ta alonga mo le All Blacks i le Malaya Eden Park. E li toi ea i lawa le lato polonga i ta alonga whaavao malo tonu mai le awhi bisa lau vals furuono. Sa muni manu malo ai. O na tali malo i lo le Wallabies i le All Blacks i le ta alonga e Perth i le vaso fou. Le ta alonga sa arumia uma pepa urfale e toi lua vaso whaia. O Joe Schmidt o ni sila tau mai. O na ia tau avele te ta ingo le Wallabies o iei nei se tūlanga le lei tele atu mai le tau a whātou sanga o vai. E le ngatala ina tilo a vela na Wallabies ma au e mo malo Eden Park i tono tosma le iwa to sanga ai o se urua eula kapifa a vau malo foi lea e wha mutaria le lima sumatasi o ta along faitoria i le toi malolo i lava le All Blacks i le Malai talana ni yaso i e perfile mule tunu soi foia Radio Samoa Taslima i vatolu Amo Radio Samoa.
Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Mana tualingalinga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fitu. Ia sili le manao ina ia tau le leia I le manao I le loa tele. Ma le anga le lei ia sili le manao I lea I le ario ma le auro. O le mau oa ma le mativa la te fitaya. Na whaia I la ua uma I ova. O le ua whautauta na te ilo antu le leanga ma lafi ai. Au e ua whaingo fie e o atu pea I lantou. O na whaasala ina I lea. O le tawi o le wha maulalo ma le matau ia Iova. O le oloa lea ma le vi inga ma le ola. O mea matuitui ma mai lei. O lo ia I le ala o le wha pio. O le tausi o ia I ante ia. E wha mamau o ia I ia mea. Awa o ia I le tama I tusa malo nala. A oina to ina lava o ia e le te a se ai. E pulele mau oa I le mativa. E oa una fo I le no mea I le ua au mai ai ana mea. O le ua luulu le ami o le anga. E sele mai ai e ia le mala. E wha umatia fo I le to o lona ita. O le ua mata alo fai wha amanu ia ina o ia. A wai fo I atu e ia na mea e ai I le umativa. Tuli ia le whata wemu. Na mawai atu ai lea o le whinaunga. E tu ua fo I le misa ma le whaamaina. O le ua mana o le loto mama. E mata ngō fio na lau ngutu. E whai o ia mawo le tupu. O fofonga Iova e leo ina ie ua poto. Ai whai uwale ina e ia upu a e ami o le tonu. Ua whai ane le pai e. Olo I whafole le ona. E whasi o ti ai au. Whasi o ti ai au I malai. O le ngutu le whawhine ese. O le lua maulalo lea. O le ua matua I tangia e Iova e pa u o ia I ai. Ua fusifusia le valea I le loto o le tama. Ai whaate e se ina I ante ia le sasa e ao ai ai. O le ua whaasaua I le tangata mativa. Na ia whaate le ai ana oloa. Ma le ua wha I atu I le mauoa. E ua I lava I le mativa. Ua I mai au ta linga. Ma e whaalongo mai upu ai popoto. Ma ia e matua maa fau I lo poto. Awa e matango fie pe a whai e te tausi ai I lo loto. E whaatatawina whaatasi I o lo ngutu. Ua oua o ia te oe. Oe lava. Le aso nei. Ina ia whai ova mou whaatuatuanga. Ua ule tusi atu ea ia te oe o mea sili o na whaatonunga ma le poto. Na ia u whailoa ia te oe le whaamaoni o upu moni. Na ia e tali atua I upu moni I e au mai ai nisi ia te oe. Aua te whaoa mea le tangata mativa. Ina u mativa o ia. Aua fo ia te whaasau wā I le whaitu toa le ua tinga. Aua o Iova. O ia na te whaia lātou whinaunga. Na te whasio tia fo I lantou e whaasau wā I lantou. Aua ni whau o ai ma le tangata I tango fie. Aua fo I lua te o ma le tangata le toa. Ina ne e whaoa o Ionala. O na maua I lea o loa nganga I le mai lei.
Awana I whai oe ma so lātou e whita ngofi I lima. Pe whai oe ma moni o mea ua ai tālafu. A whai wale ai se mea e tau I ai. Se hale mea nā te ave ese ai lo boenga e te ta oto ai. Awana I si I le tua oi mai le wawau. Na whai e o mātua. Wa e ilo le tangata ua whaatalise I ana ngā luenga. E tu oi e lumo o tupu. Ai le tu I lumo o tangata anu u. Ua awina atu le upu o le poto I le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai I ni tautau ngō fia tele. E fisosoni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le wheme mea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai I le luas fulwalu Canning Crescent I Mangele.
Luas ful mal fitu minuto lo tene le tu live. Ya no fa fonga tato wa tino pese wa fa ngoina sili ese lava olo tanto wan tua. Yo le pese pis chapel na wa fa mai antua le fa tawina amanto lo por poto mal neva yaso. Pe ona fa fonga ele tu se fa to lo mta pe lua se ful mal lua. Fa ile mo tanto le yaso le to ale to matawina fo le tato fo longa. To mo ai le tato po klame pe ona ile le tai au fo. Oni fo yaso mata ngo fie le lo fo le tua. O kala bel Fiafia mai le ua tātou wheloai ma tātou whatasi. E wheua tātou nuti mea manongi whatasi le nei Taeao. I luma nuu le tua nuu. Mātango fio le tātou mataisili i lona alofu ma lona angarelei. Ua mwhaiona te mai le soifua le tātou atanu. Ma se ola vai vai o tia. Wa toi ma whaiena whatasi i lunga po kala bel Fiafia mai. I lunga le tautua le si ufunga le radio Samoa tasi lima vitolu amo. Ia le tua lava le whatalofa ma le whaafeilo i amata le nei asunga fua. Lunga le tātou po kala me pene whaafunga ma iai. Patalofa atu ma le nganga Fiafia ma le loto whaafetai le tua. Ia te outou mātua. Ala whai mai whanunga le lein whanunga mātango fie. Tu sina i mota malawa. Ma alo le soifua manuia ma alo le langi mama. Soifua lau le lei Taeao. I ia le li o lo maua le malosi ia te outou. Ai mai se le wha malo longa le tua lo outou seifua. Au fia ngai outou. Ia matapua inga fo i mota malawa. Outou whaiva alo filima ia. O lo whaatino i le aso ma le aso. Wha malo whaafitai. Ma alo le seifua manuia. Ia le liu mai le. Au osi taulanga le tua pala au sale vi. Whata alo whaatu po kalame le Taeao. Ma alo le fo di seifua manuia le Taeao fau. Seifua lau le leide alo fo le li. Te mali seifua ia te utolo whinga luenga le li. Alo whai o whaiva i o to whaiva alo filima. E le taltonunga po kalame Fiafia mai. O lo manuia fo i o to le nei Taeao. Ia whai leba vi ingo le tua. E ala i tāpilanga mātango fie upu fola le tua. Mana vaina i so se tovine. Awa lava le iaina o ni anganga. Pa malasio loto ma anganga o tātu tangata. Awa le tua malona malo. Ia ua mapanga uma lava ma le aingo le Fiafia mai le nei Taeao. Pia lava nei te mafuta mai ai mai whaatasi mai ai. I so se atunu. Pa talo whaatu po kalame ia te outou. Asonga fua. Asonga fua le o tātu iai. Ia o le aso amata. Aso amata o le vai aso. Mai tatu o le aso whaatu tu ngata. Le aso pi whaoso ngata. Ai le aia se whaoso ngata pe a tatu mafu whaunia tunu o lo tatu wau mawa. Ia ma tatu wha moe moe ma wha lango i le li o ia mo ia le malosi. O ia wha fowino o tatu tangata i le aso ma le aso. Ia ma tatu wha moe moe ia te ia. Tatu te usu Fiafia i lea Taeao ma lea Taeao. A tatu manatu le manuia o tatu ainga tatu te usua. Pau wale mea tatu ia mau wale malosi mai lele. Mau wale wha malo longa le tua tatu te usua i ngā ruenga. Ala mai le tau e wha longa tu elo ato tolo malosi. Ia aua te popole langa te tau ona tu e mau se whasiri ngā malosi. Te a wha apea la nao lena e te wha longa tua la te ngase ngasi. Elo ato tolo malosi i mea te tau. Ai a wha pia wai ala mai le Taeao te tau na usi te whainga luenga a wahalu le whainga la vai asu. E peko o peko angi i peko aki o ala mu mai, ala mu waku, ala mu wangi. E vai e le usu loa o io. Me langa e kau o le peko se. Pakala le masa de tatou ma le whianga ia whatanga te tole tai te Victua. Tai mi fo i tatou so tai atu lea. Ele sunga te Victua le nei te me le tau lunga le tatou pakala ia e malo lava lo sai. Malo hut malo si tatou atunu. Te mali tolo ta mauli. Sina tatou fa Fiafia amato Taeao. Amatari e fo i tatou ma tanga. Ina watari wate bela wati lau toi lua se furba le valu minuto talo le July fulu.
atoya toya ina ia o ngā ua mata ita o mai pea o le whala paula mai le mulila se ila veta mauli le manino male a ava se ila veta mauli le manino male a ava Looking for an opportunity to build your own business? Start your own cleaning business with Crew Care. You'll be joining one of New Zealand's fastest growing commercial cleaning companies with 12 weeks professional training, flexible working hours and a guaranteed income after 2 years. Find out more today. Experience the Crew Care difference. crewcare.co.nz. Whaftai te lava mo le whaatasi mai. Whaftai whaptoa mo le tātou sponsor, Enterprise Motor Group Manukau. Awana e misia le mātou whaptoa o whaingoina o le price smash sale e o atu i le tolu a whetala cashback po le discount molo sa fau. So mai i le tātou tuatusi i le 5 Grey South Road Manukau po le vili mai i le overselau ono tasiono whaatasi walu. Enterprise Motor Group Manukau, tau tua mo oe mo le 5 tau sama. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasio no valu wha fitulua. Po le olua tasi, tasio no valu fitulua tolu o.
Samoa. Radio Samoa. Samoa crew. Hey, y'all protect Ya, le lai bele wa jelo tois ful malai wa milita talo le tulas full po kalame. Ya, bele fionga fo ya fo tanga famuina to le tai David Tua. Masa di eitan to. Ya, Malu fo la Malu fo no sai fa tele tua. Ya, le o te mo le tatu ma tanga le fo Taeao. Ya, bele fionga famuina ya mo le tatu po kalame masa di pe ona ya. Ya la o se mai le sunga ya tai David Tua mo tatu le Taeao lunga tatu po kalame. Ya, o fatasi mai ya le uso fo i Samoa ya o lo fo le manga o lo bua fai le fatu ainga tausi lanto ma bua nofo fo i Samoa ua o le olanga o le tausi ainga atalo watu fo tanga le Taeao malo se fo dia ya fatalo fatu lenga nga tumu falo le sunga titia ya Yesu lo na lo fo mlo na le fatalo fatu fo i ia male malu le fa fon tapo i Samoa ni ta fo ya Yesu na lo fo mlo na le tatu to bia mai le aso le manuia manatu sa manuia ya la singa ma ta pena ngoma sa fenga ya male asa ya Yesu le ta fo fa tai mla no titia malo lo sai malo fo se fo mo dia le Taeao la tau tilo atu ole pi o tale manga le te fatasi mai e lunga tapo kalame o saulo o tulanga na titia o le me tonu male o fonga mauseli le o ia o le ua mawal pala le ko al kalo ya pe ona sila mandika ya o le tulanga na o le ia titia le ala sau tau tilo fo ile awa le ala o mana yo le o ta fi lo ta fatasi se swinga tapo kalame lita o la sau tau tilo le ele ya ba se foi fanu o le tatu watu no ya tulanga ia mo me to toma me ai ya o tele o ilo ya le to tele ya o te tana no la va ia ma le anga fa lo ni Taeao ya le me uma le se me fa le ton a kongo lo kale nga due lava ma lo kale singio ya le a fa le ton wai ka ikamlo tainga manda ia la le tulanga o le tau o susulu maria le la ya vai mai Taeao fo ya le a sa wa le la ma pang molo po ma e vela ai pe ele vela kele ya wa o nei wa mai kau e ka kau anga pa veusu ya pa ya kanga ruenga pe karos furua pe afas furua pe karkas ya wo te mo tau maro lo wa fa singa vela ke le late tia manda ia a tono le fatu a mo fo ile le vono o la sa wis la se nga o launga lue ia tu nu nei mo lo to fo ia tu enga lue le va matua i to tono stone Kala mea kongu ate tia ya ua ako ko alo ka Fiafia. Vai ako ko alo ka Fiafia ko fo i mai e lau fanua ia mea no ka ola kuai. Ya tonu ese fo i nisi fo i la ngona po ni se fina ngalo fo i nisi. Ya lang kuai la ngonga alo ka Fiafia ko fo i mai. Ua le ngaka i la ngalua ia so uma. Ia pe ole roka feiloa ia kui ya inga ya mangisi foi wa leva le koe masangi te tia manda ia le lei o te lole na e awai pe na e awai li tatu fata tonga li tatu whainga malo fau mai asa o e fo i sila masa o fo maso o e fo langona i le temi tatu whainga malo fau le vai aso mawai ya o le langona ma le manatu ia whaftai ona ua amana ia mai so tanga te whatawa e uisa le awai ia sa mana mea o lo isila inga renga ia sa masi uso fo isa ma whatasi le aso whai ma sui o lau mai tau ia vi ia le atua ilo na alofa mlo na anga lei se mea sa wha le tonu le aso langona fo i le anga wha ngai tia ia ona sa to telefo ia nisi o tātou ainga sa wha ngai le aso
Ia taita mai tau. Ia ua langona le Fiafia le mamalu lo tātou tunu. I tūlanga foi ma PWC inga foi sa ia. Ia o le ua alo luma le sa o tātou tunu. Mana ia. Lela wa umale wa tu lai mai tatu whainga malo fau wa ta oto fo isi tu langa le lei le tatu wa tunu la sau tau tilo. Ia ni o tatu tangata ni taimi na wa tu lai mai malo fau. Ia atonu tulanga na sa iai sa mana o ia la tunu po la taimi Ya lo tamba fa imfa le tonu mari tatu masini Samoa. Ya fa malu dua tu tatu tunu o nei Taeao tu langa fa le tonu le tatu po kala me pe ona iai. Tomo fa ia pe mo le tatu tua mal tatu nanga. va mi ma Ia lelei ole o toi tari mai fa te le o toi so tai mai tatu po kami Samoa pe ona yele tua ia mala unanga foi le fionga ia futanga famuna to tai te victua ni so tatu po kami fanga solo pe ona yele tau nei ia balol sai mai famuna malo fo le tau ta tulanga le fo ina pe ona ia le o mau atu tapo kami le Taeao ya so ta inga foi pe ona yela to choblo balo tato tunu o tulanga foi le te victua ida o mai ala ia le tato wa fa tu tonga ya le fo tu la imal tato foi nga malo le nei vai temi ola sa tau tilo tato wa tunu sek ya me uma Resma fa de tonu ia manatu ia ifo inisi sa mato mafuta ma talano ia ifo inisi o Ilo Fiafia whano no fo i ona wale tole mainisi fo i o pati sa lato langolongoina. Ia e ole manatu silia ia lato. Ia ole au tau lau ul wha moe Samoa. Ole au Fiafia fo i i lato. Ia ole au maumul mautinoa ia le tato whainga whilinga le nei vai tau. Ia ole au tole mai ia Pato tu ele tu Samoa. Ia e tau veina ia sao Samoa mo le lima tau sanga. Alo va tai ona tatai. Wadi po kala mesa wa ya tu ele sunga fa unga le va ya sa mesa la. Ole sa maua le fata singa sa bala lo tata fata wa. Sa tasi foi o ekalesia i le wa. Ia le roto le ekalesia Yesu Kristo o aso katai ia ile sui fongetalai ia afa masanga leone masame ia lesa tasi fo i lato famnutunga ia por seko ia mana ia tapenanga ia fufanga fo io lesa fenga ia i molesa ia ai ole fa marosi au ia po se folfola fo isa folfolina sunga fa fenga inga o ni upu fa pe one yo tinga one yo fo yo tinga wa te manato o ia so wa tilo yai atonu yai te mi fo ia ka ko ke le Fiafia fo i tato fa ola me tupu mai
ia a umale timu ia toyoso fo de la pe o tulanga fa pena se manatu ile u fola mal fa marsi awole o va yaso ia fa sta tele tia mo tapo kala me yaso ia manuia o faiva manuia fo tapo inga Malu Samoa se usu ka pesel va yaso ia manuia tele ne yaso alof tele tu Samoa moe alo fa tele lava mo tapo kala me fa so le Taeao e fo swinga fa fonga tatu wa tunu ia au telo fe tawila wala tina ai la ula ta mangal market ta fa tau talo ilo ta fe le vas fo de lo fo le li fa taia fo wida ia la fatu ia fa tai tia ia se fo ia ko kala me mala fionga ia fa mina tol tai de victua pe le fa fonga mai le table Taeao sono fa ponga mo le foi vai aso ina o toi va minuta tala le tulas folu tali mai le tatu telefon sa wina tu la unanga mal tu le fionga ya siu malau mo tatu tala vai fanua ona so le mal tatu fa malstino por tatu sumpa pa malo tia lata male ai galo mafuta mai nai America malo si fo manuia po seta des good morning malo si fo lau le Taeao Jele tatu ai ngam tatu pa ngale fo tatu vai le Taeao i lunga o tatu tautua ia so lunga le ia manuia mea le fatasimai o tatu matasi le langi e amale tu alalo po kala me fai malu faiva au ani so ona faanati na tia le Taeao le matango fia male le yaso e le susulu malo si mai la au le lava e fa eva lava le Taeao la tou ngalu nga mata le va yaso ai sauka sisiva Sama huli kwa tunaola kwa wewe la cosa suena rap. Scooby-Doo papá. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Pum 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 pum. Y la cosa suena rap, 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 rap. Scooby-Doo papá. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum. Pum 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 pum. DJ. Hey.
Nei Fiafia le Taeao. Vai mal pese tu sili lo ma fau. Pa no fa file mo ele matali o tu te banga luenga le Taeao le asunga fua. I mal balo le tatu wa tunu yo fai valo filima amato le nei fai vayaso. Mai se nei tamam tina mat tu. Atalo fatu fon pokalame ya ti lanto o le wa malanga mai Samoa tatu mafuto matatu filo nei ya tunu. Niso tatu ainga malanga mai Australia. Anga imaya si singa me se foi niso fala velave. Vai peia o fala velave tatu te mafuta. Ale ngi me o fala velave tatu te le filo. Tatu te feita ile nei me o le tele fala velave tu tupu. Ai ale ai fala velave tatu te le lo meta o ai. E sa ola uka. O wali Australia Malu o usonga ia. Tena ngata ia ngala kakala fo ile ese fo dar ka usa pe ka kele fifi kilo fa velave ai telo tanga to te filo ine I pokalame mamete te alu tolo fa de mali ngo wali Australia moyo ai mako fe ka yo ka ai e au nga mo fa velave Fori ngambaida o ka kei ka fa velave o ka kei fa velave ai pole ale memo e o mai yosi ai ainga ma o ina fo tatu te do sore ainga le ya ka ngaka so e o sai e ta u fa la vele si tu ai le si tu e ala ka le o e ai o lo so ngaka ngo fu fa ile fa velave ale me ai e te loa le me te tau na fai Tasi le minuto c'è dei Julas Fulu. Il lungo al proclame alle Fiafia mai. Ia bal tau tulu de Samoa se football liba I tolu amo le o te tali mai ata tu tala I vai fanua. Fa tu fa sala wino le tau tua ma le unanga le nei se uli Malu. Radio Samoa. Taslima I tolu amo. O se vainga le nei telefon moni ni Taeao mai a te ro New Zealand ia wafwelo nofo tapoi mai fa funga mai am sa pasira va so to na ia par mine isi swinga vave fa ia tula fono vai tamanga ni Zealand ma nga ia to le tula fono to fa ofi o le toi ngo vai tamanga por adoption amendment bill I fa so longa ino mai ona fa au popo I le por kala mer malo mata upo teleno ina fa vave I se te mi popo se fa ringa O le whaana tinati o se o penga lea e mawhai ana whaonga na malo, e tope a e whaasolongo tu la fono. E whaatanga ai e sa whainga ume e whai e aso e tala noi nai tu la fono le parlemeni. Ma skipi ai vai teime ma sani no manoloa I le vao whaatuna ngana SSE o le tala noi no tu la fono to whaofi. E whaatanga ai foi, I le tu la fono to whaofi skipi ai ngā senga I le komiti whiwhiria. I lalo whātununga te usisia le parlemene po le parliament's standing orders. E re taune mā lona wha amatala le mā fuanga le whaunga ino le whaana nati. Ma le māsa ni ana wholosia po atu la whonu tau whaofi. O le a whaia I whela whala fo inga se vaenga o le whātununga. Whaariere te tai o le mota Chris Bishop. Sa e tālasanga ina le whaana nati. O le tūla whonu tau whaofi o vai tamanga. O ne mana o mia le vave wha solo I luma ina ia vao iai, vai tamanga mai le wha awawina, vai tamanga I lamati ai le saunga le mua tamaiti. Ma ia mautino ai, e le eni tāsanga fōni vai tamanga I whato ai, I le vao le fōla se ino le tūla whono, ma le teime sengi ai, e le kovan siri. Whaari ele tamatai ministai va, ai ele tūla whono tau wha ofi Nicole McKee. I le teime le whaitonga mua le tūla whono, e le I lava ini pui puinga, o le melea, O niso tamaiti matupulanga mātua sa vai tamamai e tunu I whafo, e uane ne white iai, ma whainga whapalonga, ma sa wanga I New Zealand ein. O toi teu ngone nei tu la fono, ono niso mata upu sa vai tamamai, tamaiti mai sa moa, sa I wane, ina whapalonga e mātua I New Zealand ein. I le whai ofe au I whale, ta ofi mai le ave ia onga, ave whawhainga ruanga I whatoanga, ma ave o la tutu tongi. Sa waina, maniso ni mātua New Zealand e iai wha monga o nia latu soni ngā tu la fono, e le I whai e Yesu siaki. E iai ma maanga o tāro tala o le telo mata upo e awhi eita mai te vai tamamai e tunu I whafo, I sa wanga I New Zealand e o ngafa mare mata ngā ruanga o tamaiti vai tamamai Samoa.
Wala pata ia whalabro tonga o tangata ngaro ngalo ia me New Zealand Apple assignments at New Zealand. Ia le tulu, isa tulanga matau tio le lavata pena. A whaatulanga ina le sili atu ma le whaarua ina le numera. E o i tangata e a fia le ngasi o le ngaro me pole dementia. I le tausanga i wafe ma le limas fulum. Wa tapa ia le tamatai officer Silly, Catherine Hall, ia le malo mo le whaia iai o se ngai o inga vave. E tusa ma le vausu tolu afe, tangata e soi fua ma le ngasi o le ngaro mea, i New Zealand ei, le ua whaafsinga i nea si itia le tusa ma le se lau fits fulu afe, i le si luas fulu lima tau sanga. O le ala pata inga ua whaia whaatasi ma le whaamatuina o le ripoti, ala rolangi o tangata e a fia le ngaro mea o le lua afe ma le lufulu lima, le World Assignments 2025. Lea o ta uai, o inivesi meni mo tau tua tue whaafoi o le ola maroloina, po le Rehabilitative Services, i whaalabra o tonga tangata lau tele. Ua manau mia, e whasoso ane i tangata o soifua mai, ma lea ngase au noa, ma le whaalongolango isi. Whaari e ho, o nei tau tua ua mai alawa na whaavaina e tovolatu i le se funu ma le fitu alabra o tonga tangata, e a fia le ngalo mea. Ai matua i leanga lava le whaatupaina, toi le lava tangata ngaro luen. Ai o tapa ina le whaarabutonga i le malo, i le mea lantu te whaia. O le alo i o le tau o nei tau tua mo le tue whaafoi o le malo si tangata, ina ia mo whaia na soi fua lava i la tue au noa, ma le whaarangolango isi, i le umi lava e a fia e le dementia, ma ia whea foi, o na whaatupaina, ia nei whaarabutonga e whaatinoa nei tau tua. O whaabasenga ina i hall, i le tōs furu afe, e silia lea mani te siwai tolu, o tangata e soi fua mani ngalo mea e mo mia so swani. O tapa e fo i ala assignments in New Zealand, i le luas furu miliona ta la wha popo li tala whaara ta wale tupe ale malo, o le luafe ma le furu wano. O whaiere whai unga i lato e wha mau po ina le whaari ingo tūmanga nua onga mauru lunga pero silon tele le rolangi, e vai lua ina le wha mo ino fuanga i lua, ina i ofia le wha tupula i o le olo le whaalinga ini sila. E beona i loa ai o le ASP Polyfest, e whaia i au kina ni sauti te usang rei tasi, e samia i anga nuat Pasifika. Leo la tali malo ai le malai masanya le Manukau Sports Bowl, ma le no fuanga le Dewdrop Events Center, e Manukau i le tausanga phone. Sa fola i la tō wha ma voina le wha moe mga tele, o le vaenga mō le whaalinga o le wafe ma le lufu ono, o le awhaia la sulvalu i le lufu tasi o mati, mō whaalinga ni we tonga Samoa le kuki, ma whaalinga isi au Fiafia Club Floi, ai o le stos fulu mati o le solua o Aprila o le whaalinga Māori. E masania o le whaalinga le Polyfest, e whaia le tusama le whaawaso e le malaya le Manukau Sports Bowl, e au fia i no whanga o Fiafia na whanga nuu e lima. O se por kalame so fatasi le var fainga malo mar fara tonga le penina trust e tola i ele si tio le numero o tangata ma inga Pasifika e umi ai fale mautu sa tiliva ina ese la sanga mawai i le vai aso umavai e fai numero fa mo wina mai tisinga ngore lo afe ma le futolu sa fai loi o se fulma le ono tisima val pasene o a inga Pasifika e ona ina fale mautu pe a fa tusu satu i le fasuma le lua tisima le tasi pasene le fa tulanga na lautelo le fai tawa fai o le tunu o le penina trust le ulai fa labro tonga le fika New Zealand te moa i le o foina le o fare mo a inga o ngaru lue malosi mo le tuititi o le vala o le a inga Meredith mangeri au kinane saute e au fia a inga Pasifika mua o benefiti mai ai o fa se etunelo la tu fole fau e fa potumoe sa tu sia ma fausia mo a inga to tele e fa mau tuai sa longo ai le tina ia Maria Meredith i le vai ngo tala television tasi New Zealand o le fare mautu o le malu ma le solonga le lei o lo lato ainga o le fale late le tasi miliona tala le tau o fa tau inatu iai mo le fitsu lima fitala fa fte iai i le foa i le malom o le fasilinga o tupe maua e mauma iai o le ama fai e fali tupe o nonoa tupe fa ai talafu ma tui natu ai ainga le tere atu o le mautu ma le malu pui o fa atulangano i tupe maua e iai mo ainga o le ofisilo le penina trust tupola rohine le ala el loto sa e falia e la tu timana mia so le vala o ainga mo fale fa tau fale mautu e la tu timana mia fo ia fale mautu tongi nga fo tira tongi bitai e le mo fai fa na fanga loina i tenga te le mana na e no foi pe fale mautu tongi o la tu ola nga toa
O te minei, o lo whaata mo e le whaara tonga i le lua se lau onas fululua i ano whanga, o whaali winei whale, e wha mautu ai tangata lau tele, leisi suma le valu o no whanga o whare mautongi, o whaata oto e talaine le vai asonei, i o tara. Tālonga sa toe whina o mai le manu Samoa mai i au lamo se whai ina mātanga, le tālonga ma le au loto tu toa le tā alo Chile, ma le tusai ai le tai tosu ma le lua le la tālonga mō mua tālonga, e lo ai le au e qualify mo le tāmasanga riporolangi le tālonga Salt Lake City, Utah, ya Amerika le vave ana nafi. A te iai ma le whai ina le tue suma le iwa minuto le toio le tālonga, o Abraham Papali, wha mau tue frani, sa e kolosia le ne skoa mo skoe lua, ma tu ina ilana au, i se va whaoa mo se avanoa e awa iai le tāmasanga riporolangi Australia. I le tālonga i tase o loto toi e whai e whai ungore vasonei. Sa toi skoa e papari ai wa 12 minute talona maea. Le teime whaatulanga ino le tālonga a o sili ai e Chile tos fulu alu fitu. O le no merese fulu o le man Samoa, Christian Lely Whanong. Sa iai le amano murimuri e kiki ale polo le pou o le skoa e marumalo ai bitai. Sa re maria, ma mai ai le tālonga le tuso ai. Tāra marolonga o sili ai o Chile, luas fuluri ma le valu. O le au e marumalo mai tālonga e lua le valu ni au, o le atama waiso la tu wawa no mo le tāmara sangari porolangi Australia le ruafi ma le rufo fitu. Ai o le au e whaia ina e au iati o le tāmara sanga au whaia ina e Dubai, i le isi lua masina e whaatumu ina i le awa no e tasi o le toio au e kore whai. Au le toi whaia i eisau miti a wawa o le tūlanga le nā wo i le au tamata i le Black Ferns e New Zealand, ina o whaato i lalo e kānata i le istalonga i loa i le au e au sila so ngā shampino le tāmara sangari porolangi tamatai i Engilani. Mai lava le amatanga o le tālonga le Taeao le sonai, sa le tuina kānata i sinava no lai titi lava i ani sila, e tau mana vai. Se o lava ina erfa ina mulimuli le falire tosu farsa mariva, ai sa mana malo ai. Wa nga e tunei la kānata e whetau i male rosa mo Engilani, i le so ngā champini le whaunga le vasonei, ina o whaato i lalo Engilani e wharani le la semi-final i le vavea o nafi, tosu lima suman fitu. Ai ta alo la nei New Zealand mafarani Ilipine apa mea o New Zealand faono na vema champino li pororangi le fai ina lava le tāmurasanga o sua ngā champini i le tono suma te stausanga ai o lea matatia o te tae nei whaafta ia ili mo kanata ai o le marumaro Engilani a frani o whaawawa i lana matatia o le tōsuma le lua ta alonga whaavau malo sa so e au noa ma se fai ina tonu mai tausanga i ruafi ma le lufu tolu. O le tamata alo lus fowe te le Wallabies Australia Rob Valentini. O le alem fai nuna ta alo le ta along fai te ulia mo le o Blacks mo le ipo le vao ni silam Australia le plet. I au kila ni nei le stona i le vasane o no se Valentini e whaarua na malo le pina le John Eels Middle. O se tamata alo pitu sili atu nuna le Australia mo le lo te usanga mo vai. O le asui tulanga ni ele alo Samoa Pete Samu. O le Wallabies o mai ala. Mona misia leis fo ialo Samoa Martina le taalo fatu Tino Wilskan. Ina o toi taliu ila na kalapa le Rochelle e Ferrani. A salviantu mo le taalo mo le All Blacks i le mai Eden Park. E li toi ea i lava le lato polonga i taalo nga whaavao malo tenu mai le awhi se lau vals furuono. Sa muni manu malo ai. O ne tali malo ai lo le Wallabies i le All Blacks i le taalo nga Perth i le vaso fou. Le taalo nga sa arumia uma pepa urfale e toi lua vaso whaia. O Joe Schmidt o ni sila tau mai, o na ia tau a vele te te ingo le Wallabies, o iei nei se tūlanga le lei tele atu, mai li tau a whātou sanga o mawai. E le ngatala ina tilo a vele na Wallabies, ma au e mō marumalo Eden Park i tono tosma le iwa tau sanga, ai o se urua eula kapi wha avao malo foi, lea e wha muta ria le lima sumaltasi o ta along whai taulia, e le toi malolo i lava le All Blacks, i le malai. Tala na ni yaso i e per file mule tunu, soi foi. Hey, hey! Oh!
Sulvoleo minuto le tene le tulas follow. O kalame tātou pena te whaafonga ia le te whaasala wina o tātou tala ia vai whanua. I le tautua nanga le whionga se uni malau. Tau olfo le tautua le atu maria le tātou a nu le nei asong fua. Te maule si whakaponga le aso Taeao le lofa maleanga le leo le tātou ma teisi le langi. A talo patu le sunga le whawhenga. Ia vai se ma le whatua ia pomane. Tātou vai o le hipo life ina fua te tala inai o Tara. Leono pa se lau Alexander i o Tara. Ia mfatalo fatua i le au mo panga umala valo mafuta ma ina li tātou mai. Ngā seinga fu le tātou vai a wale soi fu malorino le tātou tunu. Mana i le na. Va i le swing o wai le whaifi au man wharkua. Ia o le tau whailawa i whaisi swinga. Lou soi fu malorino o whaatasi la ma le whaamalastino. O le tasi na vaenga tāua o le tātou vai lea. O le whai o le whaamalastino. Whai o le whaamalastino. E sumpa le tātou vaile nā o lo whaatino ina ia stofi maso lua. Ia mo le temi nei ia le whesi malolonga o na le la malanga le whiwhi amor whalitu i Samoa. Toi tali mai. O na toi maua leo le tātou po kalame nā mo tātou. Ai whatalo whatu lau sunga whawhenga inga mal whalitu nei Taeao. Ia mal aue wa umala valo mafutu mo ina li tātou vai inai o Tara. Tapena mai le whamalastino le tātou watunu nei Taeao. Whialawa nai te mafutu mai ai. Ia i tono lo mau tolo ulawa. Po tono folo whawhenga luenga, o lau ta vale, o whialawa lea tunu unai te whatasi mai ai, tātou sumpa le amata lea songa fua. Lea fui aho sul tātou sumpa le Taeao, iho he. E whai ama whapea ngasia kako amio. Lea wi tātou aha ova fo le tau mawharanafi, o lea ala mea taunu whai. I le whapea aha ova le tau samia nafi, rai nofo i ala ia lea ma e moe, ma e whaasi parisi piko le hai. E ka kaunga whaise ngā ruenga rukingo, i ngā ia koe whaanga ioi mai nai tau mafa, ia nai mea aina sa o atu tonu. Ina ia whaise ngā ruenga, ia awane e fete i au tafa pe te la po ai luma, ai te tau ana e tau sami, ma whai lau whamastino. Leo whatasi le sunga whawhenga le Taeao, ia, le sunga iau pau wale amataina fo tātou sumpa, hatalo whatu lau sunga whawhenga, ma alole se whomoni o le Taeao fau. Malo se fo mo malo lange mate tia malo fo fa malo sin le Taeao fo le lo fa malanga le tua, hatalo fa fo le tnu mo mai tu fa salonga le tu la Taeao. Ia fatalo fatu sof pelo Yesu Kristo malo so fu malo langi mate tia. Yo e via leli asfalei le ta filo ye le tatu ma futa la son fua. Ye ol pule ale tu le ngalen ka filo ni yesu. Pule le tu ele pule stangat. Moni. Wang fa ka ngi mi ole ola le lopo wai ka lol ka le ngale ola ya ka wa a vese le ola. Ta olele. Le lo fo le tu ele ma vai tia. Maria. Ta ye le nei va ya so son fua. Son fua. Wa fu le tu tatu la sa. C'est ça. Ia o kako masangia o moe. Moe. Malolo. Ai tau mate la. Ia la wha ia. Awau kako masani il malolo moe. Ia. Ia ni si fo o moe atua malwel fo launga. Ai whaftai le atua. Le ke ala mai o. Wal mai fo nei Taeao fo. E malei fo mai o. Wal mai nei Taeao. Vi ele li. O koe vai a koe maa el sing sing o lo wao. Ma le elo au le lei. A kefa me kako oike mai ai le roi le ki le mai. Ia. Mama wa umar kamanga ma. Mal kamanga ma. E tanga tau fa mai o lai. Ile ia se shope ia for kolo pe ia fa me ke ma. Ia. Ia e man tu foi la fa mai le pe pe ma singa la kwa tau mai ia vai la wesi mo le ia lai o e. Ia. Wa vai ia la pe pe ma la ko finga lu. Ki ama ma la ko finga lu ngal. Vai uma ngai kama. Ke le swinga ngo vai ngole le foi. La ko vai nga le la wesi ma le. La wa boka. Ia ma le foi ile singo sa salapa. Salapa marca maring. Ya wasa o foi maleu. Wasa. Wa gile ga mais ko ngo pai me ara uri ngai foi. Wa pese kal mere mo makwa i. Papa ia la como pescar mere ui. Wasa la mo pescar. Que no bloque akan ka kalo le ope. Ngo wa ko ele si ele mo se si pula lungo lesi. Isamo. Po sa mo le ngo wa ko ele. O va ko ai runga le si le ma si pule lunga le si ai ko taule le foi ai ko ki le ko le si lo ai me fa usel malo me yo fa usin fa ide si nga ai no o va excel ya le fa malo ale fa ka mo fa usi si sa upe le si ma ki ngoa o se fa usi singa sa mas ka me ki o ko pa yeri ska me ki nga o le vanga sa mo le ko atalo fatu se o ya pesamino. Ya na uso yolo ya me se foi ila tolo feo e lungo loli. Ya loli. Ya fa malo atu ya te tolo ngaru due o la uso ya.
o la tau ia le finga luenga fo ile awa mangai fo ile se taimi no o to ile sorry e sa o le le anga uso e pikinga la pisi fo ile o pin ilu mo fale o ainga le ke ngo ko sala la sorry ia ke fa ska mai pin ke fa ko e masila la pisi runga tapo malesi uso le si ai ga sole pese fulu fa pese fulu fa e ka be pa ai ka si le pin ya mga kuala so se piko ua e ila pin la pisi wanga le ke le sole ko sa mga ku ko la pisi alu ko e malesi la pisi aki ai me ka ofi ko alu ko ki abo me fanga le ke le se senga ole ku o mo nga no ka vale sai sole o gi sila sole da te lo fala ina uso e piki lapis ave ko la yerga kale sa piki lapis e vale e fali iso todo e pa wal me wal sa ave vai al pa wanga lo me fa le au lapis ai kire ya ai ke lo ngol ka punga le ole foi ole pin la ku se le al console le fa punga ya ku se la ku se con fa punga o be ave me fa ye le lapis angal sa boa ku kampe pa fa ku nunga tul ia mal simia man kuala elang afrika pung e ka fi le ye al mele ko so le lang ka pung mol au fa pengil ku ka wale eu for pala ki bel eu sa mutale fa igi e ka ka ngali for ka pung fa pala ngi mau le ta fi la lapis le ai ka ko so ku le ka pung ni ku o ngi le ma kwa fa ali ia ka pung o ngi le la piscina la wala Malu atu ia o sa fa fe kai fo ingai nei to ina mana i solo o ngaru le fo ngaru ia o sa pa le al me voila li kiki ia ai ko uru foi le lo sal la lu ngaru ko kai ko ku soli ai ko uru manga la ku kai la pisi ko ka ngoi ko la fa ia tu te a la to ia le pikinga la pisi a wa ku o la ele ko ngorpin a venga mele pin pe a wa sa foi ia ku ko mele pin ko la doli Afaro lo ko ka ko fa mo le festo so ngi ole la ka ka ko la pisi ka lo ko ele vai ngang ko fa ngolong fa pela kai do fa ya sama pikin la pisi al menga ale la e unha kong i wan fa me la kong ai wa mai lo ngo wingo le sipo inga ile si ai ngala alo wa inga ke u fa sipo ko chu la verga un po fa mahaku pero inga wa langa o le wa finta fa sol tael ni fa mala tu ati la tu ya mo tatu ainga e fa longolongo mai tatu la pisi ele wa ainga uma we ave loli foi sa mo nga ka ole mo kwa fa ku ngola ka pe ave ngai kam le ya le menga ton ya o ke fa ya al melanga wa ya langa nga mau le la pisi o ngile le matang o kapungi al melawi Yo, el la kungo fo le kapungi ka fu lapis al melo o lapis ida. Au fa pengi. Ai ku fa pengi. Ai mele ku kapungi. Wa fa ali ir kapungi lapis. Wa fa alol kapungi. Ke lo ga ma pe che lapis va ga ka kala ba. E ke fa pe mer ka le fa wa ga lapis ba. Pa kan ai va me wo le ma na lo. Ya, berkasum. Ya, berkasum. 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 Ya, biar mengapa fongale fa ya ku le alu lo. Kali. Ya, tulunga. Fa malo tu jatu wa tulu fa mel jatu fa mar sino le Taeao. Ya. Ka ku e ka kan ye ma fa mi ngoi mangaba ye. Lua. Fa mi ngoi mai lo mangaba, fa mi ngoi mai o Taeao, fa mi ngoi mai nei o au. Yo. Fa lima nunga malalo kas kolu ia nga pa mai lo kamale lo pesa minoli kolu e ku uru mo kas lua gol fa lima e kolu lua kas lua gol fa lima kulilalo kas lua gol fa lima uka koso fa kas lua gol fa esa wa e unha fai mal pusa ese ku ira Falo. Kes. Aya, mo tato ya safai. Ya. Ya la mo safai mo tanga tata matua. Kes. Yo. Kol pa lima faloli. Ya, lea, tamatau. Faloli tu tamatau. Lima le siku. Avali. Kes. Lu kol pa lima kua. Aya. Faloli tua.
tua. Tato e sa fai lungo fo, lungo lo moenga e. Au te fata malai. Falo lo le yo tau au. Ya luma. Luma. Se de le ya le se la ni ngoi. Pai se ngai inga la ko mangaba. Ya. Tau au tua, milo tua. Lima ya. Milo tua. Kas lunga. Kol. Lima. Lunga. Tafa. Lua. Aya. Lima kua kas lua. Ya velo kua. Lima Aya. Kas. Atalo fa ti tatu pa angai ma futa mai le Taeao. Lima squat. Ya. Kas lua. Ya. Kol. Aya, di lu tato ya tafa. Lima ya. Alo se fua. Kas lua. Mimilo tafa. Fa lima ya kaofi. Ya kaofi au kafa. Lua. Kol. Kaofi au kafa. Lima le siku. Ya mimilo le si au kafa. Kas lua. Ya, mangaya. Lima. Ya, kotelunga. Kas. Ya. Lua. Kol. Adulunga. Galo. Lima. Lunga. Kosa kafa kas. Lunga. Lua. Ese de mangaya mole ai. Ko anga Lima. fe fa malskingo a. Lima. Kas. Lua. Ya. Kol. Fa. Lima. Ya. Au kas. Luma. Tafa. Kol. Luma. Tafa. Lima. Ya. Ya. Ali. Aya. Ali. Ya si lunga bai. Si lunga bai. Kas. Si lunga bai. Kol. Fa. Lima. Lunga bai. Kafa. Ya. Kas. Kafa. Lua. Alu si au kafa. Kamu Wa. kau. Lima. Vale. Ngoi. Ya. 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 Luma. Kas. Ya. Luma. Fa. Lima. Aya. Fik. Luma. Iba. Sa luma. Kas. Luma. Lua. Kol. Sa luma. Fa. Lim. Fik. Sa luma. Iba. Sul. Kas. Aya. Lua. Aya. Kol. Fa. Lim. Sa luma. Fik. Iba. Sul. Kas. Ya. Kol. Fa. Lim. An. Fik. Iba. Sul. Kas. Kakilunga. Kol. Fa. Kakilunga. Fik. Lunga pakaki. Iba. Sul. Kas. Ya, nu ela ta vale mai. Tu ya. Fai no fa maskingo papel. Iba. Kas. Lunga. Kol. Fa. Lim. Aya. Fik. Iba. Sul. Kas. Aya. Kol. Fa. Lim. Lunga. Fik. Iba. Sul. Hukas. Kafa. Kol. Fa. Lim. Kafa. Fik. Anu kafa. Anu ya. Au ki. Fa. Lim. Fik. Ngoi au tafa. Sul. Kas. Lua. Kol. Taua kama le. Fik. Yo tino tawau. Iba. Sul. Lalo. Kas. Lua. Cuidado. Lim. Cuidado. Fik. Cuidado. Iba. Sul. Kas. Cuidado. Lua. Kol. Talo fa. Pengalo tu. Fik. Aya. Sul. Kas. Aya. Kol. Fa. Lim. Cuidado. Fik. Iba. Sul. Aya. Ya, kong. Ya. Aya fa mingoi al tino. Ready. Ya. Koso lunga. Le ya se la kinga yo. Ready. Go. Au fa pe ngai te pai e ngai. Kol. Fa ngai yo tino. Ai ke nga au ngai ko kingo. Afu mai. Yes. Lu. Kol. Aya. Fa. Lim. Ta to tamam tina ma tua. Iba. Fai mali e lunga au. Lu. Kol. Fa. Lim. Lunga. Iba. Aya. Koso mai ngai lalo. Koso lalo lunga ta ngole ulu. Ready. Go. Tafa. Lu. Kol. Fa. Lim. Aya. Koso kafa. Iba. Sul. Kas. Lunga. Tafa. Kol. Fa. Lim. Aya. Fik. Iba. Sul. Kas. Lunga. Lu. Kol. Aya. Fa. Lim. Aya. Iba. Sul. Ya. Aya. Ya. Taua. Ya. Mangaba. Ready. Mangaba. Lu. Milo tafa. Fa mau wala so fai. Milo tafa. Iba. Ya mau wala no ko lo fo. Milo tafa. Fa. Lim. Tafa. Fik. Iba. Sul. Kes. Lu. Kol. Fa. Lim. Fik. Iba. Sul. Kes. Lu. Milo tafa. Milo kaf. Lim. Fik. Iba. Yoi. Sul. Aya. Ai de mangai. Angol. Mangaba. Ya. Fai mangaba. Ka ngai yo. Wal ai le weekend. Yo. Ngai pio ku fa pu ya fa Ready. yoi. Go. Kes. Yoi. Lu. Al pia. Fa. Ngoi kaf. Fik. kaf. Iba. Kaf. Sul.
Gas. Vale. Lu. Kun. Tau. Fa. Lim. Vale. Ong. Fik. Tau. Wal. Iva. Vale. Sul. Gas. Ngaya. Lu. Kun. Vale. Lim. Tau. Ong. Fik. Vale. Wal. Sul. Gas. Vale. Lu. Kun. Tau. Ong. Vale. Fik. Wal. Iva. Sul. Ja. Ngaya. Teki. Seki. Ja. Kango. Tulolu. Fai ngai fai. Fai ngai ngofu. Ngofu mai fai. Ja. Hau e pek sa fai mo foa. Gas. Ja, lunga. Lua. Lunga. Wai bai. Fa. Soli. Lima. Lunga. Ong. Ia. Fiku. Ngaya. Walu. Ngi. Sulu. Ngaya. Gas. Lua. Ai fa maoni e mea. Fa. E la lunga fa swing o tino. Fiku. Walu. Iva. Ngaya. Sulu. Gas. Ngolalo. Fa. Ngolalo. Lima. Ong. Fiku. Walu. Iva. Sulu. Heia. Vai manga. Soli. Ja. Pagare ya. Ja. Ai sau lu. Au ai ke po lista Sau mata ai au ya. Ngau mulu manga velu. Ilu ai rakulo vai nga. Ai. Ready? Go. Ai. Gas. Lua. Kolu. Ngolalo. Fa. Lalo. Lima. Ja. Ong. Ke ia la kwa i kamal manga ba. Walu. Iva. Fulu. Aua. Gas. O ke fali i mai Lua. Me anga fa ia kwa. Kolu. Fa. Luma. Ong. Aua. Fiku. Fa sa. Iva. Sulu. Ja. Oi la manga. Ai mai lo. Ia ia se me ko ke dem fai. Ja. Falo lunga. Falo lunga. Elang ka ko dem fai o ka ko Vai, vai vai, fa. vai. Ke lungo vai ngawa. Alu mangava. Ya. Vale. Ai. Ape lungo lima. Lunga lima. Chau do vai kau le lo lima. Ready? Onga kong. Ready? Ta tu sa fai. Tamam tina. Ya. Lua. Kolu. Sa. Lima. Me anga ko ye. Fiku. Ngala ka wa. Fiafia suma aba. Full. Lua. Kolu. Fingal. Lima. Awake. Ong. Walu. Iva. Aya. Fulu. Aya. Ja, bye. Iyo. Ja. Ja, lu. Ja. O lu le fa pela. Se manga ia so. Aku. Se manga ia manga ia so. Ava. Gas. Lua. Kol. Adi kafa. Ong. Fik. Wan. Iva. Sul. Gas. Lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Ngayoi. Sulu. Ja. Ja, tau pese ka. Ja, manga tonu. Ja. Ja. Sa o di si o nga. Manga ia yo manga ia. Ja. Jawi. Pese walok. Ngayoi. Yoi, ai ka ya oi, ya fa se me manga ya. Ai ka ya oi fa se me va lei. Lunga. Yoi. Alo tafa. Safai lunga. Safai. No tiro. Hey ya. Aka. Dalo. Ai mai. Dalo. Ami. Dua. Lunga. Hey ya. Ayo tino. Dalo. Paako mo tino sa kuha. Sui. Iya. Lalu. Lupa. Yoi. Ema pai fo yang kako fo yao ka ko wai. Lalu.
Ayoi. Kafa. Lunga lima kamakau lunga. Kabale. Aya. Dalo. Aya. Hey. Awal al mangai. Ya, sound. Awak ka kwa vai. Aya.
Hallo, ja. Ja, sek. You will wait. Wait. Hello, Ayoy. Toma, tua, me te marie. Cosa luma? Aya luma. Hello. Cosa qua? Cosa luma? Luma, cosa qua? Tua, siasi. Ayo luma. Hello. Cosa? Luma. Sivan Samoa feet with your fat. Aya, luma. Sivan fine kupa. Aya, me I smell mawa. Cosa luma? Yes. Luma. Luma. Hello. Sivan Samoa feet with your fat. Pisang mani. Aya. Sivan fine kupa. So on me I smell mawa. Yeah. Lucy. Papa. Luba. Papa. Luba. Aya. Malo. Ya, pungaibi. Yoi, au ngā nei mea uma. O pungaibi ale lei. Yo ge mamang, o ngi mamang. Bai le choes kelu, malo tuya. Sa ku. Ayo yo kawau. Luma laulu. Luma. Dua. Yoi. Apa kaulu? Aya. Kau yai. Luma. Apa? Nilo. Sui. Baik. Luma. Sui. Awau. Tak malbai. Ayo lo ni malbai. Hey. Babai ngaso kaya. Ele mbango. Das. Ulu. Ayo pada ulu. Ya. Wakil ya kau kingo ah. An.
Aia. Ya mangai ya. Ya lenga be sini nga ke kango kwa ngai mingo yo po ngai be lo mamau, ilo mamau. Oi. Dalo fatul ya peya. Oi. Ele kau singa le papo. Yoi. Hey. Oi. Ya. Ya. Yo chino. Tahu batua, ya minggu ya dua ya kakau. Alu. Satu. Satu. Ayah. Satu. Right. Yo chilo. Chip. Let's go. Malu. Let's go. Aia, tafa. Pasa. Luma. Pasa. Sua. Ayoi. Manaya. Paso. Luai. Ayya, malo. Yo no tatu tape ya. Palolo le do maso vai. Manaya, singa puro sauson. Vai ngocho Ayo lah. le sama. Lunga. Udang. Udang le maso rotino. Ojo. Lunga. Selili sama-sama yo bacaf. Ka fresh. E faile mabae. Lua. Bolu ka maso. Vai ai lene yola ya elo Saulo vai lua. Wacha, oche chocha seni
Malo, mana ya o ka. Saulo ka ngi Taeao. E se le manga ya ma se tatu pati. Lei si me si lo na taua a. Ale lei ole ale lei yang a maka le vaiaso. E le taltonunga ole aso longa le lei fu ima manuia. Lo vaiaso. Iwe. A la le winga le tala. Le taua yo fe le tatu fa marstino le aso ma le aso. Oa tatu te aunga ta se tu lo fa fonga tatu watinu. Se o tatu mafo te le tapea o tatu manatu o me tatu te iloa e so sani mo tatu. Ai mo le atu langa fa te le lava mo tatu sumpa nei Taeao. Nai tamama nai tina. Tatu uma lava nei Taeao. O le taulongo lava le pokalame te tia ma le sunga fa fenga e wa pau. Ina ia mawhai o na maua lo malosi. Se pokalame fa manatu atu i oe. Ma ta pena i oi le aso ma le aso. Fai mo moalo fa malastino, fai le puti, fa solo ma o ngalu ngal vai aso a la singa fa fengai. Sa le te tia a le leina amata la singa fua e le leia e o tole sfaleile, ma kwa se lau pa lengi me uma. A leina amata lu Taeao e te au Fiafia fo e fai au fe au ma ngalu. A bawan malo se lo tino. Malo si lo loto malo si foi lo ma fo fa. A me se fo ila le mele o le fatua tua a te tia. Wa tele o tātou e whātua e le tua. E whamoe tātou wha malolonga le tua. E mankua. E umaro le pāta le tua pe whapea o lo whātua e pe umaso tau tonga po lase mea whamel fo mai. O le whakua le ki ngai oi ei. E te tūrunga, whailaunga ruenga. Wa aleisa unga ruenga. Ia e matera le whātua tua kau. E le upuna e salutu spa ia aise na te mawhaia. Ia. Aise na te mawhaia. Wa e mawhaia mea uma i lo whātua tua. Wai le manga ia. Ia, e taua te lea. Ai ka oko, ua umi ai whape, a kōle masinga kanu, ka oko, ai te whalunga tuai lese swinga lo tino. O oi rai whaia swinga. O lo whakua kua malau te talonga ki ala lunga tae, lea kai au mle kai au whai le tua wai fisa wadi, wai fi malolo. E mwhainga e kūlo lunga whape, suafa Yesu, ke kua imo walu le whai me loke mga oi. Whakua kua lo maa sa wali e whai. Aia. Ale tolen, ale sa vali, o ke kolengi vere, kolen chao sawa, ale sa vali. E ua te whafoisia lo malosi. Langa rai vai mele tua le whailonga lu. Ai eise tāua nei po kalame te olongolongo ia te o la matanga le vai aso, ma le whainga le vai aso vi ia le li. Iwe. Ai a whape eise ta se vaenga nei po kalame te le Fiafia ia ele tua ale ma ua fo i tau alanga pea. Iwe. Ele o seisi tu ai a tau mawhai e mo moli. E fso sani mo tātou. E o fwoi a maa ua la tau. E ia te me la ngona ai ti ngā o meltino. Ai le tu ua ai. E le tu ua ai le whai o le me te tau na whai. Whai le samvali. Kipi le ai. Io, a tate ai fo i mea ai tate ilo fso sani a taita. A ta ilo wa tele le mea ilo lolo. Whai se ngā lue ngai whaafu le tino. Te tia langa whaila utala. E langa whaila utala langa no ua o iai. Ko la kul fo mai i le lua fesul lima ka umai fo mai te mina ngau so le ngungu wa le mesa ai na mo ngungu wala ngol history ma to ai ngol ngungu te tia e lo ma so lo prada matua na maliu o ngol belo ngungu o po fala ai no la tu le sul lima no wo ola ai o ilang exercise e lo fa tu te tia o ila le ama ka mai melo lo total positive ya te o ai lo fa ko ai le tua. O la tfai made for mai o meo o mo wai o le high blood pressure, pre-diabetics, cholesterol ko ngoltino, le acid ko ngoltino, mele le ino oso le ngungu o te leo le mewe a ingu kokola ia maisi e te le acid le tono lo tino, te tia. O na usau lola ia lea, o ila no mo wangai le hepo life, lua fesu lima te tia, o inali na amata mai lo na whaila unga luenga, au te mina wo pōna kenu o whanau fawina. O whatua tua lo ile atua, whaila unga luenga. Au te le aveni fo fai ala fai la tal fo mai o ke le nguang fola au ke le aveni o fola danga ia side effect wanga o fesili fai fo mai ai ten mato ai ngala ngal mato ai ngal fo mai o ile fo mai no tomat fo mai no fai fo mai balangi e ngi side effect o fola unila o via
Ana umantua e lo anko Samoa sa fuma inta o me auto te ngun fola o langa ala la tu tasile mai o mai se fulu mai ke mo wai o fola te tio nano ngai nga ta welo fatu tu am pona ken o tanga ta faula ina o tu lo lunga faila unga luenga o me mano tau e me ia fa mai o herb so me ia na to to ele tu el funga ele o ngal tingo tanga me nga o walu te tia o me te mini me la ngai le ina o tau tala fa malosi i se stanga te o foi la cancel to lua ile susu mal cancel to finete tia ile to al tanga te fana malolo asia no fai oe te tangi oe te fefe oe te matau ile oti ma me al ti apolo e fa tu ai ai le tu le langi mal langi te tia e fa malolo na ia o lu itaua mata penanga na mo ta to ta auto mai matangi mai ele se me fai wa langa fa kalu le tu e fi malolo fai ngaluenga fo mai fai ta tonga fai kimo fai me uma ai fa popo e mal fa tu fai ngaluenga alu exercise ai uma laula au e me mo mai le ngi sila fa nga inu e mo werti no malos e me sila le for life le ti da ti mena le te ya mi si son ti ia ta u alo soi falo loina ma ta to ia pe ona ia le nei Taeao ia le fa fonga mo mau ai mo so le ta u le nei to longo mo malo le tatu wa tinu ma tanto umalava ia molo soi fu ma lo loina ia fa malo fa tai i le tatu wa tinu o le tawalanga le pokala me tia mar sunga fa fenga mo tatu la sunga fua mana se fala ile ina ia mo soi fu ma lo loina le mo tanto o le afu iolo ia le tatu vai o le hepo ia ina i tosin ia olo mafai na tala i mawala uti malau a loe mawale shake o vaenga tau le na fai malau fa malastino ia i mafai ona au auna msosani te le mota tau olona winga taua e mate ale le ia mai o tino pe afa pe tatu to anga fai tatu fa malastino ia ba sai ola unanga bal tua ni so ila tu lo fanga ina fo tatu vai le hepo life ia mo le Taeao ia maso umala vai ia so i tala ina ile fresh choice olo ia unanga bal tua Anisi for tatu vai pe ona yai ona tatu taimi ia sunga fa fengai o le ala volo fa o tatu fa mastino fo ia ioi le fa malos le fa tatu fa malosino e wonde ngalo ia o e pe ona fa malato te tia ia le vai man tu foi te tia e te taunga e protein o lotino ile o le shake la le herbal life e se lau protein lai toton ese uma e protein lai ton te tia por si fia tangata mo sa o soltino ia e ta ua tele la mo sa soltino le tangata le ua mo mai mo mai ngai tau build up mai ia le balos il tangata ia e mese sa o se wo pepe e pe o le alta to exercise te o la fai la vai le tu la e ono ile fitu le fiafi ai ese la fai ngala fai o le to fai sta to dance fit se ese taimi ai na le exercise le fai pe se fa crossfit le fai na te ai aso ngafua na nei yo le solulu Taeao ia male aso tona i le valu na i le liber Taeao ai le ta ofita to transfit no winga istei ese taimi te tia palo fa tai lo sunga fa ngai ngol tapo kala me le nei fu Taeao ia ato moris fa o ponga le sfali io asfali le misi ta to te la le misi ona na tang mama na tina ma tua ye fa ta tel mai ta to por kala me la son fu mo le sfali ia e fa tai mo le no am niele to sa mo la no pele ai foi stala pa o papa le fa fonga Malu e fa le potol tai asise la balna ia nga lele tu e fofonga fe amunga luenga nei aso ia ai mai se la single vai aso ia el file mumlanga le o le tu ta to fela le sola le pat le lo fa le lo fa malanga le tu so fu mai manuia E Fiafia le mana rental se fai long antula na fabitoa mole masino se tema o ke topa ma novema e luse fulu pasenio le apa uma wala no ele tongi o tavale pe a tolu aso pe silia to foi le umi e te fao ngai ai e ma fai ona piki le tavale mai le maleva le fale olo po fangali fa pelo tanto ofisa au tu ia la fua pe momoli to foi le fale tali malo o lo e fa mautu ai ai nga fabitoa o lo ia tanto insurance cover e te fili mai ai ina le tupu se fa le velave ai o lo ia le puipuinga ma tu olo ia le tanto account i dusila pe la fo sa foi le moana rentals e fa ngai le Pacific Easy pe fa nga foi le credit card e fa tino ai le tongi no lo sa mori si
whaaptalanga wala au le Pacific Easy i le ovalu se lau. O tasi ono. Po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu fa. Po le lua fitu ono fitu iwa valu fa. Matalo sanga e transfer oe i le Moana. Pe asisi ane le Facebook ale Moana Rentals. Po le tanto upengata fa ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe au e malanga asiasi i Samoa. Mana tua pa lota malpoto. O lo suita vale manochku ma, mai le fai tua mangele mo tahuhu. O le sunga manochku ma, na yese fea mai tangata to se funu baleono, mai le pasina mbule masino meo to singade. O stangata to le loto ma lo fai tangata. Pa lota malpoto pa lota mo manochku ma, mai le fai tua mangele mo tahuhu i le pa lota le local board si au kilani. O le nei fasala launga o fatanga ina mai le sunga ya manochku ma, tuatu si se funu valu Masters Place Favona. Beta Drive Doctors i le taulanga fa tau I mangele fa pea manrua o le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e foi ma tupui pui o le whana witi o tupui pui le COVID is full river mo I lato is full on tausanga malunga atu fa pea ma tupui pui o le flu pala au telefoni lua lima fitu valu lima iwa valu mo so vanoe fa tino ai nei au nanga Fisa fo mai mangele I taftafane o le McDonald Amanrewa I taftafane o le Falipri Beta Drive Doctors Clinics Le Mangere Dental Center, le fale fa imifo amoimoina mo oe malau aina. A fayu fa le tonu o loa, vige le Mangere Dental Center, mo se fa talanoanga. E te mawai le au whaingaluenga lau fufonga Fiafia, e so soani mo oe. Tau mo fia tonga fitika, la tau te tāpena ina quotes ala wins ma le ACC. Faia fua fa talanoanga, mo le whanau la iti, anga e is full value tau sanga. Vile mai loa le Mangere Dental Center, o iwa, lua fitu lima, fitu lima fa. O iwa, lua fitu lima, fitu lima fa. Besa suane totono le Mangere Town Center, ile tua le McDonald's. Malu soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Se kia Radio Samoa. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. In this update, New Zealand's yet to finalise its position on whether it will formally recognise Palestine, despite several key allies announcing their position. Here's senior political reporter Azaria Howell. Australia, the UK and Canada all formally announced recognition of an independent Palestinian state. Prime Minister Chris Luxon says a preliminary decision has been made on New Zealand's position. He says Cabinet will finalise its decision later this week, and then Foreign Minister Winston Peters will give his address to the UN General Assembly. Meanwhile, Chris Luxon is criticising strike action being planned by thousands of senior doctors tomorrow and Wednesday. The Prime Minister says almost 13,000 patients will have their healthcare delayed. All the hope that they had in getting their issues resolved this week are being disrupted because that union does not want to go to binding arbitration, because that union does not want to stick at the bargaining table. That's not good enough. And Luxon's confirmed an announcement about significant reform to the electricity sector will be made before the end of the month. He says Minister Simon Watts wants to address the gas shortage and prevent a repeat of last year's electricity crisis. We actually should have abundant, affordable electricity energy. We've got heaps of natural resources to be able to do that. He's thinking very deeply about thermal and firming capacity because actually, we need gas. Resources Minister Shane Jones is raising concerns about the time it's taking to fast-track a controversial iron sand mining proposal off Taranaki's southern coastline. He says he's looking at how the fast-track legislation can be amended to ensure other projects don't face the same delay or similar delays.
Donald Trump believes the US lost its greatest evangelist for American liberty when Charlie Kirk died. The US president is speaking to a packed Arizona stadium for the memorial of the 31-year-old conservative activist. Other speakers have included Kirk's wife Erica, as well as members of the US cabinet. Trump says Kirk became immortal when he was assassinated almost 2 weeks ago. I know I speak for everyone here today when I say that none of us will ever forget Charlie Kirk. And neither now will history. That's news. In sport, Silver Ferns acting captain Karen Berger hopes they played to the standard which stood down coach Dame Nolene Todor would expect during their 77-51 netball trouncing of South Africa in Auckland. The team produced the result under the interim guidance of Yvette McCausland-Jury. Mountain biker Sammy Maxwell's finished 6th at the latest World Series cross-country race in Switzerland. She continues to lead the championship as the series moves to North America for the final 2 rounds next month. Compatriot Sam Gaze faded to 48th in the men's race. Disappointment for the Blackfoils at the latest Sail GP event in Geneva. New Zealand finished 8th. They've slipped to 3rd overall with 2 rounds remaining. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Talo fa Samoa, wa ule ne yoka spitialu, a wale suia ngila wa ule kio. A eva mai le se fudu lima iva kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a.
Radio Samoa. Taslima iwatolu Amo. Leo taliban tayo balawati sa fulma leono minuto lo chene le chula sa fulma tasi. Niso tatu Fiafia nga musika so Fiafia yo le Taeao. Kaya le tatu watu no itu te mga luenga. Ya wa ile vavel ngi ya songa fu so le fa ko le makaukia. Ya le la kalse furu rua wa afa fo ile aso. Ale wa so rua se furu male rua le nei yo ni masina lo na iba. O kai makaukia. Vavel masina o malo se tema o ke topa. Kaya so bomo tu wanga na itamaiti. Ya le amanta le la tu wang. Pa malo tu ipel po kala me ya te auto tamam tina sa tu foi el ninga ruenga leva yaso mo leva yaso o le momolio na itamaiti mapiki ya le fu tu malo lo e ni so ma tu e faido ya malo lo nga po tu wanga fana o na malo lo foi le mala tu inga ruenga abe la tu va yaso e malo lo ai va ina i fana ya ye ni so ma tu e ave fa ta fa te lo la fu pisi ya ta tu ma tu e me se fa ya o nga so sa ia o sunga Fiafia ngainga o le vaiaso tapenanga mo le asa pa le whanau ia o ki topa lolo winga wa makwa kelea o ngā talama o ngā pesi a o ngā siva telefona pisi ei tātou matua i le o ngā i whainga ruenga tu e mai tu e momori nei te maiti ia o ngā siva ia ele si mea whaalea o ngā ina lau tau ti ngā e te ngalu e lava oe ma e aluate momori lau whanau ia o le ata fo le nā te tau on tātou iai to anga tātou, yoe, to anga tātou e awe nei tamaiti. Ia ai Malu ale unsa ia te utou mātua. Ia o ehi a inga e o lor teimi fo ilo tu uale a onga. Ia na awilo la tu whana o mai si au whanga o e whakarikari. Au o manganga fiso ka isko inga masino makua pe apea lai so i fua mai ana i o na mātua. Nga vidi do lesko inga masino makua papa. Nana o a mai o rua. Ia swing o le leo la lea. O siaka whanga wifi a whaku. Yang avilola ile tu yo sido matua masito ina e fatinga ina ila ua ai aru esu e kupe ia ori ngala utala fu ile ia la ua tu sitama sito ina masito matua mo tato ori tasina me ma vaveina matua to ina malo matua ole o tamaiti yo tele na vatu tamaiti vatu fa no fo o tamaiti ma vatu ia ma fatinga ina ile de lo matua ti ngai le udo le toi ina mi kia ele mea kia ngir kiwi ia oke ko inga la le hanga nga mea ia oke ngai ko inga mangai lo umagu ko masani ai o le tau fo ile mo ni va yaso e wa amata ia ava pena wa vatu fana wo lo uso ia o ke ika fai fa le ia makwa iku ngale lai sala ku ia fa kile arua ko ia le ngi kaya o arua ko manga ngi o mai le ngi yaso pepese ngai kamaki ko ko leisa ia pe kung se la kwale sa fa popo ia eva ia ku ka ulengi me ai ko ngala ka poki ia o sai o ke ko momu wa ngala va ku o ngai ka mai ki ia o ku ngai ma ku maro ka mai ia mai ia o mai ka lo fa ngai ka mai o ia nga ngo ngai ka mai ko mai a se mea fo se u mai fa ngai la fa nga o ka so ko momu nga mafia ia o ke popori se ke do fo ia le taimi ava tu ia le le tawi ia oe ia o le lava fa so le sina ainga ia nai mori atu ia oe ia ngai lava lau fa so ia ai te do ele taimi o le ia va tu ele fa manu ia ia o ele mo nei ai le sau fa tangata fo ai ia le taimi te va ia tu boy ke ia lo kongo so le la ka o ka se kupela ia pere lo vai la te le lo a wala le ia ai fa malo ati ati o to matua le na lo fe ngai fu manga luenga ia malo lo sai ai te lo si to fa to la tala le la nga wa matu fa so ni manisio ila to lo fe ngai luenga le aonga la bisi ia e se la le mana ia ai e ka ke kilo foi ngi so pikongo mo le la pisi foi dia oka ki nga faia kuarka ko pin la pisi wa makua oso ifafo ngala ku lole ko so ku luma ki ngan ko ulu ilalo o atu mata ifausi tu lo fa fonga le tatu watu no mo tatu pusi foi o akwa fe oso ko kongu ia ko ulu ilalo man la pisi o atu lo mai la to ia piki ngan la pisi o kai maka ukia e ia ila tu wa fa se a fa mai e mafua mai na to ulu lapisi e mafua mai ia ila tu sa aina le lapisi ai fa mai ni so ila to o le ai lo finga luenga ile finga luenga
e o atu, o sala la ula lo lapisi. Ia ka kilo la i pin lapisi e au tafa le auala. Idu ma fale ai. O ka i lapisi. Usa uma wa kumule lapisi koe fafawa koe. Ele lei ala pe afa apea. O lae e te tanga sai le lele ngutu o le tanga pepa. Tu ula ia lea. Ina ia mau. O mantuana na luatua le lori tu watuana ia o anga ia fo i masingi e suingi ma ilunga ia le pin lapisi ma ilole sasa. Ia one to ulu. A ia fai e te fisosani fo ia ti la tu malato ngaruenga. A la tu la piki mai lau pin lapisi ni malo fale o to ulu. Na e to mumu lea ma whapea. Oi sole. Le angari ingi kanga leo. Mai ali sasa lapisi. E ai. E mafua mai an tatu e ona lapisi. E ta tau ona tatu tango fi fafao le lei. Ma wa aini tanga pepa fo ia lapisi e te iloa ia awane i. O le telefo e tatu. Se ngai ia tama i pin fale sasa ai momo mea ai. Le anga tasi na me ta te iloa dua tu ele pusi mal ta ifau koso ilalo lau lapisi ma to olu malo fale. Ia no atu leo ila tu lo whainga luenga nei ngaluenga. Ma tau ma whaise ngaluenga. Ia ona o tatou. Ta ua le tatou ngalue whatasi. Ia e whamalo atu aila. O le fisosani ma whamanatu. O leo te baba ia tu le fo e ila tu whamai. Ia sa au le lei. Le whainga luenga whamai. O la tau ngaluenga. E tinga aina le piki lapisi. Ia ona o ia fo i tūlanga. E ia ila tu wawiri anga i ore kanso. Ma tau ia. E o le leanga i ora wanganga mai piki lapisi ma ko pikongu. O le ale mea au piki lapisi e whai pe awa pe wha le tonu le whawhao ina o tātou lapisi. A ua kumula le pin, lava. A leo le kumula le pin, ai whawhao kwa ia maisi mea. A lua kula ia le wale maule tāpuni. O atu lola ia le me beta o se momo se lapisi o se i whao. Ia ma le ia inga luenga ilan tou. Ia la se whamanatu mo tātou le nei fui Taeao, a tātou maha ia ilunga o tātou pokalame. A talo whatu se ia anai. Tasi le tangata le ta whawhau lona whawhai ngā ruenga. So se ati mo seve uso, alo whatu maria fui ngā ruenga. A talo whatu ia Christina, a talo wasa mahalo si whamanuia. Le whatu sinai mai me le pone au si Talia. Sita sia pita. Ia, sia pita. Mahalo si fua ma whatu si mai na i Samoa. Le anga upu to muli fa talo fatu pokalame le fu Taeao fo. Wai ale si Jane malo se fo maria. Malo sai malo fa malo si. Ma talo fatu ya pisila, talo le ya mispati. Ma talo fatu tatu pokalame le Taeao fo. Ma talo fatu fatu ya peia. Immaculata, represent fa talo fatu pokalame. Yo, malo le mafto mai malo fo sai tiu te bangaluenga lo fengai mo to. Salins faleniwa sawa puni talo fatu le Taeao yo ia taua le fa malstino taua le fa malstino mo tanto nei fa Fiafia ba le musical le Taeao fo lo fatu mo tanto wa tunu wa mai se fa tito bangalu ngal Taeao oi mata a paula lu se football fa minuto te le jula se football tazi
talo for Samoa. O Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Mo tupe whamomoli Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. Olo whaua pe le tātou whapitoa nao le 5 tala tutongi pe ai whaunga ina le Pacific Easy app. E whatino ai au tupe whamomoli mai lau telefoni whewe ai. Olo awano fo le tātou direct transfer. Ti posi mai e lau tupe le tātou account. Ma whamari e ne whasiri lungo le telefoni. Ma whatino la fwaina o lau tupe ai inga whapitoa. Mo le tungi no pidi o le pai, mo li, teo ngā tupe so se whale tupe Samoa, pe to tongi no ngā tupe e le nupi wha Samoa House Corporation, mo le Samoa Land, ma so se au tanga Samoa, o lopa whai o na whatino uma i le tātou au nanga o le Easy Pay. Mana tua o whaso ponia so se vaenga ni usila i o tātou lala, o lo awanofo i o tātou ofise tolu i o Tara o Tāhuhu mamangele. Me wha ngā le Pacific Easy app po le direct transfer, me wha sawa i lo teimi, ai sini o na wha sawa i nau tupe ua taunga tale benisini. Mo nisi o whamtalanga bala au le o varu se lau o tasi ono, po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Pacific Easy, o la ba anga mo tupe wha mamori Samoa. O Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu i au nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea i ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. I afi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai muanga, ma lau whaasaunga Samoa. Radio Samoa. Taslima i watolu amo. Remix. We gotta stay till I die. I gotta stay till I die.
E a pele whafonga mai ai mauto tasi a sua o le nama le tatu Fiafianga le pese ua whaingoina tolu manuiti ua fele lei le malulu. I o e fele lei le malulu le vaveao. Tingana malulu e fele lei pea. Le anga e taungata le soifuanga i nei atunu. Tele le piritotongi. Taungata le telo mea ai. Alulunga le penisini. Ele ai se whawaiwai. E lele le Taeao. Lele le uli. Lele le Fiafia. Lele faselo atua. Le ai se malolo. Mena e tau le lele matala. Ma le lele alofa. Aua se ona lele. Lele fua fua. E lele le fo e tu le falo se ainga. Ala fo e tau fa soa. Ya le mele kako e lele akua ola ku ya kwa falo singa ainga ai ku ku ya. Yo. Kau lele fua fua disi. Abalote de ave tavale de foi Taeao. Lele arka kai a uma ngai fainga luenga ko lele mat ko fali. Ai le uma ma lele falo le si ai ngo ka nga fo di soifuanga ia li. Vai le ka o ka so le makau ki. E hola le pengisini. Pengisini wa lu lunga le tawo le pengisini. Tawo me ai ai alu le peken save the time le nei. Ma e tilo la ia i tau o lola boye o nala e fuanga nga e te tonu le tala le faiata le ise mo te tau ngo fie wa matua tau nga tala so i fuanga io e le te mo se me mar file mu le nei taimi o le melena o te whawhetai au i le tatou atu nu umale tau ma whainga lai tau ma moli ai i le tau nga tala so i fuanga le i tatou i whafo pe a ufua i ai Olai tua le leitantou i ele. Tua i me whawhanga. Tua i tua le pā. I le tonga whai. O le talo. O le taamu. Ia, wai whawhonga le tala whamuina te tua le nei. O le tangata i ele ngalue. O le tangata i ele ngalue tupu ai le fia ai. E tupu ai le ola whalo lo. Ai o atu nuula nei ele se ngofanga ke la ko fa sau ko nga ka mu ma sau ko nga kalo sau tonga fai ele se me ina fa sau pa tu ina ia pua ama ia pa mo le ai a ole tilo le tonga tal se fuanga ta to sa mo a tonga tale me ai ke la ko ka me au fa inga ela ko mai le lau ka mai pua i lau fanga fa ile le kale la ko ma faile sua faina tango au mai le moa o lau fanga nga moa faina mai faile supo moa io ole se sengalina pe au tilo ia ile tamao ai ngole tatu wantunu matunu le tatu tino no foi ile ai ama sisi me tatu te tuai ele mai ama sisi me tatu te tuai ia no Kako ke kua le whaloloa. Whatau. E ai whatau tātou. Le ai le seleni. E le mwhaintatu ola i atunu le nei. Wafu i tu tongi le whale. Tu tongi le telo pili. Tu tongi me te whelua i ai. Ta vale. Samoa la. Whaianga moala rusu senge e punga le pasi. Nima su sene tā la e punga le pasi. Ero whara whakau. Pe alis pensinga lau ta vale. Alese mea ai. Dai lau fai. Malu wala kwa kama lau fai sau fo e faru farifu. Ai oi malau whanau. Pea ona le se tupe. E ma fai ona e alu au mole niu. Sau faru fai salo. Le se kupe arwoi. Alo inga ngala utala. Ile tilo leo langa marso i fuanga li tato. Oka, maka ukia. Atu nula ni, ele mwhinka ka wola ko inga skaidira. Le fa le se moa nga kala ko ila ia le ile amula ka fanga nga mola ka fanga o le ai e di mai ku ai ka ko yo
Au Samoa, e te tua li tātou palapala po le ele. Tele le me totō. A wha le tonu, le tala le tupe, e au mai lau whanganga moa. Mai le moa lau whanganga moa. Ia, o aso lai kasi le elengi. A maua le elengi to ina malo matua na asu la ia e mai lau wa maka whangoka e singau elengi ko kongo le ulo. Ia pepe pese whakamai ki sua vai. Nganga uma wale se me le ulo. Maua loa ka kul kama whangalo le salo le ulo. Se tu lou whafonga le tatu watunu. O mea na tatu loa, na tatu iai. Taunga talu se fuanga. Ia hao le taunga talea, tatu te lona whaasoa ma le poto tatu tupe. Ma whaasoa ma le poto me wa mai e le tue o tatu lima i le aso ma le aso. Ia ua whanei so ona nau tatu lia tele ni mea i tono tatu whale. Ia o a me wa maua i le aso, na le tatu whawhitaia ma pepese i lele. Ia, o le manu lau tina, o le anawa taulina. Le olo tomo whai e whainga malo fau. Whawhanga oi pua. Whawhanga oi moa. A tonu o le a tatu tilo le 5 tausanga le ai taunu umanuia fuafuanga le whainga malo fau. Ia, ai longa i kola fuanga koko peisa moa. Ia waa fo i le la 2 milionga. A tina i polo keki le tu malo ma le tu malo. La mawhai na ngāru rua whaatasi tangata uma, matai. Ali mawhai pule a whioanga e ati nae ia se mele lei a wale whainga malo. Swinga fau, whainga fau, amatanga fau. Ia kongola kako ako e re misi le sais tu. E re misi le pua ama le moa. Ai ola kala kula le a e saure le asinga e sau omo alisi a ingoa. Ma va kudul se lau kala e ave kau e le asinga nga sau a omo si a ingala le su. Ai ale ola ka mua malaka ika kau ola nga ia whanganga mua la lea. Io e ala le va kudul se lau kala. Pe fasi aki fo le kupe ave ia. Ia e kau iai le anga le lei ma le alo. Ai o ka saura ingi ai ve visi ala inga mai e la le fa su anga mo le a inga lo bo ave le ngu. Dai vele wati le to se football fit 2 minutes tale le tu la se football le lua. Ni si o tatu po kala me fanga solo. Ia le o tatu man tatu po kala me le mo oi. La foi fo tatu se atu po kala me fa nganga. Wa le tawino tatu wola ile nei fu ya songa fua. Ua mawhai o na awara tula polo kalame le lei mo o ia so taitasi o na o le lango malo si le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame e le lei mo o e tālo whalapa. Tusi alua pe te rula na mta umomoa na na whai upo e lua. Ia whaatele ina ia te autou le alofa tūma. Ma le manuia o na olo autou i loa le lei o le atua ma Yesu e riso. O le loa le lei o se tangata. O na ua umi se mawtanga o i loa le tangata le. Rona wanga lua. O na ua o uina masu esu e loto i le o langa ma le tala anga o se tangata. Whata ta inga o te loa le lei. Lo ta maa o tau tailo longa Yosu. Lesi mai. Mo uroa le lei ave tabani. Ona na oa onga ia o iloa ave tabani. O lo iloa le lei la o lo tama. Na whaingo fiei ona oa lofa, ma o faalo alo, ma o stai i lo tama na uola mai ai. Ile nei la lolangi. Lewa mai e le apostolo Petero. Lona i loa le lei o le atu. Wasa ye taimi. Na a fia ai le apostolo le whaalo to lua, ma na iei le masa salo. Ma le tali tonu wha maoni, i le moni o le tua.
a Yesu Keriso. Le wata tino mai peteo. Le manuia o le iloa, le lei o le tua. O le tātou whaia onga, o iai nei, o le nganga pa ia, e a o a wina i tātou. Ia tātou i loa le lei le tua, o le moni. O le tenero, o lo i loa le lei o se tangata. O le whaingo fia fo i lea, o na whai le whiriwhiringa sa o loto. Pe e te alofa wha maoni i le nātangata, e le ai fo. Nā te e atu tangata i utaia, ia Yesu Keriso, a wasa lātou le fia i loa le lei, lo lātou mesia na walo ia. O le tātou i loa le lei o le atua, tātou te fia ai ma le manuia, ma iai le saolotonga ia tātou, e le toi pū lea le fefe, o tātou loto mana. O le loa le lei, o le tua ma Yesu Keriso, o le tātou saolotonga le nā e whaambau. O le eta lia Yesu, i lau loto i le na yaso, o lau wha o la tanga e whaambau e wha maoni lapa. Mamanisua, e le lei mo ai. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na lato awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua o na lua toru fitu lua o na lua toru fitu pea fiuane ele se fulu ma le balu Norman Spencer Drive in Manuko City. Give me oil in my land. Give me burning. Give me oil in my land. I pray. Give me oil in my land. Give me burning. Give me burning to the break of the day. Give
Se male pese wa whaingoina o le kimi oil. Pe ona whafonga ba iai. Ia le nā ua whamai atua li tātu po kalame le Taeao le mo oe. Po kalame amata sunga le whawhengainga ia solira longa yo sua. O se lui tau rea mo tātou le nei amatanga le vaiaso pe ona ilo nā songa fua le nei. Vi ia le li. Whavitai le atua. Maua fo ia wanoe te whafonga ia le po kalame amata mo tātou le nei vaiaso. Whailea mo tātou. So swani le tatu savalinga o ati ngā mawhainga tau le nei o langa lo tatu iai. E wha maoni a le li ia te tātou. Te mōle wha waponga le po karabe le aso a Taeao, taimi masani. Peo ne wha whonga ba le tautua le radio Samoa. Ia wha malo atu le tatu po karabe nei Taeao. I le mafutoma le konsula le tatu malo. Fionga ia whemata pa le sarue wha pole lua. Ia wale latu ofisa i mangele. O telefo inisio le tatu watunu. Mai se foi inisio au nanga te mali o lo tautua mai ia ina li tātou mauta o Samoa i mangele pa talo fatu le pokalame ia te outou. Ma ua to telo tātou ia na malanga mai Samoa talo fai. A talo fatu ia te outou. Ele mau atu o lea e malanga mai nisi o no whaare lave. Malanga mai nisi o asi singa i whanau. Ia vi ia le li whaftau i alu tō malanga mai o le whua amata o na tau mawhanawhana ia le nei atunu. Tātou la ia malanga mai. Ngā ua whaasua kua ere koko ma le keke sainga o le luau ma le kalo ma le kaa mua le au malanga. Ia whai le mu o ke popoli. Tātou ia malanga mai Samoa o ke popoli le ngā ua lua le tangata ia le mea lua tumaia. Pea o le te me toe fo ia le malanga. Ngā pua makua le anga whai ale mawhawho le si le luau ngā sauma o i Samoa. O ke popole fua. O le keke sainga ia ere kaunga ofi e kaunga kāwhore keke sainga. Tono minuto tala le July se futbol le lua. Tala July se futbol le lua. Ona tali wa le fofa salau. Na tu to faya fonga mo se manu Francis Yona wa po kalame read Samoa mo le tautua mo le antono o. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I got a great shoe. And I left it behind. Gonna keep the fresh air. Your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. But the thing is too much. But it's much as that. You have another woman. Don't look like me. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. You have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. Yeah, yeah, tutu. My tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Toi whaminita talo le tula sunga lua tau lunga tua le tautua le nei Taeao. Tātou whiro le aso a tau le lofo le lii. Teita ia tuolo tu se fuma se ola vai vai o te tia. Toi mafuta fo ile lunga pakalame le fifia mai. Ai manuia tele le iaso i tiu te mawhai walo whirima le tātou wātenu. Ia, manu e fo i tuanga nei tamaiti le nei vai aso amata.
Ia ile anga le leo le tu ia ti tanto umalaba. Pui ma marutia tanto iona awalofa. Tanto fela le asa Taeao sei fo mai maria. Mawhaiuna awina tu telefon mai Samoa. Ona o le lango mai ale ofisa malanga o le ADS Travel. Telefoni o iwa, tolu iwa, lua o, faselau. Tolu iwa, lua o, faselau. O te whatalo whero tātu o tunu i rea amatanga o le vai o sa fou, le ngā ruenga whai pēu si mai alau whaafonga, tala taulo ngolongo mai lo tātu o tunu. O le masina fou o ke topa i lea so se furu lima o whaatu langa, e whafonga ina ai mo le wala unga mua po o le First Dimension, tangi e varu o whauru atu i whaamsinonga e mafua mai, ini ai e ingo le tūna whono whai ngā palon te le tūsanga rua awhis furu iwa, wa solia e sui na tau vāma manu malo mai le pano te tele. E to tolu min star le kāpeneta, o le whafonga whitalai o le pāle mene ma se min star le ngolango, o lo mori ai. O i tū malo e valu no a fia ia tangi o ai ngai le tai, fale ali li tasi, safata tasi, whaasale le anga lima, whaasale le anga tolu, mu whaasale le anga lua, o fale ali li lua ma vai maunga lua. E whātangi o whauruatu e sui na tau vāmo le fua, a le vaenga whaupufai e pui ai a te tau o tangata, tolu tangi o whauru e sui na tau vāmo le pāti whaupufai, o le whātua i le atua sā mo o tasi, ma le tangi o whauru le sui tau vātama e ta ina tau vāwhatu to tasi, mo le na fua le tū malo o fale ali li lua. O le fionga ia muripola le a tau o le sā le a tau o le tā wā laki, o ia mō lia le sui na manu malo, i le whiriwhiringa ai ngai le tai le tō whai a au apa au muripola alo i tafua muripola. O tu iloma tusa lani se lota la meko, o ia mō lia le sui na manu malo, le fionga ia to e lupe mau i au tele pou murinuku o ne semo, mai fale ali li lua. O le fionga le a ana Roni Muritalo Posini, na tau vai de whai ngā whiriwhiringa sāwhata tasi, o ia mō lia le sui whai pure te mātai, le fionga ia seve anapu te i fui mono. O le fionga ia pestawa i fau te vanga ena,
o ia molia le sui fai pule o se e nei le no foa, o whaasale le anga lima, le fionga ia vui I inga sione I inga. O le fionga atama le tātai Mang Jensen, o ia molia le sui fai pule o toi whiriwhiri o vai maunga lua, le tō whale na tai Victor whaafo I ta mapua, sunga papali I li o lo I pola Taeao masipau, o ia molia le sui na manu malo mo ua se e le no foa, o le tu malo whaasale le anga tolu, le tō whanamu lau ulu papali I leota sami leota, o le fionga ia mangele se kati fiaui, o ia molia le sui na manu malo I le whiriwhiringa, a whaasale le anga lua ua vea nei mawhaipule, le tō whawa ai lua centenary sa mau, ma le fionga ia fui maono Maria tuatanga lua Meredith, o ia molia le sui ua toe manu malo I le tofi whaipule, o whale a lili lua, le fionga fui maono maiava tito a safo. O ia tangi e valu na whauruina uma I le whaamsinonga I le asfarade na tenei, le ana mai ai le se fulu aso, na amata whaitau mai le aso le whai unga alo I o le palo te tele, e whaato ai ai ni tālo sanga po ni tangi, ini tua inga o soli tu la fono na tutupu I le teimi o le whainga palo Taeao, alo tātou o tino. E lima aso wa tu avano ai le whaamasinonga ia I la tau wa molia, e tapena atu aisa na fo I tangi po se counter petition, pe a whaia iai ni tua inga whaasanga I le sui wana mua whaato ai le mata upu le whaamasinonga. Wa mai a foi ona whaailoa I le fionga I le whaamasinosiri, le fionga sa tiu si mativa perese, le taiala ua saunia I le whaamsinonga e tapena atu ai tangi, a o le I fufongaina mo le vala aunga mua. O le lima tausanga wa amata savalia o le whainga malo whiriwhiria wa vea le sui whaipule o ngā ngai whamaunga tonu, ma taitai o le malo I le tau veina o le tofi pāle mia, o le asanga mausali ai le langolango Samoa, I le malo o Israelu. O whailo le fionga I le pāle mia, sa sunga la auli le mali atoa, le ua tea polata I Valfosi Schmidt, I le whailo inga matu stala, o lona la e ina o se tasi o vaenga tāua o tūwha Israelu le aso o le whaatautonga, o le whailonga leo le tāua ia te ia o le whaavai o Samoa I le atua o Israelu. O le tātou teritonunga whaavai. Whaavai I le atua Samoa. O le tātou teritonunga na whai o tātou matua. E tasi le atua e teritonu I le atunu o le itua o Israelu. Mai o le teritonunga na o maule tuspa ia ma le whea ngainga mai le amatanga. Whape ai e whaamanuia le atua I tangata e tatalo mo lona nu. E whaamanuia le atua I ai latou e pui lona nu. E whaamaleia le atua I ai latou e whaamaleia lona nu. Mai o Israelu o le pupil o le I oi mata o le atua o le teimini. O le teritonunga la whaaltuspa ia. O lo teritonunga le teimini o taua vea I le atunu uma mea uma. E tātou te tutūru me o lo I whaavai o le tātou atunu o le whaavai. O le atua o Israelu. O le atua o Apelamu, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo, o le o tātou atua iei. O le lalolangi leo o tātou iei. O le lalolangi o tangata. O le malo o tangata. O whaiunga e whai e tangata. A o le mea le te tau I le mua le ala I lo teritonunga whakerisiano ma tātou teritonunga n tātou sawe. Wa umana saini e whea ngainga a Samoa ma Israelu. E lango e Samoa. Israelu e lango Israelu Samoa. Wa umana saini. So diplomatically, religiously, culturally, tātou rewa tō whātasi ma Israelu. E ini si taimi na nofo I Samoa I lungo leo pā. E wa ini si taimi na pāloka te I tātou mele. O lo taimi whapare mia, o te tiklea I le mea lea I leo ese Samoa, ma le langolango ino le nuko le atua. O lo una teritonunga e tātou te mawai manuia, o mana whai, o eise se mwhai ntoe tusi tuspai. Who can rewrite the Bible or interpret the Bible in his no new imagination or his no new way of life? Le ai. O man whatatia. Mai e tofu umata tau ma tātou teritonunga. A tātou wolo e maile me manuia I le atunu. That's loudly. I stand for Israel and o le tua. Pele Fiafia in tangata lalangi pure la tau. Le te tai o le malo le fionga I le pāle mia, sunga la uli le mali atoa le ua tea polata I Valfosi Schmidt.
O le tausanga nei wa atoa i eile 5 tausanga, talu o na wha mautu so tanga wha wao malo Samoa ma Israelu. Tanu mai le masina o meo le tausanga ya whiwi se lau fiturua, na saini ai e malo e lua ia so tanga wha wao malo. I le lua o whainga palo Taeao so o Samoa, wa le toi whidiwhidia le vaenga wha upu whai e pui pui a ia te tau tangata, e avea ma whainga malo. O le wha au pea po le wha se e tua ngalu o le sui whai pule o le pā, mai le tūlanga o le teitai o le pāti wha upu whai. O se mata upo le ala walunga i se fono o rumala i nei a le wha whare tui. O le whailo inga tu stale le vai aso umawai ma le teitai o le pāti wha upu whai, le sunga atui la epa lupe sori aisa i le maria le ngaoi. Na fesiringi ai e se tu si tala wha ata tau le tofinga teitai, ma fua ngai le anga i lumo le vaenga wha upu whai. Na manino le tali atui la epa i le ngangana peretania, e le wha mawae, ai ua ia wha lia o se mata upo le atati atu i le wha whare tui. Tulepa, what is the HRPP up to now? What are you doing? Obviously the caucus is outside. What's the party up to now? We are still working as a very strong opposition. We continue to debate what we are going to do. Besides, we haven't finished. We still have a suit to go through the court. So we are still meeting and plan our strategies for the future, immediate and medium term. And do you have any plans of resigning or stepping down as leader of the HRPP? That is the policy of the party. You know, the policy of the party is that we meet twice during every 5 years in a city to decide on who will lead the party and who will become the deputy. We have not yet met. We intend to meet shortly. And then at the end of the term, we meet again to select a party leader to take the party into the general election. So twice we elect our party leaders in every term. And everyone knows when the party decides, it goes out happily because it is the party policy. So everybody that comes in and holds this position knows that he may be replaced anytime. So, are you saying that you are possibly stepping down as a leader? That's the party decision. Walua sfurfitu tausanga tanu mai le tausanga ya whiwi se lau I vavalu. O tusi au pea le pāti e pui pui a ia te tau tangata. I le whaipule o le itu malo le pā, le sunga atu I le epa lupe sori aisa I le maria le ngaoi, na te tau ave le te inga o le vaenga wha upu whai. O le avea ai o aula kapili ki a li I matama I tai e lalo le sfuru valu tau sanga le mātutua, I le kolisi o wesi lei fa le ula ma siampini o lea mātutua po le under 18 division, o whetau I le leima le mea lofa ala I se foai, mai le kalapula kapili ki lau I loa le Brisbane Broncos I Australia. O le utau au le kolisi ni ato e wha o ngai whanau e avei mea onga, wha peato ninga la kapili ki manisi o loa mo le atina e o tā longa, I to tonu o lea kolisi mawalunga, ale kale sia me to tisi. Sa wha au wala mai lea foai, I le pule o por kalame mo tangata lau tele le kalapula kapili ki o le Brisbane Broncos, ai o le fionga ia to le paiali I Ronnie Mareko, na ia whaia le foai e vea I masui o lea kalapula kapili ki to tonu Australia. Whalia le kalapu I se pepa o whaamtalanga, o le autua le foai I e fesoa swani I whanau tala vau le atina e o tā longa wano lato ulumana I manuia. O le manuia fo I le sa I ringa avanoa le manu Samoa I le ipo le lalangi o le tausanga lua o rua fitu. Ina ua tutusa I le taitolis fulua ai le tā longa male au a Chile, e pēna sa mai mo ina le tae o le sana nafi lo tātou tano.
O leo to sa uni leisi ta longa ma le au lava chile le fai unga le vai so nei e fa mautu ai. Pe maua se ava no al tatu au le kapi le impul langi. E tā le malo o longa lo ai siria chile le luas furulima ai valu ai o le manu Samoa. Ma o le afa muri muri le ta longa na matua tino wai le tatu au le fia maua leo le manu malo. Pe tai e uina le au sia le atu langa na mana o mia ai na tutusa ai o le ta longa i le fai unga. Ua whaamawina nei tala whaasoro pito le sa i ringo le siampini o ta longa awheleti le rolangi po le World Athletics Championship le ana whaia i apani i le whaai unga o le vai aso le manu malo ai. O se urua i tangata o le Pasifika a o se tama whanau Samoa. I le pine apa me mea i le ta longa o le tongiina leo le ipu sa la falafa po le discus. O le rio Alex Rose na ia ausia le mamao e ono sfuru ono tesi ma le iwa ono mita le mamao le na tongi. Wa ave ai le wha malo le pelestene o le wha laptonga o ta longa le atunuu po le Cessnock. I le tau mawhainga lea alo Samoa, wa ia si i maa walunga le atunuu i ta longa awheleti sa ili siampini le langi. Whalia le pelestene le fionga tu au pepe Jerry Warwick i lunga le upenga te wha ilangi mo ta longa awheleti atunuu le Oceania. Congratulations Alex Rose, what a fantastic performance history in the making. Malo le tawiwi, malo le lotonuu, fo i le vi inga i le atua. Outstanding. O le tautua le nā mo le aso ngafua le amatanga o le nei vai aso mai lo tātu mutunuu